velkomin að Rauðaborðinu á 50. í byrjun vetrar. Það margt í boði hér eins og alltaf. Hérna aftast í þættinu þá kemur til mín Kristín Ómarsdóttir, skáld og rithöfundur, og hún að gefa út bókin í jólabókaflóðið, 3. bókina í röð bóka sem hún að skrifa langömmu sína. Ég ætla svona að spjalla við Kristín þetta ferðalag hennar aftur á 19. öldina. Hvað það sem að togar hana þangað og kannski svolítið hérna okkar tíma og þeirra tíma og kannski tíman almennt. Það er alltaf gaman að fá að spjalla við Kristínu Ómarsdóttur. Ég ætla líka að tala við mann sem heitir Stefán Atli Rúnarsson og er viðskiptafræðingur og lærði fjölmiðlatækni í Fjölbrautaskóla. Hann heldur námskeið gervigreind, ChatGPT námskeið, meðal annars fyrir aldra fólk, og ég ætla að fá að spjalla hann aðeins við hann það, en kannski líka svolítið gervigreindina og hvaða áhrif hún kann að hafa og hvert hún getur þróast og hvernig við getum notað hana og hvernig við að vara okkur á henni kannski líka. Ragnheiður Davíðsdóttir er hér alltaf á 50 með áhugaverð viðtöl. Núna ætlar hún að fjalla krabbamein, hvaða afleiðingar það hefur á fólk og aðstandendur. Hún fær 2 góða gesti, Hannes Rúnar Hannesson sem er varaformaður Krafts og Melkorka Matthíasdóttir sem starfar hjá Ljósinu. Þau ætla að ræða ýmsar hliðar af krabbameini. Ég ætla að slá á þráðinn til Bangkok, þar sem að Hilmar Þór Hilmarsson er í rannsóknarleyfi og ég ætla að tala við hann mest Úkraínu og svona tilraunir, síðustu tilraunir Trump til að koma á friði þar. Ferum yfir ýmsar hliðir þeirra mála og öryggismála í Evrópu og annað slíkt, og kannski hvernig framlag Íslendinga til stríðsins í Úkraínu hefur verið hingað til. Við höfum líka haft hérna á 50 þar sem við kallum reynslubolta. Björn Þorláks hefur stundum síðan það, en núna kemur Sigurjón Magnús og ætlar að fá hingað Kristínu Helgu, rithöfund, Viðar Eggertsson og Árna Guðmundsson og ræða svona helstu fréttir dagsins sem eru nægar. Þetta er búið að vera lífleg fréttavika. Það kemur hérna eftir smá auglýsingar, en áður en kemur því að ætla að minna á að það sem drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðu.is, þar hnappir smástundur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinu sem er 2.750 krónur. Mátborga meira þú vilt, og þeir sem kjósið getur látið áskriftina að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraun til þess að byggja hér upp umræðuvettvang og kannski síðar mér fréttastöð sem að er í eigu áhorfenda og áheyrenda. Ef að þú telur það að vera gustugur verk, þá gæti ég til þess að slást í hópinn og taka þátt í að byggja upp samstöðuna. En við ætlum að skjóta hér inn örstuttum auglýsingum, svo kemur Sigurjón Magnús með reynsluboltana. Og svo fór ég daginn upp að garði með smávegis og hafði með mér fiðluna. Skaut 2 rjúpur á leiðinni og var í garði nóttina og sló fiðlu kvöldið. Presturinn spilaði fyrir mig á flautu. Frá ómi til hljóms, ný heimildamynd eftir Ásdísi Thoroddsen, sýnd í Bíó Paradís. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur
húnavellir@húnavellir.is. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Sæl, velkomin í reynsluboltana. Hjá mér eru Viðar Eggertsson-leikari, Árni Guðmundsson félagsuppeldisfræðingur og Kristín Helga Gunnarsdóttir rithöfundur. Við erum allir komin. Takk fyrir. Ég verða að fá leiðrétta þig aðeins, eða ekki leiðrétta heldur, ég er með nýjan starfstitil. Hann er öldungur. Já. Ég er eini öldungur Íslands, samkvæmt já.is. Mér finnst þetta svo fallegt orð, öldungur. Já. Og vinkona mín spurði hvort að hún geti verið öldungur, þetta var svona kallkynsorð. Ég sagði, verð þú bara öldung? Ég held hún alltaf skrá sig sem öldung. Já. Þá var hún ein með þann titil í já.is. Mér lágar svona upp að þáttar aðeins að minnast aðeins á Helga Pétursson, Helga P. Og þetta byrja að segja þegar, við Kristín Helga, við fórum saman í ferðalag og þar var Helgi og konan hans og fleiri fóru til Helsingi og það var mörg á síðan. Þú gerst með barn þetta var, það var gott fyrir því að rekna hvað þetta mörg á síðan. Já, það eru 30 ár. Já. Nei, hvaða barn var það? Ég man það ekki. Nei. En ég man að við vorum að elta Þorstein Pálsson sem þá var forsætisráðherra og var að, með okkur var Bogi Ágústsson fyrir hönd flugleiða. Já, hann var upplýsingafulltrúi flugleiða þetta var. Já. Í flugtakinu frá Keflavíkurflugvelli þá tók ég það ákvörðun, ég ætla aldrei að þiggja neitt, ég gat ekki hoppað út, ég varð að fara með til Helsingi og ég sá alltaf eftir Á hvers vegum varst þú að fara? Ég var blaðamaður á DF. DF. Og mér fannst þetta eitthvað, ég væri að gera eitthvað sem ég ætti ekki að gera, ég ætti bara að vera heima að skrifa eitthvað. Já, það er annar mál, en Helgi P, hann var hann og hann var bara, náttúrulega stjarna í okkar augum og svo var hann bara mjög skemmtileg ferðafélagi. Á hvers vegum var hann, marstu það? Nei, ég var stöð 2 bara, 1919 eitthvað. Hann var, ég var hann fyrir Bylgjuna og hann fyrir stöð 2 held ég. Já, ég held það. Að vísu fór ég líka einu sinni í ferð með Helga, þá var hann hjá samvinnuferðum með Landsín. Þannig að hann kom nú við, en ég vann með honum á stöð 2 og hann var bara einn af mínum allra uppáhalds samstarfsfélögum, alltaf glaður og kátur, jákvæður og lausnamiðaður og hugmyndaríkur, það var bara alltaf gaman að vera með Helga. Ég ætla að segja ykkur eina sögu, því við vitum öll, hann var kosinn kyndokkafylsti maður ársins einhvern tíma fyrir langa löngu. Aftur og aftur, held ég. Já, hann hélt alltaf titlinum, en svo erum við að gantast með þetta, við erum að fara niður í bað og svona finnst bað og þegar við komum á þann þá hérna stúdúskellingar með svampa og við lögðumst upp á bekkina og það bara skrúbbuð okkur. Þetta var mjög gott eftir á en Þetta voru ekki sjálfboðaliðar, þetta voru starfsstúlkur. Já, við vorum í skýlum. Svo þegar kemur Helga, þá segum við að þær hlutu að vera ánægð með þetta maður, kyndokkafylstir maður og við erum eitthvað hlæða þessu og gaman. Svo leggst hann á bekkinn og það fyrsta sem hann gera, það klæðan úr skýlunni. Og hann hló svo mikið með að voru að þvonum að þetta var fínt eða blík. En við að þú náttúrulega þekktir hann mjög vel. Já, okkar leiðir lágu nú aðalega saman núna á síðari árum. Já. Því að alltaf ekki verið bara 2017 þegar ný lög almannatryggingar tóku gildi. Já. Þá var hann að skríða á eftirlaunaaldurinn. Já. Og hann verður svona einn af forsvísmaður svona óþekka fólksins meðal eldri borgara. Það er að segja að það var svona
baráttuhópur sem að tók sér til og kallaði sig Gráa herinn. Helgi sagði við mig að ég ætti nafnið. Hann hefði eins og hlust á Sprengisand og þá hefði ég sagt þá hlyti Grái herinn að rísa upp. Og hann sagði, sko, þú átti þetta nafn, takk fyrir það. Já, hann er bæði það að hann getur kannan með það hvað fólk gerir, ef kunni, með því að gefa þér heiður inn að þessu og hann sem sett svona forsvísmaður þessara baráttu eldra fólks fyrir bættum kjörum og þarna sem komin í almannatryggingalög ellilífeyri og þessi hópur fannst nú eiginlega svolítið svona tekjutengingarnar og skarpar við lífeyrissjóðstekjur og óttuðust það að þetta hert enn meira sem reynda gerðist því að það var svona frítekjumark sem var 25.000 krónur og síðan byrjuðu skerðingar og þessi krónutala hélst nú eiginlega fram á dauðadaga Helga í 8 ár var þetta óbreytt krónutala sem var þetta kjara skerðing en hann sem stóð fyrir þessum hópi og fékk til við sig baráttuglatt fólk, þetta var svona órólega deildin innan félags eldri borgara í Reykjavík og svo gerðist það og hann var svolítið að fá mig til liðs og fekk mig þarna sem verkefnastjóra á tímabili og svo fór ég að vinna fyrir Landssamband eldri borgara og það svona tímabundin kosning formanns hverju sinni og þegar ég kem þar til starfa 2019 þá seinna tímabilið Þórunnar Sveinbjarnardóttur að fara að ljúka og Helgi gefur kost á sér þarna snemma árs 2021 og ég var með honum þarna, ég var skrifstofustjóri Landssambandsins í 3 ár af tíma Helga og ég vissi af þessum veikindum sem síðan drógu hann til dauða og hann var að glíma við þetta en lét á mjög litlu bera og svona þetta kannski alveg harmonera við það sem Kristín Helga sagði áðan að hann raun og veru var bara á bjartsýninni og gleðinni og við vissum og fæstir vissu sem voru með honum hvað bjátaði á og maður fann stundum auðvitað hann beygði aðeins af en hélt síðan áfram og það var bjartsýnin og gleðin sem hélt honum lengi það var einstaklega ánægilegt að vinna með honum en þetta auðvitað hann lifði í þessum skugga þessar sem var að fara hann bauð mér heim og hann var og byrjaði að mála myndir mikið já, hann var að byrja að mála myndir hann náttúrulega, svo þeim við sveitungar í Garðabæ og þá fór hann að vassast í pólitíkinni og ég var náttúrulega búin að vera í borgarpólitíkinni hann var borgarfulltrúi á sínum tíma en síðan fórum við saman í kosningabandalag til að fella íhaldi í Garðabæ það tókst ekki nei, það mun takast en það mótti reyna það var nú skemmtilegt samstarf og alltaf gleði ég kynntist honum aldrei nema í gegnum mitt annað lífið tónlist ég semst bassaleikari í þekktasta óþekkta bandinu í Íslandi Gleðisveitinni Blues og byrjaði mjög snemma að daðra við tónlistargiðuna og þá var Ríó tríóðu þetta mikil fyrirmynd þannig að maður kunni í gamla daga þá kunni maður að stramma allar Ríó tríókatalógin þá til Gunnar Þórðarsson fór að skipta sér þá flæktu smálinn örlítið já, þá var byrjað að sýta fleiri hljóma og svona ýmislegt en auðvitað var þetta góð músík en ótrúlega áhrif sem og gleði sem Ríó tríó hefur komið mér fannst svo gaman ég var til að spyrja því að Helgi var prístundu því þegar það var formið Landssambandsins og var svona í sambandi við aðildafélög eldri borgara út all land og það var oftast fyrsta spurningi sem hann fekk þegar hann tilkynnti komu sína hvort hann myndi koma með gítarinn með sig og ég sagði ekki að Helga spilaði þú tíman á gítar hann sagði nei, ég var á bassa og ég kunni ekkert á bassa ég var bara látið á þetta í hendurnar og ég var bara að spila á hann og svo bara spilaði hann á bassa og þess að kunna á bassa já, hann var þetta alveg ágætur á bassa kelli en ótrúlega magna hvað þeir gefa mikla músík og hvað þetta sterkt innslag í íslenska menningu hvað þetta ríkur partur af þjóðarsálni hann sagði mér þetta er tími til að segja margar sögur en hann sagði mér svona frá því hvernig hann kynntist Jónasi Friðrik Guðnasyni að þá kom hann heim til foreldra sinna og þar var blaðið Samvinnan og hann fyrir eitthvað að fletta og þá sér hann ljóð hann Tár í tómið og
hvaða maður þetta sko, svo hringdi hann í hann bara og til að fá að syngja þetta og þá spurði hinn bara vill ekki gera meira og þá komu öll þessi frábæru texta sem áttu svo vel við húmórin sem var í Ríótröðunum og þá mest í Helga. Þessi hálfkæringur svona, þessi létti hálfkæringur. Já, þessi djúpi texti sko, mér fannst alltaf lægið dálítið fjörugt með hvað þetta er djúpur og fallegu texti sko, og alveg ótrúlega fallegt ljóð. Já, mikill snillingur. Hann réð mig á Stöð 2. Hann réð mig á Stöð 2. Já, það var hann sem hringdi í mig. Hann réði Gunnar Smára í blaðamennsku þegar hann var ritstjóri á MT eða Tímon með hann var ritstjóri þar á öðru blaðinu í manni hvort það var og þá réði hann Gunnar Smára í blaðamennsku. Það var uppæðið hans, það var hjá Helga P. Já, Helgi var alltaf á vaktinni, hann var alltaf að kikki kringu sig og fylgjast með og svona kom svo víða við og þetta var stjarna í svona úlingsárunum mínum og svona þegar ég var yngri. Þetta var þessi textar sem voru sungu þetta svo vel og fóru vel með þetta. En Jónas Guðni var náttúrulega stór partur af þessu. Textanir hans. Ólafur Þórðar heitir. Það var mikið sjónarsviptur af honum. Já, svakaður. Svo var Helgi alltaf stjarna. Hann var kannski mest í tónlistarmaðurinn af þeim. En Helgi syrði hann alltaf mjög mikið. En Helgi var alltaf stjarna, fannst mér bara, hann var stjarna í Ríó og náttúrulega allar stelpur aðeins eldri en ég brjálar svo skotnar í honum og síðan var hann stjarna með Völu í 1919 og einhvern veginn allstað þar sem hann kom þar svona hefði hann lag á því að láta alla skína en hélt í þræðina og keyrði gleðina áfram. En ekki með neinu látum sko, bara fallega. Með bjartsýnin á gleðina. Sem er náttúrulega minn sönnu verðmæti. Já, ég mun alltaf minnast hans bara þessari bjartsýni og gleði. Já, ég líka. Heiminn munar svona fólk. Herði, jæja, krakkar, hvað Evrópusambandið, er það að leika okkur grátt? Ekki að taka upp eitthvað léttara hel, eða ekki? Það er ekkert að fara. Nei, við fengum löðrung. Já, það er ágætt. Hvað er eignahaldið þarna? Svo er erfitt að sko. Það er tólt erfitt að spá í þetta. En nú Sigurður Ingi setja hefna sín sko. Það fannst mér að dálítið fyndi að því að hann nú kallar Siggi Svana skitta á mínu heimili að því hann leggur til að það er eitthvað frumvarp í gangi frá honum og vinum hans að byrja að skjóta svani að þeir séu fyrir á túnum hjá bændum. En allavega þá leggur hann þetta til þarna að við svörum í sömu mynd og það minnir mig á gamlan brandara. Það var munni eftir músinni, það var músahópur sem var á ferð og það var fíll sem steig á inn og drap hana og hinnir sem eftir lifði á hvað hefna sín á fílnum og eitt þeirra Emil læra að klifra upp á fílinn og komin upp á hálsinn og þá hrópa allir Emil Kjartan og mér fannst þetta að vera svolítið þannig. Það er enginn að fara að taka eftir því að við gerum nokkuð skapaðan hlut. Þannig að það er ekki að fara að koma neinum í kollnum okkur sjálfum. Mér fannst nú svolítið gott sem einn amerísku diplomat sagði við okkur einhvern tímann, það var nú í tengslu við Trump en líka þessir viðsjálfveru tímar sem við lifum, það eru brjálæðingar á forsetastólum mjög víða, bara sturluð gamalmenni og ekki öldungar, þetta er bara sturluð gamalmenni og það var einhver bandarískur diplomat sem sagði bara líka út af þessari rosalega hægri slagsíðu í Evrópusambandinu og þeim öflum sem þar stýra sem eru ekkert kannski endilega akkurat þau öfl sem ættu að vera yfir og allt umkring í svona sósíaldemokratískri Evrópu. Þannig að hann sagði svona pínu lítið kríli eins og Ísland sem við erum alltaf bara þorp í Þýskalandi sko, við erum svo fá, við látum alltaf eins og við sem alvöru land en við eigum bara að vera undir radar núna og helst passa enginn taki eftir okkur, fara bara í grákápuna og sita aftast. Ég man eftir þess að þetta hefði verið í heimildinni í fyrra og þetta var mjög eftirtekt og verst sko, þetta var þegar að Trump bara ásælast Grænland
að þarna við skildum bara ekkert minna á okkur þarna sem erum þarna í ratarnum frá Grænlandi ef hann skildi bara en verður ekki til þess, ég held að verður til þess að sko að vera svona meiri skautun í þessari Evrópumræðu, þeir sem eru á móti Evrópusambandinu þeir noti þetta alveg í botn sko yfir það hvað Evrópusambandið sé vont, aðri munu svona að reyna að koma einhverjum skýringum að þetta sé nú ekki alvont og allt þetta, þannig ég held að það skerpist sú umræða skerpist og þeir sem eru hlindir Evrópusambandinu einmitt nota þetta og segja við eigum að vera þar við borðið en ekki einhvers staðar fram á gangi og býða eftir svörum sko. Ég langar svo að stofna vestnorræna lýðræðisbandalagið sem er bara Kanada, Ísland, Grænland og Færeyjar og helst eitthvað að breyta veldinu, Skotar og kannski bara þarna Samalandi Já, þess vegna sko. Það sem næri við bæði Noreg og Svíþjóð og Finnland eða endur við ekki bara Kalmarsambandi Kristína Helgu-sambandi Ég get verið drottning þar Við erum ekki láta alveg svo bestir út af þessu þetta Nei, ég held að þetta bara anda og í kviðin og dagsróli að ég er samt svolítið áhugavert að skoða þessu stóriðju á Íslandi sem er verið að verja meina hvers vara peningarnir sem þau afla í hvaða aflánsfélög eru það, hvað er eignarhaldið og minna stórið á Íslandi er mörg hver í eigu einhverja stór fyrirtæki út í heimi sem að og útibúið Íslandi er alltaf stór skuldut við höfustöðarna þannig að það skilar svo sem einhver arði hingað í Íslands samfélag. Þetta er bara vinnubúðir fyrir fólk og jafnvel fyrir innflutt vinnuafl sem nýtur lágmarksréttinda á Íslandi sem að færa vinna eða vill og getur unnið á þessum stöðum. Við skulum bara held í andon í kviðinu og skoða líka bara í eigin barm. Hvar erum við stödd í atvinnustefnu, hvar erum við stödd í sambandi við stóriðju og náttúruvernd og svo framvegis. Líka þegar skatt er ekki skatta það sem að verðmætt verið til, það er náttúrulega hræðilegt sko, í raun og veru þá erum við náttúrulega bara komin í einhvers konar nýlendu. Við erum raun og veru að hluta til eins og nýlenda að þessu leyti, vegna þess að þessi erlendu fyrirtæki sem að halda þessum útibúi sínu hér sem eru alltaf í skuld við móðurfyrirtæki, þetta er bara eins og hækkun í hafið, þetta er bara svipað að vara á forðum þegar innflytjendur eða heilsarar hér áttu fyrirtæki úti sem keyptu vöruna og hækkuna svo áður en hún fór yfir hafið til Íslands, þetta er sambarileg. Hækkun í hafið? Já, þetta er hækkun í hafið. Heldur betur. Indriði Þorláksson er búinn að vera að skrifa ansi áhugaverðar greinar og hagfræðingur og fyrrverandi skattstjóri að einmitt þetta að þessi risafyrirtæki það eina sem þau skila inn í land er greiðsla fyrir raforku og laun fyrir þessa starfsmenn. Öðru leyti fyrir allur hagnaður úr landi og hann hefur verið að benda á það að þessi við verðum að eiga stóru fyrirtækin og orkufyrirtækin okkar. Það er bara krúsjál fyrir Íslands samfélag og ég held það séu svo mikil tækifæri, það er líka svolítið erfitt að þessi öll S-samtökin innar og allir þessir lobbyistar og ofurlaunir sem hafa aðgang alveg stöðugt að öllum fjölmiðlum og allstað og líka sem verra er bara beinan og greiðan aðgang að öllum stjórnmálamönnum að þetta fólk byrjar að hrópa og barma sér leið og þessi fyrirtæki missa einhvern spónur aski og leið og við höfum kannski verið að ræða það að þetta er kannski tækifæri fyrir þjóðina til að breyta aðeins atvinnustefnu og við þurfum að fara að huga miklu meira matvælaframleiðslu og endurskoða og stokka alveg upp hvernig bara við hugsum landbúnað og ég var til dæmis á loftslagsdeginum á ráðstefnu í Hörpu hjá Orku- og umhverfisstofnun þar sem að þetta var mikið til umræðu, þetta kemur alltaf upp matvælaframleiðslu á Íslandi og það er einhvern veginn heit kartafla sem má ekki tala en við getum verið með stóriðju ylrækt með allt þetta rafmagn og það er raunhæfur möguleiki og það er þessi sturlun hún er svo ósjálfbær og óumhverfisvæn öll þessi álframleiðsla í þessu landi. Ég held líka, framhald af því sem við vorum að tala bæði að bara að því útgangspunkturinn er þessi afgreiðsla ESB
við ætlum einmitt að staldra einmitt við núna og taka allt þetta til umhugsunar. Þetta akkurat það sem við eigum að ræða núna. Beinir fram alveg þessu sko, ég upplýði þarna álverðskostningarnir í Hafnarfirði sem var sko eins og Svesnu sko, það var bara eins og bæjarkostningar í öðru veldi. Þess að við fengum sendan bó í almennipappir, allir hafnfirðingar og svo var hringt í mann 5 sinnum eða 6 sinnum einhverjir starfsmenn og vakt og eitthvað svona og þetta gekk allt út af það íbúar myndu semst veita brautagengi einhvers konar stækkun á álverinu sem betur var nú ekki en þá fór maður að hugsa peningarnir og aflið og völdin sem að fólk næsir í samfélaginu með þessu að þetta eiginlega bara beinlínislega hættulegt lýðræðinu sko getur raunverulega keypt. Í þessu tilfelli tókst það sem betur fer ekki af því ég held að allir með álverið í Straumsvík hefur þó það veitir mörgum vinnu að þá eru margar svona sögur í tengslu álverið að fólk hefur verið sagt upp sem eru þetta kannski berast haffiska umhverfið. Það bara mennur settur út í leigubíl og sagt upp störfum og svona eins og þetta var einu sinni sko. Þetta spyrst holdi út en ég held í raun og veru þegar að verið að fást einhvers konar gæði, skiptingu af gæðunum, þá bara þetta fólk með svo mikið kapital að bara sko svæsnasta stjórnmálasamtök og jafnvel innlend hagsmunasamtök hafa ekki nándanarins mikið fjármagn til þess að hafa áhrif. Og það dálítið umhugsunarvert sko bara upp á lýðræði sem slíkt. Akkurat. Svona ruðningsáhrif af þessu. Algjörlega. Já, þeir geta sem sagt rutt mörgum hindrunum og vegi bara kapitalinu. Ég sko það sem skýður þetta hafnaður, þannig bara fullt af fólki á launum, sko, öll kvöld og allar helgar að hringi fólk og reyna að fá allir kjósa með álverinu, starfsmenn álversins. Þetta endaði nú með einhverju kæru til persónuverndar minni mig. En þetta var mjög sérstakt að upplifa þetta því að það mjög gaman að upplifa kosningar sem fólk að rembast við að takast á lýðræðislegum forsendum og stefnum samfélagsins. En þegar fyrirtækin eru komin beint inn í þetta, þá getur maður líka að fara að hugsa tengsl sko, þeirra afla sem að hagsmuni í samfélaginu við stjórnmálin. En þetta náttúrulega það sem við erum í náttúruverndina því ég nú í stjórn landverndar að þetta akkurat það sem við erum að glíma við alla daga að við erum bara samtök í bara almannasamtök mjög sem sagt bara félítil almannasamtök í eigin tíma og ástríðu að í raun og veru berjast við ofurefli því að þetta allt sko stórfyrirtæki sem að hjóla í náttúruperlurnar okkar og einhvern veginn að hanna landslæð algjörlega bara sko Það að tala núna væntanlegt hótel við Jökulsárlóni? Ég að tala svo margt. Það spjótin standa á íslenskri náttúru öllum áttum. Það eru náttúrulega bara raforkuver í landi sem með umfram raforku núna. Það eru vatnsorkuver, það eru vindorkuver teiknuð allt land. Það eru náttúrulega þessi baðlón, ég held þessi 16 baðlón á sko teiknuborðinu og þeir eru öll orðin 11 sem eru veruleiki 16 allt held ég sem eru á teikniborðinu og allt onni í náttúruperlum og svo öll þessi orkuver og svo flutningur á fjöllum úr landi, þú veist þetta alltaf svo stórum skala og þetta allt risafyrirtæki, erlend risafyrirtæki sem eru síðan með einhverja lobbyista hlaupa fyrir sig á ofurlaunum og náttúruverndin algjörlega mjög mikið af þeim sem mæta. Allir fyrirðist útfyllir af kvíum, fiskildiskvíum. Já. Ég sá litla frétti að það er eitthvað lítið fyrirtæki Tálknafirði sem er vinna leður úr fiskróði og laxaróði og Puma, stórfyrirtækið það einhver þar heyrir af þessu og þeir kaupa fullt af manninum af þessu laxarleður og þeir eru búin að framleiða skóur þessu bara konar markað bara ekki sko aðleifsaði það er bara ekki til og mikið sko en það samt það er bara ég sá mynd af skónum þetta er bara íþróttaskór sem er úr leðri laxaróðleðri þá er það málið. Þarna fyrir utan Tálknafjörð, það er sjókvíar allt. Það þarf að flytja þetta inn frá Danmörku. Það þarf að flytja þetta inn frá Danmörku. Til að vinna þetta. Já, þetta kemur á móti sko, í flutningavíl sem mætir þá hinum sko, en vegna þess að laxarnir þarna sem þeir eru að framleiða, þeir eru seldir alltaf bara heilir sko.
ekkert búið að róðfletta á henni. Þannig að hann fær ekki róð þrátt fyrir, sko, 100 kvíar eða eitthvað í nágrenninu, þá kemur hann frá Danmörku. Mér finnst þetta svo geggjað eitthvað Ég panta mér aldrei lax á veitingahúsi, ég treysti ekki. Nei, ekki hvaða lax það og ég bara raunverulega hættur að borða lax. Ég bara mjög margir fer ekki fyrir mína varir. Ég treysti ekki þeim sem að selja lax að þeir segja mér satt hvaðan hann kemur og ég bara missi matarins. Tekur ekki sér. Svo getum við að fara hérna, ég með sumarbústað á Suðurlandinu, sko, ég fer stundum við Hellu, í fiskibúðina þar, það getur feikið veittan lax úr Rangánni. Og þú sér þeir að vera veiða. Já, það alveg orginal, þannig að það vegna þess að hitt orðið bara eitthvað staðla, þetta allt saman fóðrið, þetta svakalegt. Ég stoppaði einhvern tíman á Staðarskála eða einhver svona vegarsjoppu, gleymið ég ekki. Og það var til soðibrauð og alltaf þegar ég ber út fyrir landsteinana Reykjavík og út á land, þá langar mér alltaf í soðibrauð, það minnir mér alltaf á Akureyri. Og soðibrauð bara til Akureyri og ég gæti ekki hamið mig, ég var á leiðinni til Akureyri. Og fyrst ég var komin út fyrir bæjarmörkin, þá sá ég soðibrauð í þessari vegasjoppu og hún var með laxi. Hvílinga miðbjóð hef ég aldrei á ævi minni borðað því að þetta held ég hafi örugglega verið skemmdur og ónýtur eldislax sem var á þessu svona lúsalax, þetta var slíkt óbragð að ég hugsaði bara við að nú stoppar þú að borða lax bara alveg. Það var ekki líka verið að tala um að hluta þessu fyrir alls konar dýrafóður, sko, kannski ekki alveg skýrmarkur þar á milli hvað það sitt á markað. Grænmeti sem við fáum frá útlöndum með mikið til dýrafóður. Þetta líka svo stór fyrirtæki, eigendur þessi norsku aðilar sem eiga þarna fyrir vestan. Þetta svo risastórt batteri og í svo mörgu öðru út allan heim og mér fannst eitthvað svo póetískt og hérna hann nú verið að tala með hann Ögmundur Jónasson fleiri að sko þessi risafyrirtæki sem koma hér inn og kaupa upp heilu firðina, þeir enga hagsmuni á staðnum, þeim ekkert annt þessi samfélög, þeim alveg sama hvað verður þetta fólk. Þannig að það svo mikilvægt að við missum ekki eigendarsambandið. Samfélögin missi ekki eigendarsambandið og mér fannst eitthvað svo algjörlega póetískt, ég man hvort það fyrir hitti fyrir póetískt að sonur þessa mógúl sem á þetta laxa, þessa samsteypu að hann einhvers konar sýningapiltur í New York borg og hann mætir í frægan galadinner á Manhattan sem mjög þekktur dinner sem allir mæti í búning og þemað var ævintýrið og hann mætti sem laxakongur. Þið vitið þetta eins og í Grímsæventýrum. Já, þetta bara algjörlega eins og í æventýrunum. Þetta eigandi hérna kannski jársambandi það var líka undarlega í þeim málum, sko, hvernig að allt í einu eru bara allir fyrir því fullir af þessu. Það sko regluverkið langt á eftir og það allir þessi lobbyismi kringum þetta, það aldrei sérstætt, sko, hvernig þetta hefur bara allt í einu bara orð. Já, og sá sem ætlar að keyra þetta gegn á fyrir austan, gegn vilja meirihluta íbúa á Seyðisfirði, hann kemur sér í að vera varaformaður í flokknum og ekki, já, og bara inn á þing og þetta svo berskjalda, það ekki eins og þetta grímulaust hagsmuna. Hann notar ræðustól Alþingis og vald sitt inn á Alþingi til að keyra þessi mál áfram. Hann misnotar aðstöðu sína. Hann var mjög harður í veiðigjaldumræðinni. Já, mjög sko. Já, hann bara að vinna fyrir sig og sína. Sem náttúrulega orðið tóttið undan, sko, hvað þetta orðið, sko, grímulaust. Bara algjörlega. Alveg, bara fyrir opnum tjöldum. En náttúrulega sérstökumra, mér dætti ég hlusta einhvern á það var sko Bortinnsdeildin og Vopnafirði sem nú fallegasti bær fjörður landsins. Hann fær að hausi, deildin bara í lög niður eða kemur smá veiðigjöld á þetta. Þannig að umræðan var komin alveg sko út úr öllu kortum og kallir þetta einhverja lýðræðislega umræðu sko. Það var auðvitað. Núna var að vera að slátra fyrstu lögsunum held ég í sko landeldinu í Vestmannaeyjum sem að Sigurjón Óskarsson hann fyrir skipstjóra Þórunni Sveinsdóttur útgerðarmaður og hans fjölskylda seldu og settu peninga í þetta landeldi.
Erum við ekki jákvæðari fyrir því? Jú, Ég er ekki það bara að er borða allt neitt, annað. ég borða bara til lags. Ég bara borða ekki Tekur í sjönsinn. Já, tekur Við í erum bara sjönsinn. að hellu. Já, bara ekki lags. Rangá. Eða kaupa bara eða þá Já, bara veiða ef menn hafa sjálfur. efni á því veiða sjálfur eitthvað svona. Reyndar í sílungum miklu betur Nei, en ég held allir, nú að sko. landeldi sé svolítið annar handlegur, sko. Það er ekki verið að menga bara, við verðum líka bara að fara að hugsa um hafið, hvernig við umgöngust hafið. Já. Við þessu gríðalegt vassmagn sem að þarf í þetta landeldi, en ég held að þetta sé bara mjög flott fyrirtæki þarna út í Eyjum, sko. Hvað fara vatnið? Það er að nota sjó eitthvað. Það notar sjó. Allan að þeir samir eru að gera á Reykjanesi, það er að nota heitan sjó. Já, þeir verða auðvitað að gera það í Eyjum, þeir Já, ekki. þeir eru ekki með vass. Ég þykir bara ímynda okkur sko allar þessar kvíjar sko, allt sem fer frá þeim í hafi beint sko, þetta er náttúrulega bara eins og fyrir 30-40 ára þegar það var að brúa opið skólpræsið sko, sem slík. Verður að tala þá landkvína í Vestmannaeyjum sem fer í hafið? Ég er að segja bara til dæmis hérna í sjónum sko. Já, og líka þá hitt. Já, þú getur náttúrulega kontrollera það betur allt saman, allt svoleiðis. Það er þá inn í töngkólum. Já, ég held að fara á hausina því ég borði ekki lags. Já, það gæti verið. Það er ekki business lengur. Þú hafið áhrif á svo marga með þetta. Beitir þá viðskipta þvingun. Ég er áhrifavaldur í að borða ekki lags. Ég fylgir svolítið með þinginu. Þetta er einhver, sem ég var þingfréttamaður, það reynda var að byrja ráðsáður. En sko, viðbröðin sko núna voru mjög sérstök. En svona Kristrún forsætisráðherra, hún er yfirvegaðri. Hún talar ekki bara sko leggja og berja þá og fara gagnagerðir og annað. En Sjálfstæðisflokkurinn og Guðrún Hafsteinsdóttir, þau eru svolítið hörð. Eða hvað, hlærir það þig? Já. Er það ekki bara svona til að búa sér til einhverja stöðu? Af hverju fekk, bara fyrir gefið sko, þegar Guðrún Hafsteinsdóttir opna munnin þá fæði tjánaróll. Hún er með slíkum yfirlýsingu sem hún er. Mér finnst hún Þórdís Kolbrún Gylfadóttir Reykfjörð sko, og svo yfirveguð og svo bara raunum veru sko einn áheyrilegasti þingmaður Sjálfstæðisflokksins, þetta harmleikur að Sjálfstæðisflokkurinn skildi ekki gera hana bara ekki að formanni. En þetta Sjálfstæðisflokkurinn? Ég veit að Kristín Helga er ekki sammála mér. Nei, mér finnst þið bara allir vera að rógast með leiðilegan og ljótan málstað, þannig að ég finnst að það sé alltaf það sem þvælist. En við setjum alltaf upp í menn Sjálfstæðisflokkur, alltaf verður menn að ég lifi. Er hann samt ekki að hverfa? Jú, hverfum þessum leið og ég hverf. Er hann sko eitt flokkur? En þá vil ég frekar var skári formann heldur en illskári. En ég upplifði þetta þannig sko, ég upplifði Sjálfstæðisflokkin ekki sem flokk, ég sé þetta svona einhverja fylkingar af fólki sko, þessir eru þessu, þessir eru hinn og það er öll þessi gömlu gildi. Það var að koma út brámerkileg saga Braga Fríðrikssonar, ævisaga Braga Fríðrikssonar. Svona skerir þá sögur Hrannar Bragi, mjög frambærileg bók. Hann er sjálfstæðismaður í Garðabænum, sko Hrannar, og hann er með arfleif Gunnars Thoroddsen sem var svona meira félagsmáladassi í honum. Þá fór ég að segja, getur svona sjálfstæðismaður hitt sjálfstæðismaður sem er í fiskheldinu bara alveg eða í þýtami. Þannig að sko sjálfstæðisflokkurinn er kannski 3-4 flokkar, þess vegna er þetta svona tætingslegt eitthvað sko. Ég sé enga samfélag. Ólíkir hagsmunir. Já, margir hagsmunahópar. Margir hagsmunahópar sem eru líka ósammála þá, hvert á að fara. Ég held þetta sé ekki flokknar en það. Svo er þetta ekki þessi flokkur sem að maður kannski ólst upp við stétt með stétt og það voru allt önnur gildi í gangi í þessum flokki þegar sko við erum krakkar. Reyndar sko Styrmir heiti Gunnarsson, hann skrifaði bækur og þar á meðal samskipti Mokkans og Sjálfstæðisflokksins og þetta var ekkert eðlilegt sko. Nei. Þetta var ekkert eðlilegt sko. Eitt dæmi að þá var ríkisstjórnin í ráðherrabústaði með eitthvað leyndarmál og þetta mátti ekki leka út og þá hringja þeir í Styrmi og Matthías og boðaði áreiðandi fund og þeir konir að vera bústað svolítið rognir sko og þeim sagt alveg hvert málið það má bara ekki segja frá þessu. Þeir gengur stundið það. En til hvers voru þeir að segja frá því? Til hvers var verið að segja frá því að það mátti ekki segja frá því?
Nei, til að tryggja það gerði það ekki. Það gerði það ekki, já. Það var gjarnan sagt að blaðamenn Morgunblaðsins sætu þingflokksfundi. Já, það var alltaf órjúanlegt samband þarna á milli. Þetta með stétt. Við gleyptum við þessu þegar við vorum ungir á síðustu öld. Já, afar okkar. Og afar okkar og þannig gátu þau fengið verkakonuna móður mína einstæðu til þess að kjósa sig. Af því hún trúði þessu að þetta væri fólk sem ætti að líta upp til og væri að standa með sér og fengið að drekka kaffi á 4 ára resti á kosningaskristofu. Og svo eftir söguna meir, en við trúum þessu ekki lengur. Það þýðir ekkert að nota og þó Guðrún Hafsteinsdóttir eini núna að boða að fara aftur í ræturnar eða hvað hún kallar það. Nei, ég held að finna ekki þessar rætur, þau er löngu hún kallar það stétt með stétt, sé það. Og það bara hefur engin áhuga á því. Og hlætur ekki blekkja sig. Frjálshyggjan er náttúrulega í öndunavél, og það er náttúrulega menntakerfi sem business, heilbrigðiskerfi sem business, allt sem business, húsnæðismál sem business. Það er bara búið að sýna sig að það bara virkar ekki. Við erum með fullt af ungu fólki, ég vinn nú á Háskóla Íslands og umgeist mikið ungu fólki. Það er fólk sem er vinnandi alveg út í eitt og næri ekki að koma þaki yfir höfuð. Það er búið business og allt, þegar að heilsa fólks. Þegar aðstöða fólks allavega verið einhver business þá gengur upp og það held ég Sjálfstæðisflokksins sé algjörlega fastur í. Og það er líka svo merkilegt öll gagnrýni Sjálfstæðisflokksins á núverandi stjórn sem tók við áramóti síðustu gengur út á það hvað allt segir skralli sem fór í skrall vegna þess hvað þau gerðu síðustu áratugi og það er einu sem geta gagnrýnt að þau gagnrýna ríkisstjórnina núna fyrir það sem þau sjálf gerðu. Þetta er þetta mjög hjákátlegt að hlusta þetta, lesa þetta, að þetta er alltaf afleiðingar af stefnu Sjálfstæðisflokksins síðustu áratug. Svo missaður hlutverki. Hann gerir mjög mikið af þessu. En það ræðir hann ekki við plasthappa á flösku eins og hvert annað grunnskólabarn. En svo hefur þessi flokkur mist svo mikið hlutverkið og ekki fundið sér nýtt hlutverk. Þú setjum upp með þetta sem þau gerðu. Já, og líka bara miðflokkurinn verður til og tekur öfgahægrið. Tekur alla bara klausturdóna og bara ætleir alla sem eru öfgamein við hægrið og síðan erum við komið með hófsama hægriflokka, Viðreisn og auðvitað hægri krataflokk. Þannig að það er ekkert hlutverk fyrir þennan litla Sjálfstæðisflokk lengur. Sennilega Viðreisn bara nýju Sjálfstæðisflokkun, ég held að það sé ekki flóknar það. Það er bara hann er að taka þeir eru með margt af þessu gamla sem Sjálfstæðisflokkurinn var með og bara nútímalegri og flóknir stafni sem er ekki slemt og á ekki þessa hörmungasögu þessa blóðugu hörmungasögu sem að Sjálfstæðisflokkurinn ef hann alltaf að fara í ræturnar þá þarf hann að afhjúpa raunum veru hvað það var sem grassaði þar allan tíman meðan var raunverulegu valdaflokkur og það er kannski ekkert gott að taka og rífa ofan af þeim sárum. Nei. Og svo líka þetta vera bara í svona ábóðlegri frjálshyggju stefnu Sjálfstæðisflokksins í staðinn fyrir með félagshyggju einhvers konar eða félagslyndi að þá var alveg farið út í Og það er líka að þetta eru svo sterkir hagsmunahópar, þeir eru minnst að komnir inn á þing fulltrúar sterkra hagsmunafla eins og varaformaður Sjálfstæðisflokksins sem er bara í beinu hagsmunapoti og ég man þegar ég satt þess að örfáu vikur inn á Alþingi sem varaþingmaður þá kom inn varaþingmaður frá Sjálfstæðisflokknum og úr landsbyggðarkjördæmi og hún hélt sína jómfrúræðu sem að venlega er í svona störð þingsins sem hún getur talað frá eigin hjarta. Mér fannst eftirlegast í dagskrárliðinu því að það gæti fólk talað eitthvað sem skipti máli. Það sem að hún valdi að tala sem skipti máli var að hún fann svo æðislega persónulega að ég væri komin inn á þingið og ég lít á hlutverk mitt að berjast fyrir bara mitt kjördæmi. Ef ég hefði farið inn á þing og sagt ég er svo ánægður með að vera komin inn á þing að ég Viðar finnst þetta svo æðislegt að standa hér og ég lít á hlutverk mitt að berjast bara fyrir Reykjavík. Það er allt orðið brjálað. Það má ekki segja það. En það má heldur ekki í mínum augum segja ég er bara komin inn á þing til að berjast fyrir mína hagsmuni og minn pámannu búblu
það bara, og ég bara hreinlega lappaði til konunar og bentin á þetta, mér finnst þetta bara raun og veru út í bara þjónustu almennings. Já, hún var þarna sem alþingismaður, hún bara horfði á mig stórum augum og skildi eftir hvað ég var að tala. En það getur það verið að fólk telli sig að ríkari skildur við einhvers konar fyrirtæki heldur en fólki? Já, og það er það sem ég finnst verið að gerast núna, allavega augljósara, kannski að maður fylgist betur með eftir svona smá reynsla af þinginu, þá finnst mér einhvern veginn augljósara að það er fólkinn á þingi sem blygðunarlaust gengur framfyrir skjöldu að verja hagsmuni þröngra hópa sem að það sjálft tilheyrir. Alltaf aðtilsett þegar sagt hvalur í þingsal þá var okkar maður í Reykjanesskutdæmi komin upp í pontu bara 15 sekúndur seinna. Ég held líka að sko í efnahagshruninu við séum svolítið alltaf súpa segja því að það var ekki almennilegt pólitískt uppgjör hjá til dæmis Sjálfstæðisflokknum. Hann bara hélt áfram. Þar sem að í raun og veru hefði hann þurft bara að leggja sig niður og byrja upp á nýtt. Af því allt sá bremsuleysi sportbíl sem þeir kerðu að hann fór út af. Þannig að mér fannst það vanta þess að sjálfskoðun. Það ekki? Bremsulaus sportbíl. Sem fór út af, Þetta er ekki sansir og sportbíl eins og hjá. Já, það er sko hugmyndatengsl. Myndræðin hugmyndatengsl. En svona Framsóknarflokkurinn, þeir eru að leita formanni. Já, þeir eru svona tilvistakreppi líka, svolítið. Þeir eru smá tilvistakreppi líka. En er ekki mynd gott að fara svona botnin, það er svo góð spyrna það bara. Ég held að það hefði bara gott að því, ég held að kannski bara átti sig á því. Þetta hefði Sjálfstæðisflokkurinn raunverulega þurft. Hann þurft að koma sér alveg niður á botnin og þurfa að endurnýja sig. Hann reynda að koma niður úr gólfinu, sko, að rekna enginn að þetta væri hægt, sko. Það var niður í 80%, sko. Það var ekki og Pírata fóru niður úr gólfinu. En ég var sem bara sérstaklega með Framsóknarflokki, sko, því þar var til dæmis í mínum mannaflokki, sko, sem er velferðarmálin, þá allum sem Ásmundur Daða að gera mjög fín mál og Willum var mjög flottur heilbrigðisráðherra og þeir voru bara, sko, því miður, ég sakna Ásmundar og þeirra að þingi, sko. Þeir voru alveg sannir, sko, alveg ópólitískir í því leitinu, sko, Ásmundur Daði, til þess að hann var alveg algjörlega inni í þessu velferðarmálum og barnaverndarmálum og öðru slíku, þannig að það var synd að missa hann af þinginu. Sigur Ingi kom hérna til okkar bræðra og þá voru að tala um kosninganóttina þegar hann er bara alveg búinn á því, sko, undir morgun og svo Willum var inni, sko, svo detti Willum út og Sigur Ingi inn og hann sagði það að honum brá við þetta, hann vildi Willum á þing, sko. Ég held að það hefði verið miklu betra fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Já, hann sagði það bara. Það held ég að allir verið ljóst að þetta var auðvitað. Maður sá það líka bara í beinni, hann alveg, hann rökk í kút. Þetta var, og það er mjög mikið að góðu fólki í Framsóknarflokknum og ég til dæmis bara Halla Hrund, ég varð aðeins að taka hann út fyrir sig og hún er eina baráttumanneskjan inn á Alþingi Íslendinga fyrir náttúrunni. Það er bara engin annar þarna inni og hún stendur sig svo heti að ég veit að hún er ekki alltaf að tala fyrir vinsældum innan sinna raða, sko. En hún nýtur, sko, meira bara virðingar út fyrir flokkin. Og það vinnur flokknum fylgi í sjálfu sér. Hún er kannski sá þingmaður Framsóknar sem er að vinna þingflokknum og Framsóknarflokknum mesta fylgi út í samfélaginu. Þannig að þeir eru bara að heyra hana fyrir það. En Framsóknarflokkurinn er náttúrulega slást svolítið bændafylgið og sveitafylgið og landsbyggðina við miðflokkinn, sko. Ég held að það sé líka, það liggur líka tilvistar. Og líka þessi sárindi á milli þessara 20 flokka þetta ekki enn uppgerð, sko. Þeir eru ennþá að berast á barnaspjótum. Þó nú væri, við orðbræðu annað. Ég átta mig samt ekki á þessu mikla fylgi miðflokksins, ég bara ég skil það. Þetta var náttúrulega gerð könnun hérna meðan þeir voru, eða strax eftir landsfundinu þeim, sko. Þá voru við svona flugvellarsýningu, Snorri var að formaður og mætti með barni sitt í pontu eða eitthvað og hann verið deilt á fyrir það. Hann var að deila á fyrir að myndi maður byrt frétt það sem hann segir. Það myndi á honum með barninu sem hann sjálfur tók með upp í pontu. En lásuði pistilinn hennar Sivjar á Vísi í morgun. Nei, við að tala um hæra bókið.
Hægra bókin. Hægra bókið, já. Já, þeir eru orðni fórnarlömbi núna. Fórnarlambsvæðing. Það má ekki tala þetta. Já, þetta vinstra bók sem er þetta ömulegt. Nú umgöðir sig og finna svo til hvernig þetta vinstra bók hefur hagað sér. Nú eru þau í fórnarlambsvæðingu, og það er ekki Black Lives Matter, heldur White Lives Matter. Og þetta er alveg brilljant pistil hjá henni Sifi sem er á vísi í dag. Já, hún er mjög góð greinandi, hún Sif. Já, mjög flottu pistil. Ég upplifi ennþá ofbeldi að sjá þessa mennin á þingi. Já, þú heyrir það á þér. Ég get það alltaf. Þú getur ekki fyrirgefið klustersmálið. Nei. En svo má lega, ég er með annarfótinn í Svíþjóð í sambandi við starf og rannsóknir og annað slíkt og ég fer þar mjög víða Ég sá hérna þegar Sverigedemokratana sem eru bara nasistaflokkur sem eru núna komið með 16-17%. Einhvern veginn í Malmö og þá eru 90 löggur og 20 jólasveinar, þarna ekki jólasveinar, heldur einhverjir bara nasistar, bara Stöldur. Og þeir voru bara þarna með einhverja fundi og torgi og það var allt í kringum þetta. Síðan verður þessi hreyfing hún verður semst þannig að það er einhver 15-17% Svía sem kýs þetta og ég er ofta að reyna að segja að fólki sem ég vinn með það er ekki að kjósa þetta fólk en það er bara svo fólk heyri ekki ef ég hlusta á þetta þá heyri ég bara þetta er bara gamli nazismin bara komin í jakkaföld hryllingur en þá fær mér að velta fyrir sig hvernig getur svona velferðarsamfélag komist í þessa vitleysu og því miður þessi viðhorfsdóldi komið hérna á Íslandi. Já, þetta er þessi einföldun á því að skoða stöðu sín í lífinu. Það er að finna einhvern blórabökkur sem auðvelt er að stella skuldina og eins og þetta bara transmál, það er 0,06% af fólki er trans og ef að það sé sökudólgur í því að þér líður illa af því þetta 0,06% af fólki er trans og það gerir lífi mitt ömurlegt og fólk trúir þessu. En það er svo þægilegt að finna blórabökkur, þetta er það sem Trump er búin að vera að gera, allir þessi popúlistar út allan heim er að gera og þetta er bara sem að Davíð Oddsson kallaði í gamla daga smjörklípu. Það er að beina augum að einhver staðar þannig að þú sjáir ekki viðbjóðin sem þú vilt koma af stað með. Svo ertu líka að tala inn í hópa sem hafa ekki sterkar rödd í samfélaginu sem gerir þetta ennþá ömurlegra. Já, og sem að er ekki að pæla eins en fá svona instant lausnir. Alveg bara instant lausn, það er svo auðvelt að vera á móti transfólki, er svo auðvelt að vera á móti einhverjum örfáum innflytjendum. Það er auðvitað að vera á móti fólki sem er með slæðu og höfðinu. Til hvers að vera á móti öðru fólki? Hvað líðan er þetta? Það er eitt sem segir, það getur verið leið samfélagsins eins og innflytjendamála. Ef maður tekur til með mörg innflytjendakverfi, það er kannski, það ekki til Svíþjóð, það er kannski 50% af þeim sem býr í hverfinu bara venjulegi Svíjar, bara ljósari með skegg og allt þetta. Og svo er þetta kannski 10 eða einhver þjóðabrótt og ég meina Þjóðverja á ekki sameild með einhvern sem er Ungverjaland og öfugt, þetta er bara fólk sem býr í landinu og þetta er sett í eitt svona mengi og svo er talað í þetta mengi sem veit ekkert hvernig það á að svara en þetta getur líka verið leið samfélagsins til þess að þurfu ekki að tala eigin hluti. Það er rosalega fint að kenna eitthvað en það maður ekki að tala eitthvað sem er innanlands og að þú fær ekki hvað sem er svar tilbaka og ég meina þegar við erum að tala eins og í Svíþjóð með innflytjendur að þá er þjóðerni ekki aðalatriðið í þeim hópum sem er vandamál. Það er atvinnuleysi, það er menntunarleysi, það er sjúkdómar, það er alls konar atriði sem koma langt á undan því hvað hún kemur. Þannig að ég held að þetta er svo þægilegt eða út í pólitík og allar á vinsæll, talaðu þannig að þú færð ekki svör tilbaka. Þú bara hendur ykkur út og þú veist að það er ekki eitthvað fólk frá Súdan sem fer að elta einhverja kalla í miðflóknum sem bara segja eitthvað illt innflytjendur. Búið til sameiginlegan óvinn. Já, líka bara þetta er hópur sem er ekki með eina rödd af því að samfélagið er margbreytilegt og margbreytileikin er fallegur. Þú veist, þannig að þú ert alltaf að tala við fólk sem veit ekki að vera ávarpa og þetta er auðvitað afsökun, ef þú gerir þetta þá fóðu fullt af peningum í tannlækni, eldra borgara eða hvaða menn vilja nota einhverja meinta peninga í. Þannig að þetta er svona leið samfélagsins til að segja, þú veist, við viljum ekki tala þessi raunverulega mál sem það er að tala Ég finnst sorglegt eins og þegar fólk í veikri stöðu fyrir að ráðast á annað fólk í veikri stöðu og þetta með próstengi og þessi populistar þeir gera út á þetta að etja saman fólki
en eftir svo það ráðist ekki á sig. Og bara þetta einfalda dæmi þegar að einhverjir eldri borgarar eru ósáttir með kjör sín og halda það virkilega að því að einhver innflytjandi fái þá tannlæknaþjónustu að rifin úr honum tönnin frekar en gert við hana því að það er eina tannlæknaþjónustu sem að hælisleitandi fær að þá sé verið að taka frá þeim eitthvað. Og ég sagði einhvern tímann við og hef notað það nokkru sinnum í þessu ömurlega kommentakerfi sem er á rafvæðarmiðlum sagði við einhverja manneskjuna og þessi manneskja sem að reykja nú landi í gær hvað hækkuði ellilífeyri þinn mikil fyrir vikil. Það var nefnilega ekki þannig, það er ekki þannig að það er einmanneskja fer úr kerfinu þá hækkar ellilífeyri með því sjálfum sér af því að hún var búin að stilla því þannig upp. Hún var hreinlega búin að stilla því upp og það bara myndi skipta máli fyrir ellilífeyri hennar hvort að þessi viðkomandi, einflytjandi fengi tannlæknaþjónustu eða hvað, að það myndi laga kjör hennar. Það er ekki þannig. Og því miður þá er svo sorglegt og þetta lærði við Kristín Helgörl í gamla daga, ég lærði þetta sem að var í baráttumáli fyrir listamenn að sækja eitthvað fjármagn til að búa til listir, þá var það algjörlega reglana við aldrei nokkuð tíma bentum á aðra listamannahópa eða aðra listgreinar og sögðum við viljum peningana þeirra. Við sögðum alltaf, við viljum líka svona, en ekki að við vildum peningana þeirra. Og það er svo mikilvægt að benda ekki á annað fólk og segja, ég ætla að fá peningana þeirra og sérstaklega þeir í sömu stöðu og þú sjálfur. En ég held þessi, uppgangur öfgahyggju sé, náttúrulega þetta er mannkynssagan bara og þetta endurtekur sig svo oft í heiminum þegar tímarnir verða viðsjálfverðir, ef það eru styrjaldir, mikil hreyfing á fólki, það er að flýja og núna ýmist þetta er alveg rosaleg afneitun gagnvart loftslagsvandanum af því við bara sem mannkyn getum ekki horfst í augu við það og fyrir vikið þá er massinn svo til í að hlusta á bara partíkallana. Og bara vera inni á barnum á Titanic og fá sér bara eitt sjús, þetta er það sem er svolítið að gerast og það er eitthvað svo gott að heyra einhvern segja við stöndum saman á móti þeim og sérst þegar það eru svona viðsjálfverði tímar, þið vitið. Þannig að mér finnst þetta að vera, ég er búin að skoða svolítið ílskuna strákar, ég sagði ykkur áðan. Mér finnst svo ótrúlegt að við lifum alveg brjálæðislega tíma þar sem það eru sturlu illmenni í lykilpóstum mjög víða. Það er bara Pútín í Rússlandi, það er vitlýsingurinn í Bandaríkjunum, þeir eru víða, þessi brjálæðingar og meiri segja að því að ég hef nú gaman að ég fara til Bretlands og hef svona fylgst með pólitík þar og bara einhvern veginn líka kongafólkinu og svona og ég er bara með smá dellu fyrir því án þess að vera rojalisti og það stríðir svo gegn mínu skoðunum að þetta bara á ekki að vera til eitthvað svona vitleysa og þegar ég ætla þetta menningarafkími sem gaman er stúdera. Og þegar ég ætla þetta með þetta sé svona auðvitað bara túristamaskinan þeirra, þannig þetta er bara þeirra Gullfoss Geysir, það er þetta fólk hérna í Buckingham og allt í fína með það, en svo er ég búin að vera að skoða alveg ótrúlega skemmtilega bók eða hræðilega sem heitir Entitled og við eigum ekki þetta orð á íslensku strákar, við eigum ekki orðið Entitled sem segir svolítið bakgrunnin okkar sem er svolítið fallegt, við eigum tilkall en það er samt ekki það sama að því þú ert fæddur inn í entitled, þá ertu bara fæddur inn í eitthvað og það er bara eitthvað guðlegt vald sem gefur þér að þú mátt allt. Þú fæddur inn til auðs og valda bara. Já, en við eigum ekki þetta eina orð sem finnst gott. En þessi bók er þetta mann sem heitir Andrew Loney og er sagfræðingur í Cambridge og hann skrifar ævisögu Andrésar Mountbatten sem er titlalausi kallinn, þarna annars sonur Elisabethar og hann skrifar þessa ævisögu hans í hans óþökk og inn í þetta sogast öll kongafjölskyldan og þetta er bara
þessi saga úrkynjunar og saga í raun og veru efsta lagsins, þess að 2% í veröldinni sem eigum meiga og inn í þetta þvælist Epstein, þetta skrimsli þarna fyrir vestan sem enda með að svipta sér lífi og Trump skjálfandi upp í Hvíta húsi og einhvern veginn og hann að byggja danssal. Nei, þetta eins og í dæmisögum Esops, allir sér hritt, nei, þetta er rosaleg saga allt saman og við erum að lifa þetta og þetta í gangi og svo Putin hann á bak við tjöldin og hann að reka einhverja styrjöld þarna. Það verið að myrða börn út í Gaza og þar er forsætisráðherra Netanyahu sem vexamaður og tekið á móti með rauðum dregli á Vesturlöndum þar sem við eigum heima. Nei, það ekki hægt að skrifa hann skít, það ekki gaman að vera rithöfundur. En býttu, fyrst að tala með þetta. Skáldskapurinn verður ómerkilegur. Fyrir 13 árum, held ég að sé, þá skrifaði Eiríkur Örn Norðdahl bókina Ílsku. Mér fannst það svolítið merkilegt að hugsa til þetta bara rifjaðist upp fyrir mig núna því ég hef ekki lesið hana síðan þá. Ég las hana þegar hún kom út og hún fjallaði mitt þetta. Og hún ætti bara að vera jólagjöfin í ár sko. Fólk ætti bara að fá ílsku jólagjöf og fara að stúdera og raunur hvernig þjóðfélagið því að þannig raunur að lýsa þessu sama þar. Við getum alveg verið áfram mín vegna en svona við erum komin í klukkutíman. Þetta er alltaf kostur við þessa stöð hérna að þetta ekki línulega dagskrá. Nei. Hún að bæta aðeins inn í að því að Trump sko. Það var hvað þetta mikið mara sko í samfélaginu. Ég var í New York á seinni tímabili Trumps. Þá var það þannig að þegar maður fer erlendis í einhverjar ráðstefnur og eitthvað vinnudæmi þá fer maður náttúrulega hljóðfæraverslanir. Og við erum 4 stúdúskallar hana að stúdar einhver hljóðfæri. Náttúrulega. Og ég að kaupa einhverja strengi eitthvað og þá segir hann, þeir eru náttúrulega tala ekki eins og innfættur og þá segir aðgjörslumaður við mig, má ég geta hvað hann verðt? Hann sagði já, ég segi já, hann sagði ertu norskur? Ég segi nei, ég íslenskur. Þá segir hann, já, það ekki þar sem klán sem borgarstjóri, sem forsætisráðherra? Og ég segi, nei, við erum með stand-up comedian sem ungnar þá, þessum árum. Og hann stendur sér vel en ég sagði þið eru með trúð sem fórst þetta og það var eins og ég hent bara eldspýtu í prúðugeymslu. Allir þessi prúðudrengir hana sem voru búin að diskutera við í hljóðfærum og strengi og hljóm og allt þetta bara umhverfist allt saman. Og þá kom í ljós sko, einn þarna, hann var sannur trumpisti en hafði góðan gítarsmegg. Annar við hliðina og kaus Trump að því að Trump var bestur af vestum. Einn studdi Clinton og einn var Andersmaður hann. Og þetta bara þannig að leið og ég segi þetta með Trump sér trúður, þá bara svona 10-15 minútur bara rifrildi hann í búðinni. Og hann margbyði með afsökun á þessu, ég segi bara þakka ekki hellaði fyrir það og tóldi gaman að komast inn fyrir skinnið á amerískri stjórnmálamenningu. En þá sá maður hvað þessi kallar sem eru svona með þessi brjálæðislega völd, hvað þetta samt sem að vera ákala veikum grunni. Ég hugsaði þeir, sko, þeir sögðu fyrst við þig, eða var sagt við þig, að þú væri með forsætisráðherra sem í trúður. Já. Og það kipti sér enginn upp við það. Nei. Að það væri sagt við þig. En svo þegar þú snýri dæminu við til þeirra, þá þetta trilltist allt. Já, og svo var náttúrulega hann sagði við tölum yfirleitt ekki pólitík, sem ég var dálítið hissa á. Það var dálítið magnað. Þetta var bara nákvæmlega eins og bara að sitja rókalspytin í búðugeymslu. Hann náttúrulega komin niður í 38% í vinsældu núna, kallinn, og það heitt undir honum aðeins út af því að það óvennilega lítið? Hann fór niður í 33%. Nei, miðað við aðra forseta og frá því á þessi tími liðin frá kosning. Sko, þeim fannst að vera lítið, sko, ég var að hlusta á einhverja fréttaskýringu þetta að þetta þykir nú svona frekarslaft sko. Já, og hann að hrynja svolítið og þess vegna tekur hann þess að ákvörðun að birta þessi skjöl vegna þess að hann að fá sko alla sína mennin á þingi á móti sér, hann að fá repúblikanna á móti sér þegar alla að krefja hann þetta samt og opinberlega búa gagnrýnan af
öðrum republikáni, þannig að makarhreyfingin líka farin aðeins að ókýrast gegn honum og jafnvel snúast gegn honum einhver leiti, þannig að hann varð að gera þetta. En svo náttúrulega í kjölfarið þá fer það staðið þetta þegar og ef að þessi skjöl verða birt, hann búinn að hóta að setja af stað rannsókn á Clinton og demókrötum í tengslu við hann Epstein, þannig að það mun fresta birtingu skjalana og þegar þau verða birt þá verður kannski búið túsa með svörtu yfir svolítið mikið. Þannig að báðar deildirnar í bandaríska þinginu hafa samþykkt þetta. Já. Og það verður mikið eitt sem var á móti í fulltrúadeildinni. Já, en þess vegna hann búinn að lýsa yfir að hann ætla að skrifa og skrifaði undir í morgun samþykkti birtinguna, en í raun verið hefði þetta aldrei þurft að fara fyrir þingið. Hann hefði bara getað skrifað undir. Það hann sem stoppar þetta fyrst, sko. Það svo fótboltamenn menn að blokka boltin út í horni, sko, í undan í flæmingi bara. Þetta ekki maður þínu skapi, frekar en klausturskallaðnir okkar. Nei, ég bara svo ofboðslega hlynnt frelsi, jafnrétti og bræðralagi að ég bara get ekki þetta fólk. Og ég var áhyggjur af þessum heimi í höndunum á svona fólki. Og systralagi ætla ég að segja líka. Þú varst að tala lobbyistana sem í Borgartúni 35 og 5 hæðum held ég. Já. Og hér kolluðu þetta oft bara B35. Þetta er Borgartúni. Já, það eru samtökin öll saman. Já, viðskiptaráð sem þykist vera ríkisstjórn. Svo ferðast þeir bara með stjórnmálamönnunum okkar heiminn Jens Garðar var formaður samtaka fyrirtæki sjávarútvegi eða LÍÚ gamla og varaformaður sambands atvinnulífsins og Guðrún var formaður samtaka iðnaðarins og varaformaður samtaka atvinnulífsins. Þetta er svo knúsað. Við erum svo fáum en fólk þarf að gera allt. Þetta er svolítið sterkt rætur þarna. Þetta er svolítið svakalegt, sko. Þetta er efsta lagið. Við getum bara þusað. Þetta fólk ekki ríkisstjórn. Nú ætla ég bara að fara að slúta þessu. Takk okkur mikið vel fyrir komuna. Þetta er búið að vera kaffhúsaspjall. Kristín Helga, Árni Guðmundsson og Viðar Eggertsson. Og Rauða borðið heldur áfram eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þá er komið að heimsmálunum og eins og vanalega þá slæði ég á þráðinn til Bangkok þar sem að Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, er staddur. Vertu velkominn. Takk vertu. Það sem hefur verið mest í fréttum í dag er að, ég veit ekki hvort það hafi lekið út svona plan Donald Trump að koma á friði í Úkraínu. Það er ekki lekið út planið því að mennur svolítið getur sér til hvað er í því en það sem að lageiginlega er að það er verið að forma einhverja svona sambærilegt friðarplan, svo kallað, eins og Donald Trump setti á í Gaza en þessu sinni Úkraínu. Hefur þið tekist að glöggvað á því hvað er í þessu planið þeirra? Nei, það er svo að segja, það hefur lekið út í fjölmiðla, ég meina BBC og í svona stór Financial Times og fleiri fjölmiðlum, Reuters, þá er talað þetta að það séu komnir ykkur 28 punktar og þú eins og varst að benda á varandi Gaza-svæði, þá voru ykkur 20 punktar sem síðan öryggisráðið búið að samþykkja, sem að vekur athygli vegna þess að það tók raunverulega ekki á stórum málunum eins og til þess að stofna sjálfstætt á Gaza, en það er annað mál. En þarna sem maður hefur heyrt að þetta samkomulag, þetta 28 punktar, það sem hefur verið nefnt í fjölmiðlum er að
rússar fái allt Donbass, ekki bara þeir eru búin að taka meiri hluta Donbass, fái allt Donbass, að Úkraínumenn verði að skera niður í sínum herafla, þannig að hann sé ekki ógn við Rússland, og slíkir hlutir sem að og náttúrulega hlutleysi Úkraínu, alls konar hluti sem að þykja vera svona hagstæðir fyrir Rússland og þetta talað um þetta svona pro-Russian, þetta sé svona dragi taumur Rússlands. Ég hef ekki séð nema bara þessi eitthvað svona atriði nefnd sem öll eru mjög erfið fyrir Úkraínu að sætta sig við. Allt þetta, Zelenski hefur bara sagt stöðugt og aftur að það verði ekkert landgefið eftir og þú veist að Evrópa hefur verið að vinna í því að koma upp coalition of the willing, það er að segja viljugar þjóðir séu að senda hermenn eða þessi kallað á friðargæsluliða inn í Úkraínu. Það er allt tekið fyrir það. Það er talað um eitthvað security guarantee frá Bandaríkjunum, en það er erfitt að átta sig á því vegna þess að Bandaríkin, ef þau fara að skila security guarantee eða gefa Úkraínu eitthvað öryggistryggingu, alltaf þá að Bandaríkin að fara í stríðir Rússland beint ef að verða átök þarna. Ég sé ekki alveg hvernig það á að ganga upp. Það er mjög hættulegt að Bandaríkin sé með svoleiðis tryggingu að stórveldi sé á móti stórveldi varandi það mál, því þetta náttúrulega getur orðið mjög svona brotætt samkomulag. Og svo vekur athygli að Evrópusambandið eins og venjulega, Kaja Kallas í forystu, hún kemur og bara segir að þetta er gert sem án þess að tala við Evrópusambandið, eins og ég skilði þetta á fréttum, og að tala við Úkraínu sjálfa, stjórnvöld í Úkraínu. Þau fá bara vitum þetta eftir og þetta er ekki frá gengið og það er ekki búið að birta þetta formlega, þannig að þetta er svolítið getgáturinn, en stórir fjölmiðlar að fjalla um þetta í dag. En hún bara segir það að það með ekki gera neitt nema Evrópa sé með, en manni finnst að Evrópa er stimpla svo svolítið út, en hún hefur bara sagt það að það er bara kalla að Pútín er bara að mæta til Haag og láta yfirheyra sig og láta svo loka sig í fangilsi, eitthvað svoleiðis Það er hennar lausn á þessu máli og í mínu dómi er hún algjörlega óhæf til að gegna þessu embætti og þetta er alveg sorglegt fyrir Evrópusambandið á svona erfiðar aðstæður að vera með manneskju sem hana sem hvernig þetta semja þessar aðstæður og hún vill vera með í þessu og svo náttúrulega Úkraína sem hefur sagt að þeir vil ekki gefa neitt eftir, þannig við eigum eftir að sjá hvað gerist þetta verður birt og náttúrulega Úkraína hefur ekki sýnt á spilin hvað hún sé tilbúin að gefa eftir eða hvort það sé einhvað, eða þetta vill ekki kannski sína á spilin nema þegar hann lengra er komið, en það er hansi hætt við því að hann verði með þau viðbrögð, það verði ekki hægt að semja, hann virðist trúa því að Bandaríkin eigi upp í erminni einhverja hluti sem að geti bara beitt Rússland, þannig að Rússland myndi bara fallast á ósigur eða eitthvað slíkt. Hann er alltaf með einhvern veginn þá hugmyndir að Bandaríkin eigi svona eitthvað tromp eða eigi einhver svona spil sem að muni bara breyta allir í stöðunni. Svo á sama tíma þetta er að gerast, þá eru Svíar að bjóða Zelenski til það er talað að herinn í Úkraínu eins og hann eigi verið eftir að það er ekki verið að biðja að herinn í Úkraínu verið þurrkaður út eins og á Gazasvæðinu þar sem að Ísraelar vilja bara afvopna Hamas alveg. Þá er talað að hann hafi það sem er kallað defensive capability, það getur verið varnarlið en ekki sóknarlið. Og svo eru Svíar að tala að selja 150 Gripen-þotur til Úkraínu, það veit einhvern veginn hvernig á að borga fyrir þær, og svo og afhendingartími er ekki alveg ljós og einhvers stað sá ég að það er ekki afhendar fyrir eftir að stríðinu líki, ég veit ekki hvort það er rétt. Svo er forseti Frakklands að bjóða þess að selja 100 orrustuþotur til Úkraínu, þannig að Evrópa er í þessum gír selja 250 orrustuþotur til Úkraínu og þetta er ekki defensive. Orrustuþotur er ekki litið á 250 orrustuþotur er ekki litið á þar sem er defensive varnarlið, þetta verður litið á sóknarlið. Þannig að Evrópa er bara allt annarri blaðsíðu, gjörsamlega allt annarri blaðsíðu heldur en Bandaríkin og Bandaríkin er að koma ykkur saman og eins og þú veist þá sagði Donald Trump að hann myndi geta leyst þetta Úkraínustríð bara á einum degi eftir þegar hann væri komin í Hvítahúsið og sem hefur ekki gengið eftir, jáfnvel áður en það kemur í Hvítahúsið. Þannig að hann virðist líta á það að hann sé undir pressu að leysa þetta
ef maður bara heyri bara viðbrögðin í dag frá Evrópusambandinu, frá Kaja Kallas og frá Zelensky, að þar ennþá þessi stefna að það ekki að gefa eftir, og ég held að það að Bandaríkin að semja, ef þetta satt, þess að láta allt Donbass á hendi, það mjög mikið fyrir Úkraínu að gera það vegna þeirra auðlinda sem þar eru, þess að mikið innaðsvæði sem þarna láta hendi þessi svæði þarna, mjög erfitt fyrir þá, að þetta endurspegli mat Bandaríkjanna á stöðunni á vígvellinum. Ég held að geri það, því að ég held að það sem Bandaríkjamenn munu setja á blað eitthvað sem þeir telja raunhæft miðað við hvernig þeir meta stöðuna á vígvellinum. Ég myndi halda það væri það sem þeir gera. Og þeir, með þetta, ef þeir ætla að fara að láta hendi ekki bara það svæði sem að Rússland er búin að taka, heldur meira, að þá sé það þannig að þeir meti stöðuna að það liggi á að semja og staðan sé slæm á vígvellinum. Ég meta þannig, þetta veit ég ekki, sé ekki í höfuð á þeim, sko. En að einhver leyti þetta svona eins og endurtekið efni að einhvern tímann svona síðla vetrar að þá kom Trump með eiginlega þessa línu að neyða Úkraínumenn til þess að fallast á að það land sem að Rússar hefðu unnið að Rússar myndu halda því, og að eins og frekt var á fundinum í Hvíta húsinu þar sem að hann benti Zelensky á að hann hefði engin spil í hendi, að það betra fyrir það að semja núna heldur en að semja seinna, því að þú fær bara verri samningsstöðu. Þetta tók sig aftur upp í sumar í tengslu við Alaska-fundin, en í bæði skiptin fyrri hluta þessa árs að þá hefur Trump eiginlega hörfað tilbaka með þessar tillögur vegna þess að hann fær ekki stuðning Evrópu og Úkraínu við þær. Hann getur ekki tróðið þessu ofan í kokið á Úkraínu og Evrópu, og hann hefur hrakist tilbaka með þetta. Af hverju heldurðu að Bandaríkjamenn telji sig að þeir geti náð þessu í gegn núna, það sem gátu ekki síðla vetrar og ekki mitt sumar? Það getur verið metið það að staðan á vígvellinum í dag sé bara orðin miklu alvarlegri heldur en hún var þá, en það alveg rétt að hann hefur komið með hugmyndi sem þau rakist tilbaka með, og Evrópa hefur bara sagt nei, og þú sérð sko þegar að við erum að tala um stór auka vopnasendingarnar til Úkraínu á sama tíma verið að reyna að semja. Þetta náttúrulega allt í það átt að halda stríðina áfram, og sumir myndi segja það að Evrópa vilja halda stríðina áfram, byggja upp sína heri og vona bara einhvern tímann að Rússland munir hrynja undir álaginu, en það eins og Bandaríkin meti að það mun ekki gerast. En ég meina, ég veit ekki alveg sko hvernig maður á að lesa þetta. Ég meina, sko, það kemur að því að það verður að semja þarna og að vera að senda inn vopn, og svo líka sagði forseti Frakklands með þess að 100 orðstöður og hann vill fá Evrópusambandið til að borga fyrir þetta. Sko, hann vill ekki taka þátt í þessu verkefni að kaupa vopn á Bandaríkjunum, heldur vill hann selja orðstöður, 100 orðstöður, og annarkot þetta Evrópusambandið að borga þetta, sem þetta ekki fara að gerast, eða bara að taka gjaldeyrisvarða frá Rússlands í þetta. Ég veit ekki hvernig Svíar ætla að fá að borga fyrir 150 orðstöður, þetta svona eitthvað svona skrítið, sko, hugsunargangur, hver á að borga fyrir þetta? Og svo þetta þannig að það þessi 200 milljarðar, stundum við tala 300 milljarðar, 200 milljarðar sem í Brussel hjá Euroclear, sem búið að frista, sem Rússar eiga, gjaldeyrisvarðasjóð, að þá erum við að tala um að eyða honum í marga ólíka hluti. Sko, það metið að Úkraína, ef hún heldur stríðinu áfram, að bara grunnþjónusta ríkisins, og þá ekki eitt velferðarkerfi á Norðurlöndunum, heldur bara grunnþjónusta ríkisins kosti sem vanti upp á hjá þeim 100 milljarðar á ári, og það eru 26 eitthvað, það eru 26.000 milljarðar, er það ekki? Og þetta eru yfir 30 milljarðar á dag sem vantar, og þá á að nota þessa peninga í það. Svo á að nota þá í að byggja upp Úkraínu, stríði loknu, svo á að nota þá til þess að kaupa vopn frá Frakklandi, kannski Svíþjóð líka. Þannig að þá þessu 200 milljarðar þeir verða þá að nota á mörgu sinnum í þess sama. Þannig að það ekkert vit í þessu, sko. Fyrst átt að nota þess að byggja upp Úkraínu, núna á að kaupa vopn fyrir þetta, og þá líka reka ríki. Og eða vantar 100 milljarðar ári til að reka grunnþjónustu hjá Úkraínu í ríki, það náttúrulega stór biti, og það veit engin hvernig það
á að gerast, og ég held að veri forsætisráðherra Tékklands nýlega og sagði að það veri eini raunhæfi möguleiki, og hann sagði lönd sem að ráðast á annað land þeim er skylt að bæta fyrir það, en þarna erum eins og ég skilji þetta, þarna erum að ræða rekstur ríkisins, þetta er ekki verið að nota þetta til þess að byggja upp Úkraínu, þannig að Evrópusambandið greinilega hefur ekkert fjármagn í eitt eða neitt, og þess vegna er þetta það eina sem þeim dettur í hug, og svo að eyða þessum 200 milljónum mörgum sinnum. Getur það ekki verið að eitt af því sem hefur breyst frá því í sumar, þegar að var ljóst að Evrópa vildi ekki fara þá leið sem að Trump lagði eftir Alaska-fundin, að þá kom hann fram og sagði að Úkraínumenn verða þá bara að vinna á vígvellunum, en við ætlum ekki að leggja neina peningin í það, en Evrópa safnar saman peningum og kaupir vopn á okkur, þannig að þetta er bara gott mál fyrir okkur. Síðan kemur í ljós að Evrópu tekst ekki að safna peningum til þess að kaupa vopn, og það er alls konar sjónarmið þar. Það eru belgarnir vilja ekki taka þennan gjaldeyrisvarasjóð Rússa vegna þess að það myndi líklega þýða að enginn myndi treysta belgísku bönkum í framtíðinni. Forseti Frakklands bendir á að ef við erum að safna peningum þá sendum við ekki til Bandaríkina, heldur ættum við þá að nota til þess að byggja upp hergagniðnað hér í Evrópu, og þannig að þegar það svona á reynir þá kemur í ljós að það er engin eiginlega til í að úr því að það er ekki hægt að bara stela peningunum eða hvað við má orða það, sækja peningana sem að Rússarnir eiga í Belgíu, að þá kemur í ljós að það er kannski ekki tilbúin í því að safna peningunum til þess að reka þetta stríð áfram þegar að Bandaríkjamenn hafa dregið sína aðstoð tilbaka, og þá er kannski Evrópuleiðtogarnir byrjar að tala við Bandaríkin með öðrum hætti heldur við gera kannski opinberlega við okkur, að það er bara komið í ljós að þessi hugmyndum að Evrópa haldi stríðinu áfram fyrir eigið afl, að hún bara gengur ekki upp. Jú, en Kaja Kallas tala bara um það að það ekki það gera neitt nema að Úkraína hún vill ekki gefa neitt eftir, og það er hún er frá Íslandi, og þessi lönd hugsa svo, þau eru með austurhéruð sem eru Rússar, meiri hluta, Narva í Íslandi og síðan Latgale í Lettlandi, það er minna í Litáin, að hún hugsa bara svo, ef við gefum eftir í Úkraínu eitthvað land, þá erum við að gefa út ávísun á það að þessi lönd missi eitthvað líka. Að vísu er munurinn á Úkraínu og þessu löndum að þau eru í NATO en Úkraínu ekki. En það, ég myndi efast um þá, Bandaríkin myndi aldrei fara í beint stríð við Rússland út af þessum löndum og aldrei fara í kjarnorkustríð. En ég meina, það sem gerist á það að Trump, hann var vild í málamiðlun, hann má vilja það nokkru sinnum eins og þú varst að benda á. Og þá var sagt, nei, engin málamiðlun og Úkraína bara tekur allt land tilbaka. Þá fór hann bara í þann gír að segja, Úkraína getur unnið þetta stríð með aðstoð Evrópusambandsins. Og hann gerði það sama með tollana á Rússland og á Kína og Indland. Hann sagði ég skal leggja á tollana sem þið eru að tala en þið skulle byrja fyrst. Og auðvitað vill Evrópa það ekki. Þannig hann velti báðu yfir á Evrópu. Og náttúrulega er Evrópa ekki til í að leggja þess að tolla á Kína og Rússland sem þið vilja Bandaríkin gerðu. Og svo er Evrópa hefur ekki burði til að kaupa þessi vopn fyrir Úkraínu frá Bandaríkjunum, og stórt land eins og Frakkland vill það ekki, þannig að þeir eru með sjálfur með sin hergagniðnað og þeir vilja græða sjálfur, og þess vegna vilja þeir að Evrópusambandið kaupi 100 orrustuþotur af þeim og afhendi Úkraínu. Þannig að þetta er eitthvað voðalega skrítið. Ég var að hlusta, má kannski segja þetta á svona virðulegri stöðin. Ég var að hlusta á Robert Skidelski sem er heimsfrægur maður sem skrifaði ævisögu John Maynard Keynes, og hann sagði bara einhvern tímann okkur í tímabúti í viðtali, það er eins og þessi menn hafa engan heila, hafa ekki einhvern heila þessi menn. Við erum að reyna að skilja hvað er að gera þarna, og maður bara einhvern veginn átt að segja ekkert á því hvernig þetta á að ganga upp. Fjármálalega sig gengur þetta ekki upp, hernaðarlega sig gengur þetta ekki upp, samt á að halda þessu áfram. Og svo þegar Bandaríkin koma með einhverja málamiðlunartillögu, þá er henni út úr það borðinu. Putin hefur sagt að hann vilji ekki neina friðargæsluliða frá NATO hérna inn. Þeir heimta það áfram og forsætisráðherra Bretlands vinnur í því.
ég meina það er voðalega erfitt að átta sig á því hvernig þetta, þess vegna held ég miðað við þetta þegar hún að segja að þetta er ekkit vitrænt og þessi Robert Stielski, hann er í House of Lords í Bretlandi, þetta er nú virðulegur maður, frægur maður í House of Lords og að miðað við þetta þá sé ég ekkit fyrir mér að það sé neitt, ég átti að sjá alla þessa punkta, að þetta gangi upp, þetta endar sennilega með því að verður svona frozen conflicts í Norður- og Suður-Kóreu, landamærin mun einhvers staðar stöðvast, ég býst við því að Rússar muni vinna að taka meira land heldur en þeir eru búin að taka núna og þessi landamæri verði ekkit viðurkennd af Vesturlöndum, ekki Evrópusambandinu, ekki NATO og ekki Vesturlöndum, þá ég við löndum svo Japan og Suður-Kórea sem eru í Vesturlandamegin eða Ástralía mun ekki viðurkenna þessi landamæri en þau verða samt þessi Rússar muni lýsa við þessi landamæri, mörg lönd muni kannski ekki segja neitt um þetta, ég býst við því að Tæland og Víetnam og slík lönd muni voðalega lítið segja og ekki neitt um þetta en það muni einhver lönd viðurkenna þetta og Rússamegin eins og Hvíta-Rússland og einhver önnur lönd en það endir þannig, ég sé ekki fyrir mér að þegar við erum að tala um þetta þá er þetta allt svo einhvern veginn þannig að Evrópa er allt annarri blaðsíðu heldur en Bandaríkin og það líka segir sína sögu að Bandaríkin skuli vera alltaf að tala um þetta og reyna að búa til einhverja punkta og einhver samkomulag, einhvers konar niðurstöðu og aldrei hafa Evrópu með og hafa heldur ekki Zelenski með en það er eins og þú varst að benda á að raunverulega þá geta Bandaríkin ekkert tróðið þessu ofan í hálsinn á Úkraínu. Úkraína er sjálfstætt ríki og þannig að hún er mjög illa farin og illa stödd en það verður ekkert samkomulag nema Úkraína sé með en það er voðalega erfitt átt því hvernig á að vera samkomulag ef að annar aðilinn er að krefjast þess að við ekkert landlegt af hendi og hinn er að tala um að taka mikilvæg svæði af Úkraínu, hvernig ætlar að finna einhverja málamiðlun í því. Svo fyrir utan þetta að þá var náttúrulega eins og við vitum talað um að Úkraína færi inn í NATO í 17 ár og svo er bara allt í búið að blása það af og núna er verið að tala um að Úkraína færi inn í Evrópusambandið eins og sé bara að fara að detta þangað inn sem er alveg fáránlega hugmynd. Það er líka fáránlegt, það var alveg fáránlega hugmynd að Úkraína verið að fara inn í NATO, það hefur við sagt, við höfum talað um þetta í nokkur ár þessari stöð. Það hefur alltaf áfællist fáránlega hugmynd. En það er líka fáránlega hugmynd að Úkraína sé að fara að detta inn í ESB. Það er eins og þetta sé eitthvað svona, þetta er að vera önnul gulrót til að halda stríðinu áfram og hvort að Evrópa er að reyna að vinna tíma með þessu og undirbúa sig og svo framvegis. Það er erfitt að skilja þetta en allavega ég skil sjónarmið Bandaríkjanna að vilja binda enda á þetta og það að þeir skuli leggja þetta til segir mér að þeirra mat að staða Úkraínu sé ekkert góð á vývellinum og þeir vita meira en það heldur en nokkur önnur þjóð, held ég. Þannig að þannig er þetta en ég meina ég sé ekki fyrir mér eins og þú ert að benda, þetta er svo langt á milli aðila, breytt bíl að það sé engin leið að brúa þetta, maður sér ekki fyrir sér að það sé hægt að brúa þetta nema það eins og þú ert að segja að það sé búið að Evrópa sé farin að átta sig og sé búin að segja Trump eitthvað sem okkur hefur ekki verið sagt en þá af hverju er þá Kaja Kallas að tala svona harkalega til Rússlands og líka eins og forseti Finnlands er alltaf að senda ykkur skeyti sem að mér finnst vera skrítið þegar forsetar Finnlands hafi ekki verið svona senda ykkur skeyti til Putin. Þetta er allt gert til þess að bara hella bensín á eld. Það er ekki gert til þess að reyna að lægja öldurnar og finna einhvers konar samningsflöt á þessu máli. Þetta sé merki þess að séu einhver svona átök innan Evrópu að það séu sjónarmið Finna og Eystrasaltsríkjanna og kannski Póllands þeirra sem að upplifa mestu ógnina frá Rússlandi að þau séu að hamra á sínu sjónarmiðum vegna þess að kannski eins og Frakkar eða Ítalir eða Spánverjar og kannski Slóvakar og hvað fleiri eru svona líta á það að sé bara vandamál, öryggisvandamál fyrir sig að verði stríð sem að þarna haldi áfram mörg missir enn að það sé langt besta út frá öryggissjónarmiðum Evrópu að þessu stríði linni. Já málið er það að þú sérð það eru löndi sem að pressuðu mest á það að Úkraína færi inn í NATO voru Pólland og svo Eistland, Lettland og Litauen og þau höfðu George W. Bush með sér.
þau voru aðal höfundar þeirra hugmyndar. Þau ráða mjög miklu, bæði innan NATO og ESB. Svo þegar að Angela Merkel 2021 ætlaði að fara að reyna að semja við, tala að finna einhvern nýja leið til semja við Rússa og tala við Putin, þá voru það nákvæmlega sem löndin sem sagði það þýðir ekki að tala við Putin. Eina sem getur gert Putin að vinna á vígvöldum, vinna sigur á vígvöldum. Þú getur ekki samið við Putin, sömu löndin aftur. Og þau hafa, eins og þú veist að hefur hvert land framkvæmdastjóra kommissionur í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins og Eistland hefur Kaja Kallas sem er fer með utanríkis- og öryggismál og svo það er Litái sem fer með skal ég segja þér varnarmálin fyrir ESB og svo efnahagsmálin þá það Valdís Dombrovskis sem var forsætisráðherra Lettlands og maður sem ég kannast við vegna þess að þegar ég var vinn í Alþjóðabankanum þá var hann ekki orðinn fjármálaráðherra, hann var embættismaður í fjármálaráðuneytinu og ég talaði við hann, ég fór með hann til Washington, við fórum með námskeið og Washington þeir vorum að vera að vinna efnahagsáætlun, 4 ára efnahagsáætlun fyrir Lettland, ég veit alveg hver hann er. En hann lenti í því að vera í kreppunni 2008-2009, þá var hann forsætisráðherra og landið var fyrir gríðarlegum áföllum, það var verið að loka sjúkrahúsum og skólum og lækka laun kennara og heilbrigðisstarfsfólks fyrir kannski 40% og eitthvað svona, eitthvað sem það aldrei gengið upp á Íslandi. Það hefði orðið allt orðið kolbrjálað. Miklu meiri en búsáhaldabyltingin, það hefur verið miklu alvarlegra því að við vorum að hafa verið að skera allt niður. Á sama tíma og hann var að gera þetta, þá var verið að senda hermenn og kaupa vopn til að senda til Afganistan, til að hjálpa Bandaríkjunum. Þannig að þetta fólk hugsar ekki eins og við. Það var hægt að kaupa vopn og senda hermenn, Eystrasaltsríkin gerði þetta, bæði í Íraksstríðinu 2003 og svo í Afganistanstríðinu sem stóð frá 2001 til 2021. Þá var þetta að senda hermenn og kaupa vopn á meðan það var ekkert að reka skóla og sjúkrahús. Þannig að þetta fólk er með allt öðruvísi forgangsröð en við og það upplifir mikla ógn. Og á þessum tíma þá tapaði Lettland og þessi lönd gríðarlega miklum fjölda fólks vegna þess að það var svo mikil harka og þetta er svo ófjölskylduvænt. Og þá skreppa saman hagkerfið, það er búið að missa í allt missa megnið af þessu unga fólki sem var best menntað og það var hreyfanlegast og flutta annað og það gerði það og það gróf undan hagkerfið þessara landa, þannig að það er útilokað að taka velferðarkerfið, þú er búin að missa rjómann, það er að segja yngsta fólki sem er líklegast, er best menntað og er líklegast með að geta menntað sig og farið geta menntað sig og verið að sæmja góðum launum og borga eitthvað skatta og ég veit bara þegar ég hef verið að kenna í Lettlandi, var að kenna á þessum tíma þá var allan nokkur nemandi sem ekki var að undirbúa það að fara úr landi eftir að þeir voru búin að fá sína pappíra frá skólanum eða þeir útskrifast. Þannig að þetta er svona mikil harka í þessu máli og svo núna þessu lönd stöðugt að predika að það sé bara yfirvofandi innrás. Og myndir þú til dæmis, svo segja við skiljum bara ekkert í því af hverju ekki erlendir fjárfestar að koma hingað. Ef þú ert erlendur fjárfestir og þú ætlar að fjárfesta einhverja verksmiðju sem á að starfa í 10, 20, 30 ára eða eitthvað, ætlar að fara að gera það ef að stjórnvöld eru að tala það eftir nokkur ár verði allsherjar innrásin í löndin. Ef þú viltu búa í þessum löndum, ef þú heldur að ég myndi ekki vilja eignir í þessum löndum, hvorki fasteign, íbúð eða hús eða neitt. En það er stöðugt verið að predika innrás og þessi lönd náttúrulega eru mjög hrædd og þau hafa sterka stöðu innan Evrópusambandsins, mjög sterka stöðu. Þau eru með 3 kommissionera sem eru mjög mikilvægir og miðað við hvað þetta er ekki löndum með samtalsskiptum með 6 milljónir. Ég meina, þetta er bara brota hagkerfi Svíþjóðar. Svíþjóð hefur bara 1 kommissioner í Evrópusambandinu. Þau hafa þessa 3, hafa mikið völd, þau eru mjög hrædd sem er skiljanlegt af sögulegum ástæðum, ég skil það vel. En það er ekki, þú byrjar ekki samninga fyrir við Rússland með því að segja, heyrðu ok, þú bara mætir í yfirheyrslu og svo bara verður lokaður inni. Og það er bara byrjunin, skilur við. Svo þarf að fara að semja. Svo þarf að brjóta Rússlandsbyggar, smáar einingar, ok, hvað ætlar að gera við 6.000 kjarnorkuvopn sem eru í landinu, þá vil lefa þeim bara fara að ferðast um heiminn. Ég meina, ég skil ekki, skilur við, þetta er svolega erfitt átt að sjá þessu. En það er þessi harka og
vegna þessara hörku sem ég sé og vegna þess að ég verið í fara til þessara landa í 30 ár, fyrst sem aðstofamaður utanríkisráðherra, síðan sem starfsmaður Alþjóðabankans í 4 ár, aðstofamaður utanríkisráðherra í 4 ár, síðan sem starfsmaður Alþjóðabankans í 4 ár og síðan í 20 ár hér sem prófessor, kennari, að ég sé ekki fyrir mér neina mögulega samningsfleti nema ef að staðan við versna svo mikið að Úkraína neyðist til þess að semja og þá er það bara uppgjöf en við erum ekki komin þangað ennþá en það er hugsanlegt að Bandaríkin séu farin að óttast það og þau selji að þetta sé ekki eitthvað langur tíma eftir. Úkraína hefur sýnt töluvert mikla þrautseigju í þessu stríði. Það er ekki að neita því þetta er á 4. ár að vísu hafa verið fengið alveg óbáslega mikla aðstoð frá NATO-ríkjum sem eftir allt frekar rík lönd, sérstaklega Vestur-Evrópuríkin og Norður-Ameríka, rík lönd og hafa gert mjög mikið, þannig að auðvitað hafa þau lagt mikið af hendi til þess að Úkraína haldi þó því sem hún er með, en það er alveg spurning hvort að staðan sé komin upp að Bandaríkjamenn sjáu fyrir sér að þetta sé orðið mjög hættulegt og mér finnst að það samkomulagsdrögin sem þeir koma með held ég að endurspegli hvað þeirra mat er á vígvellinu, hvernig staðan er. En mat Eystrasaltslandanna svona út frá öryggishagsmunum er það að víglínan í Úkraínu sé eiginlega víglínan þeirra öryggi, að ef að Rússar fá það land sem hafa unnið þá munu þeir líklega að tapa sínu eigin landi og þetta er bara byggt á sögulegu mati og ekki þetta að finna að því að þetta er ríkjandi tilfinning í Eystrasaltslöndunum, mögulega í Póllandi og jafnvel í Finnlandi. En Íslendingar, þeir hafa eiginlega tekið afstöðu að standa með þessum sjónarmiðum, að þeir hafa eiginlega, þetta er líklega herskáasta armurinn inn í NATO og ég var nú að geta mig til að kannski væri komin annað hljóð í Spánverja, Ítali og maður svo sem séð það oft á þessum fundum að það eru flokkatrættir inn í NATO og ólíkt öryggismat. En af hverju hafa Íslendingar kosið að stilla sig þarna upp með Eystrasaltslöndunum ásamt Norðurlöndunum sem hafa verið eiginlega með sambærilega afstöðu á Eystrasaltslöndin? Já, það er góð spurning Við gáða því það er norrænt samstarf á sér langa sögu og norrænir ráðherrar eru að hittast. Og svo er komið þetta NB8, Nordic Baltic 8, þar sem norrænir ráðherrar hittast og þá koma Ísland, Lettland og Litáin inn. Og það er eins og afstæð Íslands til þess að máls móti svolega mikið af þessum samskiptum. Að þessum samskiptum við Eystrasaltsríkin. Og líka það af því að þessi lönd eru öll með her en við ekki að þá fer Ísland á fundi og gerir bara eins og þau því það er ekki búið að móta neina stefnu hvernig við erum NATO-ríki og við höfum tekið þátt í borgaralega hluta NATO en ekki hernaðarlega hluta NATO en ef að íslenski ráðherrann mætir á fundi og það er ekki búið að hugsa hvernig við ætlum að sinna þessum borgaralega hluta að þá eldir bara Ísland hinlöndin og bara borgar inn á einhvern reikning fyrir vopnum eins og til Tékklands og fleira. Það er bara verið að elta þessi lönd og þess vegna þegar þú ert ekki búin að vinna heimavinnuna þína. Þú veist ekki hvernig þú ætlar að koma inn með aðstoð, gerir bara eitthvað og eltir bara hinn og sendir bara, þeir bara einhverja millifæslur og borga inn á einhverja reikninga frekar en að Ísland komi bara með eitthvað prógram og segja við erum herrlegast landið, við erum með framlag, ekkert öðruvísi en þið, en við erum bara, ekkert síður en þið, en við erum bara með öðruvísi tegunda framlag, þið erum ekki með her. Og það held ég myndi allir skilja. Það er bara, en svo hafa stjórnvöld tekið þessa stefnu og svo held ég að Ísland, margir Íslendingar viti bara voðalega lítið Úkraínu, hversu spillt landið er og hversu veikt það er, hversu hættulegt það er að vera með svona land eins og Úkraínu við landamæri Rússlands sem að stofnarnir þeirra svona veikar og Zelenski og þeir sem hafa verið til völdan hafa verið með svo mikið óraunhæfar hugmyndir og þú getur ímyndað hvað við getum verið þakklátt fyrir Finnland er með austurlandamæri við Rússland 1300 km löng að þeir hafa spilað skynsamlega, það hefur ekki verið stríð þar síðan í seinni heimsstyrjöldinni. Við skulum gáða því þeir töpuðu þetta í 10% af sínu landi í seinni heimsstyrjöldinni en þeir hafa spilað mjög skynsamlega, þeir læðast inn í Evrópusambandið
án þess að sé sko mikið verið með einhverjar augrandi yfirlýsingar. Rússland var þá mjög veikt og var á móti þessari ESB aðild. Þeir læðast bara við hliðina á Svíum inn í Evrópusambandið, héldu varla nokkur blaðamannafundum, þetta var allt gert mjög hljóðlega og þeir Finnar hafa verið þannig þá hvernig núna komin forseti sem alltaf vera í fjölmiðlum og alltaf vera að segja eitthvað sem held ég að sé ekki alltaf gagnlegt. En þeir gerðu þetta, Finnarnir, en náttúrulega við maður aðtóða það að Úkraína var bara failed state. Þetta land sem að hagkerfi minnka á 30 árum, þeir töpuðu 11 milljónum manna fyrstu 30 ár sjálfstæðis, það var gríðarlega mikið spilling og vandamálarna, þó að þessi land sem er milli Evrópu og Asíu mikla mögulega, getur verið brú milli Asíu og Evrópu og á miklar auðlindir sem að Bandaríkin hafa verið að sækjast núna í, ekki bara Rússar, fá þau sem endurgreiðslu og hefur langað iðnaðarhefð, hefur sennilega besta landbúnaðarland í Evrópu með svo svörtu mold, sennilega besta í Evrópu í landbúnaði. Þetta land sem hefur gríðarleg tækifæri og hafði gríðarleg tækifæri og svona í Donbass og svo svæðum þarna kol og alls konar málmar og verðmæti sem þarna eru aðgangur á Svartahafinu og allt þetta sem þeir hafa. Þetta er land sem hafði mikil tækifæri en þau fóru öll fyrir bí og þeir náttúrulega hafa ekkert haldið vel á sínum málum líka að láta samfæra sig það fyrir 17 árum að þeir veru bara dettin í NATO. Og þegar þetta var algjörlega óraunhæft og svo bara barist og svo bara sagt allt í eins og forseti Bandaríkjanna sem leiði í NATO og þau þurfum bara að gleyma þessu, skilur. Þau eru búin að færa fótnir og ég þarf ekki að telja hvað margir hefa látist en þeir fái þetta ekki og þetta var svona kannski algjörljótin fyrir þá. Núna þess að þeir eru að tala um að þeir fara inn í Evrópusambandið, sem Litáin hefur sagt bara að þeir eru bara að fá að fara inn í Evrópusambandið núna og þau eru með aðtóða það Eystrasaltsríkin hafa öll verið að þiggja styrki frá Evrópusambandinu. Þetta er lönd sem hafa ekki verið að borga þarna, þau borga inni, þau fá miklu meira tilbaka. Þau hafa öll verið að þiggja mjög mikið af peningum frá Evrópusambandinu. Náttúrulega ef Úkraína færi inn þá myndi þetta þurrkast út af sem þau eru að fá. Því að styrkir sem lönd fá í Evrópusambandinu þeir eftir meðaltekjum. Fátækustu löndin fá mest og ríkustu löndin borga inn í þetta sjóði og svo er þetta millifært, þetta er kallað solidarity, það er verið að hjálpa löndum sem eru fátækri, þannig að þetta myndi aðstöðum þessi lönd, Ísland, Lettland og Litáin þurrkast út, held ég ef Úkraína fær inn. En þessi lönd er að heimta þetta, en það er alveg ljóst að þeir sem borga fyrir þetta, ég meina Íslandsfólk getur myndið að tapa sínu styrkjum, en þeir sem borga fyrir þetta þyrfti að vera stóru löndin eins og Frakkland, aðalega Þýskaland, Frakkland, Ítalía, Spánn og þessi lönd. Þau eru bara ekkert í stakk búin til að borga nokkuð skapaðan hlut. Þú sér það þegar vera á að fara að skrapa saman 200 milljarða alltaf á Úkraínu, þá dettur mönnum ekkert í hugan en að taka peninga sem eru inn í hjá Euroclear í Brussel. Og þetta er náttúrulega, og belgarnir þori ekki að gera neitt því þeir halda að Rússland bara stemt þeim fyrir dóm og fengi á dæmda til að borga bætur og annað. Fyrir utan það að þetta er náttúrulega bara akt og vor, þetta er bara stríðsyfirlýsing að taka peninga þrjóðsatæki eins og gert er þarna og þetta er bara litið þannig á það. Fyrir utan það að þetta myndi draga úr trausti, Bríklandin myndu ekki valla geta verið með nokkra peninga í vestrænum böngum átta við ef þú lendi í einhverjum ágreiningi, eins og segir Suður-Afríka, núna er komið harðan ágreining við Bandaríkin og Bandaríkin getur krafist þess að Evrópa veiti Suður-Afríku refsiaðgerðum. Þá væri þeir peningar farnir. Fyrir utan það að þá eru einkaaðilar, eftir sem ég best veit, frá Vesturlöndum sem eiga eignir í Rússlandi. Þannig að það spyrir ekki, hvað gera Rússar? Ef að þeir telja þetta ólöglegt og þeir segja að þetta er bara akt og vor, þetta er bara stríðsyfirlýsing á okkur, ein að taka þessa peninga, taka þá Rússar allar eignir vestrænna íbúa, vestrænna fyrirtækja, bara eignanámi í Rússlandi. Þetta er mjög flókin staða og svo fyrir utan það að það á að eyða þessum peningum mörgu sinnum í marga ólíka hluti. Þannig að til þess að eyða þessum peningum mörgu sinnum þá þetta helst að vera 1000 milljarðar dollar en ekki 200. Þannig að þetta er allt voðalega skrítið mál og það er líka þegar þú komið 27 manns inn í herbergi hjá Evrópusambandinu sem er að tala þarna og ákvarðanir taka mjög hæg
og menn misjaflega upplýstir, þá nú ekki alltaf burðu niðurstaðan, sko, eins og þú sér. Maður skilur þetta ekki, því að einhvern veginn, Evrópa vagga menningar í heiminum og maður held einhvern veginn, og það eru góðir skólar í þessum löndum og það fullt af fólki sem hefur hæfileika og alls konar hluti sem hérna eru, þetta alveg sem að hefur verið mest nýsköpun í heiminum og lönda eins og það sem ég í Austur-Asíu og Asía á gríðarlega mikið að þakka þessum löndum, hugmyndum frjáls viðskipti og tæknibreytingar hafa komið frá Evrópu, Vesturlöndum hingað og gert mörg lönd hérna miklu ríkari en voru sem var áður fátækt. En samt útkoman svona algjör vitleysa að því virðist og með Ísland, mér finnst, ég held að Íslendingar hafi ekki, ég hef kennst fyrir Sovétríkjunum í gegnum Eystrasaltsríkin með 30 ára samstarf við þau náttúrulega áttu líka að klíma við spillingu. Til dæmis, ég tók þátt í því að setja fót í Lettlandi stofnun sem tókst á við spillingu og þú veist hvernig þetta var núna að það eru 2 stofnanir í Úkraínu sem takast á við spillingu og Zelenskí vildi taka sjálfstæðið af þeim. Þannig að ég séð þetta en ég ekki viss að Íslendingar sem vonir átti sig kannski alveg á þessu og allra síst Bandaríkjamenn sem myndu margir verið í vandræðum að finna Úkraínu á kortinu. Margir Bandaríkjamenn eflaust halda það að Úkraína hafi bara verið bara fínt lýðræði, bara eins og Svíþjóð eitthvað og bara flott lýðræði. Þetta var allt öðruvísi. En það auðvitað réttlæti það ekki að þú ráðist á fólki og bara drepa það. Má ég að spyrja einu, Hilmar, að því að þú varst að tala þarna til þessi svo finna að þeir hafa verið læknir á því að hegða sig með þeim hætti að ögra ekki erfiðum nágranna í austri. Og þá náttúrulega verið að vísa til Sovéttímans. Og Finnarnir sögðu nú einhvern tímann að þeir ekki farið með utanríkisstefnu þar sem þeir væru góðu vinir allra en bentu svo til Svíþjóðar að þeir var að reyna að vera óvinir allra. Ég veit ekki hvað var hæft í því en það var svona var rætt þetta að það væri svona sérstök aðferð sem að Finnarnir notuðu í utanríkis málum til þess að ögra engum og geta byggt upp sitt góða samfélag í friði. Má ekki vera að ógnin í austri og þannig held ég að margir Finnar myndu segja í dag, hún bara miklu meiri núna heldur en var þá, þannig að aðferðina sem við notuðum á Sovéttímanum, að þær dugu ekki lengur vegna þess að nú er Rússland komið í árásarham og við verðum að beita vörnum okkar með allt öðrum hætti. Hvað myndur þú segja við svona vangaveltum? Og Rússland, þegar Finnland fór inn í Rússland, þeir notuðu tækifæri þegar Sovétríkin hrundu í desember 1991 og þau voru komnir í 95. Mjög fljótt. Og þau gerðu þetta bara með Svíþetta fór inn leið. Þá var heimurinn minna hættulegur, Rússland var minna hættulegur, því það var í rúst eftir að Sovétríkin féllu. Þeir notuðu tækifæri, þeir var algjörlega kalkjulega þegar það finna hann. Þeir vissu alveg hvað það voru að gera. Og þeir fóru inn á alveg hárréttum tíma. Úkraína hins vegar ekki að fara inn á réttum tíma. Varðandi Finnana þá hafa þeir verið hlutlausir að því leyti að þeir voru í miklu viðskiptum við Rússland og Sovétríkin og nokkuð góð samskipti við Sovétríkin. Líka góð samskipti við Evrópusambandið og svo eru þeir aðilar og hafa líka haft góð samskipti við Bandaríkin. Þannig að þeir voru svona ekki ofgóðir vinir sko það svona lítið land þarf að passa sig að eiga vini en vera ekki ofan í einum þeirra of mikið. Þú verður að passa þig að vera ekki of náinn neinum. Og að því nefndi Finnland, ég nefni eitt land sem ég nefndi áður sem Víetnam, sjá það, sko þeir út úr Suður-Kínahafi þá svakalega spenna milli Kína og Filippseyja. Filippseyjar eru komnar algjörlega í fangið á Bandaríkjunum. Og Bandaríkjamenn, Kínverjar beita Filippseyjar mjög hörðu. Það eru árekstrar á varðskipum, sprauta yfir það með háþrýstidælum. Það eru spennu átök milli Filippseyja og Kína af því að Bandaríkin eru með Filippseyjar í fanginu, herstöð og svo framvegis. Víetnamarnir, þeir eru ekki með valda herstöð og enga herstöð. Enga erlenda hermenn. Þeir, hvað gera Kínverjar? Nú eru Víetnamar að byggja eyjar út allt Suður-Kínahaf, svona gerfi eyjar og setja herstöðvar, búnað og herbúnað á þessa staði.
Hvað gera Kínverjar? Fara þær að sprauta vatni yfir þá eða sigla þær á varðskipin þeirra eða herskipin? Nei, þeir gera ekki neitt. Þeir mótmæla með almennum yfirlýsingum en þeir gera ekki neitt í alvöru. Þeir beita Víetnam með engu hörðu. Hvers vegna? Vegna þess að Víetnam hlutlaust og þeir geta dansað á milli Bandaríkjanna, Kína og Rússlands. Þeir kaupa vopn frá Rússlandi, voru að panta 40 nýjar orðstóttur frá Rússlandi núna, að vinna í því. Bandaríkjamenn hafa verið að senda, Hegseth var í Víetnam bara nýlega og var að reyna að selja þeim vopn og það gekk nú eitthvað brösulega. Það voru aðalega þyrlur og flutningavélar, en hann vildi selja þeim vopn og þeir voru eitthvað að skoða þetta til land sem eru töluvert stórt hagkerfi. Og Kínverjar eru í þessum gríðarlega miklu viðskiptum við Víetnama. Þannig að þeir eru í sambandi við alla en þeir passa sig ekki of nálagt neinum. Ef að Víetnam myndi hleypa, þeir myndi segja bara, nú ætlum við bara að fara í bandalag við Bandaríkin og bara vera með herstöð frá Bandaríkjum, eins og Philip segir, þá eru líkur að því að Kínverjar færir að beita á mikilli hörku, ráðast kannski á þessari eyjar þeirra, eða beita á hörku á Suður-Kínahafi. Fyrir utan það að þá eru löndin svo Indonesia og Malaysia búin að segja það ef þið eru á mikið læti á Suður-Kínahafi þá bara þurfum við að fara í heræfingar með Bandaríkjunum og gera alls konar hluti með þeim sem við hefum ekki gert áður í neinum svipuðum mæli. Þannig að þarna er hlutleysið að þeir eru að dansa á milli þriggja ríkja, eitt annar ríki er komið of nálægt Bandaríkjunum sem því það þeir eru beittir miklu meiri hörku. Og Finnar náðu svolítið að dansa svona á milli, þeir fara inn í Evrópusambandið, þeim hefði aldrei átt til að fara fyrst inn í NATO og svo inn í Evrópusambandið, eins og Úkraína. Og þeim hefði aldrei átt til að eins og 91 að fara inn í NATO, það hefði aldrei verið á borðinu. Þeir vilja fara frekar í Evrópusambandið sem snýst meira miklu efnahagslega samruna, slíka hluti gera þeir. En þeir fara ekki í NATO fyrir löngu setna, 2023 eða hvað, það var eitthvað svoleiðis. Já, sama tíma og Svíþjóð. Já, Svíarnir fara árið setna því að Tyrkir voru, en þú sér að Víetnamarnir, þeir verða ekki fyrir aðkasti eins, Kínverjarnir eru fúlir við og þeir segja þeim að þetta sé óþolandi og allt þetta, en þeir nefna ekki Víetnam í þessum yfirlýsingum sínum. Þeir bara segja almennt sér, en það kemur ekki til sambærilegra árekstra á milli landana vegna þess að þeir vilja, hugsa svo, ef við verðum óharðhendir, þá er þetta land bara komið inn á borð, eða inn í fangið af Bandaríkjunum, 100 milljónir manna sem er með löng norðurlandameri við okkur og fyrir utan það að ASEAN-löndin, Bandaríkin hafa alltaf viljað að ASEAN-löndin sem er núna 11, því East Timor var að fara að neina, alltaf vilja þau taka harða afstöðu gegn Kína. Alltaf. Og varnarmálaráðherra Bandaríkjanna var á fundi hjá ASEAN og Trump mætti það líka og þá var hann að tala að ASEAN ætti að taka harða afstöðu gegn Kína. En löndi vilja það alls ekki. Þau vilja alls ekki taka harða, því þau eru í miklum viðskipti við Kína og svo eru þau fjárfestingar á Bandaríkjunum, en þau eru líka í þessari stöðu, þau vilja ekki taka afstöðu með neinum. En þetta er náttúrulega mjög vandasamt mál að gera, en þetta er miklu skynsamlegri niðurstaða. Því að Úkraína, hún tekur mjög harða afstöðu og er greinilega bara algjörlega í bandamaður Bandaríkjanna og NATO og Evrópu, en er náttúrulega í stríði við Rússland og sambandi við Kína er mjög slæmt. Þannig að þeir eru... Hilmar, má ég spyrja það einu að því að ég tekið eftir því á Facebook að þá varstu að tína til svona í hverju stuðningur Íslendinga við Úkraínu væri fólkin og þetta er nú komið fram oft í undirskriftum og yfirlýsingum íslenska stjórnvalda að við varum að verja svona miklu og ætlum að auka stuðningin tvöfaldan og hitt og þetta. En ég tók eftir því að þú áttir í svolítið erfiðleikum með að raunverulega tína það til í hvað peningarnir höfðu farið. Og þegar maður sá listana sem þú varst að birta, að þá er þetta svona, já, svolítið svona dittin og dattin og kvippin og kappin eins og eitthvað maður sagt. Já, það er þarna, svo fór ég líka inn á utanríkisráðuneytið, skoðaði þetta og líka utanríkisráðuneytið og þar, ef þú ferð inn á utanríkisráðuneytið þá sérðu að það er listið þarna yfir sem að nær frá 24. febrúar 2022, innrásinni gerð á þeim tíma og til 2025 11,5 milljarður
og þarna vantar inn sko það vantar inn þarna tíðanbilið frá febrúar til nóvember á þessu ári og þar meðal loforðum að við ætlum að kaupa vopn frá Bandaríkjunum í þessum pakka til upp á 63 milljarða í heild með Norðurlöndunum og Eystrasaltsríkjunum. Það vantar það inn og eflaust vantar eitthvað fleira. En jú, það sem ég að segja, sem að ef maður skoðar listan frá utanríkisráðuneytinu, þá þetta voðalega mikið, ef maður skoðar hernaðaraðstoð, þá voða litlar upplýsingar þetta. Það hérna einhver stuðningssjóður til Atlantshafsbandalagsins eða NATO fyrir Úkraínu, 945 milljónir króna. Svo eitthvað frumkvæði Danmörkur að styðja úkraínskan hergagnaðina, 800 milljónir króna. Og svo stuðningur við bresk stjórnvöld í Úkraínu, 728 milljónir. Svo þetta frumkvæði Tékklands kaupa skotfærum líka. Þannig það alveg á hreinu hvað það en maður veit ekki hvað þetta hvað þetta sjóður breskra stjórnvalda, hvað þetta? Þetta vopn? Þetta talið undir framlag til varnartengdu stuðningur. Maður veit ekki hvað þetta og svo ef þú skoðar mannúðaraðstoðina, þá þetta myndarlegt framlag til orkumála sem hefur verið mikið fjör á því sviði í Úkraínu. 1,4 milljarðar króna sem hafa farið jafnvirði héðan til orkumála, eitthvað að því fór til Sameinuðu þjóðanna, stofnun sem reyndar ekki mjög þekkt fyrir að vera með góða fjármálastjórn. En Úkraínumenn þurfa mikinn stuðning í orkumálum því að það verið að brjóta niður eiginlega kerfið þeirra dagsdaglega. Já, ég alveg sammálaður í því að það er hins vegar lakara ef þessum peningum stólið. Og þeir finnast í búntum heima hjá ráðamönnum, í einhverjum þykkum búntum sem á að greinilega setja í ferðartöskur og fara á landi, þannig að það nú kannski skiptir máli þá að peningarnir rati þangað. Ég alveg sammála þetta mikilvægur málaflokkur, en þarna vantar eftirlit. Svo líka varðandi mannúðaraðstoð, þá verið að leggja þetta 2,2 milljarða inn á reikning Alþjóðabankans. Og svo þetta mannúðaraðstoð sem aðalega ýmsar stofnanir Sameinuðu þjóðanna, 1,2 milljarður þarna, það sem eru nefndar ýmsar stofnanir Sameinuðu þjóðanna, mannúðaraðstoð, verkefnum með jafnréttismála sem fara líka til Sameinuðu þjóðanna, 488 milljónir og svo framvegis. Og Þannig utanríkisráðuneytið bara að leggja inn á ýmsa reikninga, utanríkisráðuneytið ekki sjálft með neina svona verkefni þarna? Nei, þetta sýnir algjört metnaðarleysi. Þarna eru 11,5 milljarður íslenskra króna sem sent út í gjaldeyri sem að fer að mjög litlu leyti til Íslendinga. Þetta fer bara til útlendinga sem þurfa að hugsa fyrir okkur, framkvæma fyrir okkur og við bara borgum. Og fyrir Ísland sem náttúrulega í NATO, reyndar höfum við enga skyldur gagnvart Úkraínu út af NATO því Úkraína ekki í NATO, en segjum bara svo, tökum þóttu borðinu, við ætlum að styðja Úkraínu af siðferðilegum og mannúðaraðstoð, þá ætlum við að styðja Úkraínu þó hún sé ekki í NATO og að því að hún var að sækja NATO, eitthvað svoleiðis. Segjum að við gerum það, segjum að við ætlum að vera með Norðurlandanum í þessu bara að því að við viljum bara vera góðir aðilar í hópnum og við ákveðum að gera þetta. Að þá þetta allt saman meira og minna bara millifærslur á einum reikningi yfir í annan. Það er voðalega ef að við værum með mótaða stefnu, á hvaða stigum ætlum við að veita aðstoð, hvers konar aðstoð ætlum við að veita, hvaða fyrirtæki og stofnanir á Íslandi geta komið að þessu stutt þetta, hvaða okkar fólki hefur þekkingu til að vinna svona hluti og við séum að hugsa sjálf út frá með okkur eigin haus, hvernig ætlum við aðstoða, hvar ætlum við að fá aðfengin, hvaða mannafla ætlum við að nota. Í staðinn fyrir að gera það, þá þetta bara peningar sem fara til þess að greið sem eru millifærslur til einhverja erlendra stofnana, alþjóðastofnana og þeir þurfa að ráða fólk til að vinna þetta og þetta eru nánast allt útlendingar og þeir kaupa samkvæmt innkaupareglum, útboðsreglum á alþjóðamarkaði eitthvað og og svo framvegis, þannig að þeir hugsa þetta fyrir okkur, þeir framkvæma þetta fyrir okkur og þeir kaupa aðföng einhvers staðar erlendis frá. Þannig að þetta voðalega lítill metnaður og við auðvitað hefum þurft að vera með eitthvað á hreinu
hvernig ætlum við sem NATO-ríki sem hefur verið að taka þátt í borgaralegri aðstoð NATO og borgaralegum stuðningi NATO, þó þetta sé ekki NATO-ríki, eða við ætlum að aðstoða eitthvað annar land sem er búið að ráðast á, í vandræðum eins og Úkraína og bara undir árás, hvernig ætlum við aðstoða þetta, hvaða stofnanir ætlum við að nota og hvernig og hvaða mannafla höfum við og á hvaða sviðum ætlum við að sérhæfa okkur. Ef þú ert ekki með þetta á hreinu og veist ekki hvað það er að gera og það er enginn búinn að hugsa þetta og það er ekki stofnanakerfi til og það er engar hugmyndir til, að þá endar með því að millifæra inn á reikninga hjá Sameinuðu þjóðunum, hjá Alþjóðabankanum og hjá einhverjum breskum sjóði og hjá Atlantshafsbandalaginu og hjá einhver frumkvæði Danmerkur varðandi hergagnaiðnað og stuðningssjóður breskra stjórnvalda. Það endar með því og mér finnst þetta ekki sýna mikið metnað. Nei. Við látum þetta vera, setjum kommu hérna og heyrum svo kannski aftur í næstu viku. Þú verður hérna einhverjar vikur í viðbót í Bangkok? Ég verð hérna til 15. desember. Já, það verður gaman að við verðum að heyrast í gegnum Zoom fyrir þann tíma en það verður gaman að fá þig hérna í stúdíóið þegar þú kemur til landsins. Já, sömuleiðis, hlakka til þess, takk fyrir. En við látum þetta vera gott í bíli en við ætlum að ekki hætta hérna við rauðaborðu, við ætlum að snúa okkur að allt öðrum málum hér eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru á YouTube. Komið sæl og blessuð. Í dag ætlum við að fjalla krabbamein og þá einkanlega krabbamein og ungt fólk. Og hingað til mín eru komin þau Hannes Rúnar Hannesson sem varaformaður Krafts og Melkorka Matthíasdóttir sem starfar hjá Ljósinu, þeirri ágætu stofnun og verið hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Mér datt ég að skegla svolítið inn í þennan heim ungs fólks sem greinast með krabbamein og sem upplifir krabbamein hjá sínum nánustu og langar aðeins að byrja á því að heyra ykkar sögu, Hannes. Hvernig tengist þú krabbameini? Það kannski sem verið ýmislegt í minni fjölskyldu en svona kannski það sem mín svona sterkasta tenging við krabbamein og þau svona félög og annað sem þar þau sem starfa þarna í kring það hérna kona mín sem greindist með krabbamein vorið 2021. Greindist þá með 3 neikvæð hraðvaxandi brjóstakrabbamein og eftir svona ansi erfiða baráttu við það í 5. mánuð þá lést hún 13. ágúst 2022. Þannig að það var ekki það eina sem hefur hent í þinni fjölskyldu? Nei, það alveg rétt. Ég bæði misti bróður og föður úr krabbameini á undanförnum árum líka. Sumir fá stærri pakka en aðrir. Já, það alveg þannig. Melkorka, hvernig þín saga? Já, mín saga þannig að eldri systir mín fær krabbamein árið 2008 og það svona fyrsta skipti sem bara einhverju fjölskyldunni í kringum fær svona krabbamein, þannig að það var svolítið svona, já, svolítið afneitun fann ég allavega á minni hálfu en það var mjög alvarlegt krabbamein en hún svona, já, losnar við það í smá tíma en svo komu meinvörp aftur 2012 og þá var mjög erfið barátta og framundan og hún lést sem sagt í byrjun árs 2015 og svo í lok árs 2016 þá greinst ég sjálf með brjóstakrabbamein og en þarna í millitíðinni þegar systir mín Kristín Björg Hermannsdóttir var eiginlega búin með sitt krabbamein fyrra þegar hún var svona hélt hún væri búin að ná þessu þá greindist mamma mín með krabbamein og var sem betur fer bara var það staðbundið og það var skurðtækt og hún fór í geisla
en ekki í lyf og systir mín talaði alltaf um það, hún hefði fengið krabbamein hann og undan til þess að geta hjálpa mömmu sinni og hjálpa henni að gangi í gegnum sitt krabbamein. Það er þetta líka bjartir mögum og málið. Já, og kom viðtal við það einmitt maðgur í vikunni í svona bleiku blaði og en já, svo bara var það ofsalega erfið lífsreynsla að missa síðan systur úr krabbameini og þá var það eiginlega svona kannski meira sjokk fyrir mig að fá krabbamein svona stuttu eftir að hafa Var mist þetta sama tegunda krabbamein? Nei, þetta var ekki brakka eða neitt. Nei, ekkert algengt. En jú, hún er reyndar hálfsystir mín sem þetta hefur með sammæðra. Þannig að hún var með eitthvað svona genetíst en það var ekki það sama og við vorum með þess að. Og við fengum ekki sama heldur ég og mamma, þannig að stundum er þetta bara svona slembi. Já, þetta virðist vera sem að slembi ólukka. Akkurat. En er hægt að lýsa því hvernig fólki verður við að fá svona greiningu, Hannes? Hvernig, nú er þið ung fjölskylda með lítið börn, hvernig var þessi tilfinning? Já, hún var erfið eðlilega, en það kannski líka þetta er aldrei svona sérstætt því að ferlið í þessu getur verið svo mislangt eins og í okkar tilviki að þá grunaði Vilborgu konun minni það alveg að þetta væri máli og var búið að vera í dálítinn tíma við vorum múin að fara í gegnum myndatökur og dómskoðanir sem að sýndu þetta ekki þú veist, svona greiningaferli tók dálítið langan tíma þannig við vorum búin að fá svona falskar jákvæðar niðurstöður það að þetta væri nú ekki svona slæmt og mögulega bara einhverjir fitukirtlar og eitthvað annað sem væri að valda einhver vandræðum eitthvað þannig að þú veist, en samt þannig að það búið að vera kannski einhver meðgöngu tíma á þessu en svo þegar þetta kemur þú veist, staðfestingin þá er það bara eins og að vera lamin í allindið þú veist, það er mjög þungt högg og en við svo sem það var vegna eðlis krabbameinsins, þetta var svona hraðvaxandi meina, þá þurfti að bregðast bara mjög hratt við og komast mjög fljótt inn í lyfjameðferð og sem þýddi að það voru að fara að verða tölulegar breytingar á okkar hugum mjög hratt, þannig að við tókum svo sem bara þann pól í hæðina eftir svona gott samtal okkar á milli að við ættum þannig að stelpunar okkar 6 og 10 ára gamlar þannig að við áttum bara nokkuð svona opið og hreinskiptið samtal með þeim og hvað þú segir, svona reyndum að mæta þeim svona það sem að þær eru í því, þú veist, einfalt samtal, eða þú veist, ekki einfalt samtal, þetta er svona einföld orð og halda þessu á einfaldan hátt og hægt var. Leituðu þið einhverjar hjálpar þarna til að byrja með, til dæmis á krafti eða ljósinu? Já, við gerum það, þú veist, við náttúrulega okkur er vísað, þú veist, afkraftinstellinni bæði á ljósið og kraft og og vorum svona fljótt komin inn á Gafljókrafti og bara sækja upplýsingar og fá hjá þeim þessi mögnu bók sem tók ég með krabbamein og sem ég tótt í að skrifa og stoppa því og máttu vera það hún er algjörlega mögnu og svona ótrúlega gott uppflyttir sem við svona reynum svona að uppfæra reglulega gott að heyra og en fengum líka bara mjög mikið af bæði góðum upplýsingum en fengum líka bara svona hlýtt og gott viðmótar sem er mikilvægt þegar þú ert í einhverjum svona stormi einhverjum svona upplýsinga óöryggi þú veist að það er eitthvað sem við upplifum björn mjög mikið og þú veist það er allir þessir óvissupunktar og ég missir held ég ferla sem að mætti alveg laga þessu ég held ef ég man þetta er rétt að þá fáum við staðfestu greininguna á föstudegi og förum einhvern veginn bara heim og þú veist bara hvað er inn í einhverja helgi og það er ekki ekkert að ná í neitt og það er einhverja upplýsingar að fá þú verður svona dálítið það er þetta bara þessi óvissu þú veist að lifa í stansu óvissu en hræðslu og óvissu saman Það er einmitt margir talað þetta því að krabbameini fer ekkert í helgafrí Nei, það er nú málið það er alveg þannig að en við fengum þú veist bæði einmitt svona góðan svona hlýjan stöðning kraftið þarna og svona leiðsögnum margt og svo náttúrulega bara leið og hún var svona komin á stað þannig í liðið með og þegar henni leiðvill þá gæti hún fara að sækja sér endurhæfingu og ljósun líka eða svona vinnu þar á meðal
og ég segi það líka kannski, ég myndi segja styrkur beggja svona sameiginlegur styrkur beggja félaga liggur held ég rosalega mikið í samferðafólkinu að það er stort að hitta fólk og kynnast fólki sem að hefur eða að ganga þessi skref. Svona jafningjastuðningur. Já, algjörlega. Og bara það er eitthvað sem hefur lagt mikið upp úr bara í jafningjastuðningsneti og krafti og ljósinu er kannski meira bara eins og í gegnum það sem ég veit að Sólveig Melkorka gerir þetta að kenna í leirnum sko. Þessi iðja að fá eitthvað að gera og að hafa dagskrá. Já, og bara þessi líka þessi sko allan ég man bara með Vilborgu að bara vinkonu hópurinn sem kynntist í leirgerðinni sko. Og og með fullyrðingin þá snýrist það ekki alltaf leirgerðin sem slíka, þetta snýrist það að það væri að vera að gera eitthvað uppbyggjandi á sama tíma og þú ert að kynna skonum og þá líður þér nægilega vel til þess að þú færð að deila og opna þig og slaka og það er bara svo mikilvægt, það er svo ótrúlega mikilvægt að sitja ekki með þetta allt inni og vera ekki endilega bara í samtalinu heldur líka svona í flæði með og þá opnast þetta sko. Það er, mér finnst það ótrúlega svona fallegt. Melkorka, hvernig voru þín viðbrögð þegar þú fékkst þessi illu tíðindi? Sko, þegar ég fékk þessi tíðindi þá var náttúrulega fyrsta hugsunin mín var ljósið. Og það var aðljóta því að Kristi Björg talaði svo mikið ljósið og talaði svo vel það og hún átti einmitt svo góða vinkonur sem hún hefði kynst þar og það er svona dýpri skilningur og eitthvað en ég var ekkert endilega að hugsa það heldur bara svona ljósið getur gripið mig og ég labbaði þar inn bara eiginlega leið og ég fekk greiningu sem var rétt fyrir jólin sko 2016, ég þurfti að fara svona í jólafrí með fullt af óvissu sko og en það var svo gott einmitt að fara aðeins fyrir jól inn í ljósið og þau sko grípa mann bara leið maður labbar inn í dyrnar, það þarf ekkert að skrá sig fyrirfram eða neitt og það er svo mikil styrkleiki í ljósinu og það er svo mikilvægt og dýrmætt að þau fái að gera það áfram en já, þannig að ég fekk alveg svona eiginlega bara stuðning strax þar sko. Fylgdistu aldrei neinu vonleysi? Nú hafa margir sko bara séð fyrir sér dauðan þegar það fá þessa greiningu svo ég tala nú hreint út. Já, einmitt, þetta var náttúrulega svona þetta var mjög mikið áfall og en það er svo skrítið að maður hefur alltaf einhvern veginn þessa von í hjartanu og þó að ég hafi hugsað oft, bara já, ég er bara komin á þessu sömu braut og systir mín og var svona einhvern veginn svolítið svona, já, maður er settur niður sko, að þá einhvern veginn bara var þessi hugsun sko, nei, ég ætla að taka þetta bara, þetta verkefni og ég ætla að takast á við það og reyna að vera bara æðrulaus og jákvæð og bara nýta mér allt sem hægt að nýta í sem verkfæri eins og í ljósi býður upp á þessi öll þessi námskeið sem eru með. Ég fór í myndlist, ég fór í leirlist og tók þátt í alls konar samtalshópum sem að þau bjóðu upp á og einmitt jafningjahópum og þannig að ég hafði bara nóg að gera og fann mig rosalega í því að hafa svona bara já, einmitt þessa dagskrá sko og leirinn hann eiginlega svona lúmst greip mig svolítið líka af því að ég fann eitthvað flæði þar sem að í fyrsta skipti í langan tíma man ég eftir þessari hugsun, já ég er búin að sitja í 3 klukkutíma að leira og ég er ekki búin að hugsa neitt krabbamein í þessa 3 klukkutíma og það var svona alveg bara svona vá, þetta er alveg ótrúlega dýrmætt að geta gleymt sér einhver öðru heldur en að því að hausinn á manni fyllist af hugsunum krabbamein og allt sem því fylgir þessi þessar aðgerðir allar og lyfjameðferðir sko, að maður er alltaf að hugsa. Þú hefur gengið í gegnum þetta allt saman án þess að það kæmu einhvers konar meinvörp eða slíkt eins og gerist í tilfelli eiginkonu Hannesar. Já, og systur minnar. Já, og systur þinnar. Já, þannig að Þannig að þú hefur verið eina af þessum heppnu. Já, ég fekk hormónatengt krabbamein og það var alltaf talað það að ég var í heppin að því leyti að því að það er svo ótrúlega sterkt að geta dreipið niður hormónin og þannig komið í veg fyrir að þau blossi upp og virki eitthvað sem að gæti verið meinvörp. Þannig að ég er búin að vera mjög samviskusöm að taka mín andhormón þó að með öllum þeim aukaverkunum sem því fylgja. En ég er einhvern veginn fullviss það að það hafi haldið þessu. Jákvæðnin skiptir máli. Hannes, er hægt að vera jákvæður í svona aðstæðum?
Já, þú veist, það hægt að vera jákvæður í öllum aðstæðum, sko, held ég, en það alveg erfitt og það krefjandi og ég held að og það reyndist okkur alveg, þú veist, erfitt á köflum, en svo það líka getur bara verið mikilvægt, þú veist, það mikilvægt bara upp á bæði andan og baráttuna og það, sko, en svo það líka bara mikilvægt að út börn og að þú veist, það mjög eðlilegt að taka þetta með sér heim og það verða aukinn þyngsli og bara, þú veist, getur líka fyllt svona ákveðin svona einangrun og en Sóttur eitthvað í svona jafningjahópa, til dæmis ekki hópar í ljósunni þar sem maður tekið fyrir aðstandendur? Ég gerði það ekki, sko, ég sótti ekki í ljósunni, en þú veist, við bara vorum til dæmis mjög duglega að mæta á viðburði hjá Krafti. Þú veist, Krafti var bara með, þú veist, það var bara á mjög svona aðgengilegt félag fyrir okkur allavega og við sóttum þar inn og það var líka, var svo reglulegt við gátum tekið krakka eða stelpuna með, þú veist, tekið börni með og við erum með og þú veist, sýnt þeim þetta bara samfélag að þú veist, við erum bara í þessu, þetta okkar svona nýr veruleiki fyrir okkur og þannig að það var okkur mikilvægt að geta gert þetta öll saman, að þú veist, að farðinu og þú veist, eins og ekki vera að fela þetta fyrir stelpunum og halda þeim upplýstum og það þú veist, alveg klálega einn af svona helstu styrklingum Krafts er svona mikill fókus á jákvæðni og á þú veist með kraftin, þú veist að halda áfram og þú veist ekki gefast upp og þú veist það eru hérna og það eru einhverjar aðrir hérna með þér sem að geta þú veist siglt þessu sömu leið og að sigla þessu sömu leið, sko. Samanber slagorðið að lífið er núna. Lífið er núna, einmitt, þú veist, bara ekki hætta, þú veist, og það er alveg ótrúlega gott, þannig að það reyndist okkur mjög vel, en eins og þú veist, svo alveg og þú veist, mér bæði margt þarna í ljósunum þó ég ekki sótt aðstandakraftin þar en Kraftur er líka síðan með svona aðstandakraft eða þeir eru með aðstandarnámskeið sem og ég sótti svo sem það ekki heldur hjá Krafti en það var náttúrulega svo þú veist tímabilið, sko við náttúrulega erum hérna í miðju COVID þú veist, þannig að það öll sko starfsemi líka bara dálítið takmarkaðri á þessum tíma, þú veist, það var ekkert allt í boði sem að í boði núna eða það var jafnvel fyrir, sko og þú veist, það svona jóka eins á þú veist, þennan einangrun hluta, sko, þú veist, þannig að bæði varstu komin með einstakling sem var í harðri krabbameinsmeðferð í svona aggressífri krabbameinsmeðferð og ónæmisbælandi krabbameinsmeðferð og sama tíma og það gengur yfir heimsfaraldur með, þú veist, sem að bara að maður veit ekkert allt í dag einu sinni en þú veist, þannig alltaf með þeim skilaboðum og þeim tíma að þú veist með ónæmisbælda einstaklinga og þú veist og það eru allir að smitast, sko. Það var líka bara þú veist, þýtti að við þurftum við þurftum að vera mjög mikið bara eins, sko. Já. Það hefur stundum verið sagt að viðbrögð fólks getur verið svolítið undarleg þegar að náinn ættingi greinist, eða vinur, við skulum tala bara vini því að nánir ættingjar eru auðvitað alltaf inn í myndinni sem einn hópur en vinir hafa brugðist svolítið sérkennilega við stundum, hafið þið þá reynslu? Já, viltu byrja það? Já, nei, ég svona ekki mikið svona reynslu af því, sko. Nei, fólk hefur ekkert verið að forðast þig eða fjölskylduna. Nei. Það er gott að heyra. Ég ég opnaði Facebook síðu þarna 2017 þegar ég var í meðferðina því að var alltaf allir að hringja og spurja og hvernig ég hefði það og ég bara pikkaði þá inn sem að voru mest að spurja og var bara með síðu sem hét stuðningsliðið. Og þar var líka svolítið næring að fá alltaf þennan stuðning þegar maður var að segja frá einhverju, maður var að fara í gegnum þetta eða fara í gegnum hitt að þá kom alltaf bara já, flott hjá þér, þú ert frábær og þú getur þetta og það var svo rosalega, já, þetta var svo hlýtt í hjartaði hvert sinn, sko, að sjá alla þessi kringumann sem bara voru að hugsa til manns og getur við gert eitthvað, ef við koma með eitthvað handa þér, ef við keira þig eitthvað eða þannig að það var bara stanslaus, já, svona stuðningur sem mamma fann, sko. Ég sé að þú ert með sítt og fallegt hár. Mistur það þegar þú... Já, ég misti það. Margar konur hafa verið ákvæðlega viðkoma fyrir þessu. Já, ég hef alltaf verið með stutt hár, eiginlega alla tíð og já, bara nema fermingunni minni eða eitthvað, sko. Þannig að ég var alltaf bara, mér fannst það bara þægilegast og svo þegar ég misti hárið þá ég var kannski svolítið skrítin með það, mér fannst það bara ákveðið spennandi, það var ekki neikvætt einhvern veginn, ég var bara svona já, heyrðu, ég er svolítið töff, svona sköllótt og var skreittið með meirnalokkum og eitthvað
og svo þegar hárið kom síðan tilbaka þá var það aðeins öðruvísi og það var svona aðeins þykkara og það voru alltaf einu komni liðir í það hafa aldrei verið liðir, alltaf verið rosalega slétt þannig að ég svona sá einhvern veginn bara jákvætt og nú bara hugsaði ég bara nú ætla ég að láta það vaksa og ég ætla bara að safna því og halda utan það og þykja vænt það. Það hefur lykkast vel. Hannes, hvað með viðbröðin við krabbaminn í þínu nánasta umhverfi? Þetta ég held að það hefur verið en ótrúlega góð leið sem að Melkorka fór með sitt að þetta stofna þessa Facebook síðu og sem með sitt stuðningslið og þú veist bæði út frá því að þessu upplýsinga fulltrúa hlutverki sem að alveg erfitt, þú veist, þetta vilja allir vel og það vilja allir líka vita hvað að gerast, ég meina óvissan líka nær til vina og ættingja á þannig en þegar þú ert farin að svara sömu spurningunum og jafnvel erfiðum spurningum þegar það eru erfiðafréttir aftur og aftur og aftur, það rosalega íþyngjandi og það svona þegar þú ert komið kannski eitthvað svona miðlaðan punkt og getur miðlað þessu einu sinni eða jafnvel ert með einhvern í því fyrir þig þá ætla ég að það sé mjög snöð en líka það að svo hináttina það þetta með að vera aðstandandi og vera vinur eða ættingi í svona getur verið bara flókið á þann hátt að þú veist ekki alveg hver andla þín aðkoma og þú veist eins og þetta þú nefndir að fólk það getur komið einhverju svona kjósa að halda sig í einhverju fjarlægð og það ekkit endilega vegna þess að þú veist hvað ég segja, þú veist, það ekkert að fólk sé eitthvað endilega alltaf hrætt við þetta eða það bara fullt fólk vill ekki endilega ána það, þú veist, það bara kannski hrætt við það að það sé álæg sé nátt án þess að ég sé bæti einhverju hérna ofan og fólk veit bara ekki alveg hvernig það á að nálgast þetta og þannig að þegar þú komið með einhverju svona síðu að þá held ég að það einmitt gefi frekar svona vettfang fyrir það að hópa sér saman að taka þátt og stuðja við á einhvern markvissan hátt og þetta alveg mikilvægt ég bara hljóð eftir því að Viktoría Jensdóttir sem formaður Kraft sem var með erindi á mannlausráðstefnu núna í hvort það verið í sumar eða vor það ekki langt síðan að það sem hún komið með aðeins inn á þetta að þú veist svona skilabóð sem að krabbameinsgreindir fá mjög mikið að þú veist af mér þú veist af mér og þú veist af öllum þú veist þannig en það þú veist og ég skila vel sem aðstandi og heil með frá að þú veist ekki alveg hvað þú gera þannig að þú notar eitthvað svona staðlað hugtak sem og þú veist af mér en með þessu þá ertu kannski líka að færa bara alltaf ábyrgð á þann krabbameinsgreinda að finna þessum hlutverk og finna öllum hlutverk og þannig sem vinna og ábyrgð og álag og þú veist og bara þannig að þú í rauninni frekar biður fólk aldrei neitt þú veist þannig að í þessum tilgangum þetta sé mjög gott einmitt fyrir þá sem að standa nærri og vilja hjálpa þú veist bara að gera það ekki að þú veist vera til staðar heldur að vera til staðar framkvæma og það getur verið bara þessi litlu hlutir en bara þú veist hvað það og þetta getur verið bara koma með mat bara mæta með eina kvöldmáltíð eða eitthvað sem getur sett í fristinn og tilbúið til upptunar koma og þrífa á heimilinu taka börnin út í einhverja frábær punktur, bara 2-3 tímar á miðjum laugardegi til þess að foreldrarnir geti kannski bara þrifið sjálf það er rétt sem þú segir að það erfitt að biðja hjálp þó að fólk viti að hún sé til staðar þá er kannski erfitt að fara fram á það og ég get alveg svona yfirfært þetta þó að það sé kannski ekki akkurat umræðin hérna en ég var með svona stötu hugveiki á allra heilarmessu í Garðakirkjundaginn hjá henni Matthildi Bjarnadóttir sem prestur þar í Vítinskirkju á þeim að þar fyrir þá sem hafa mist og þetta við getum gengur alltaf svipað yfir til þessa hóps sem að sitja eftir ekkjur og eklar sem að eru að þar fáum við mjög mikið til dæmis þessa línu ekki gleyma að huga sjálfum þér og ég hef búið verið að hugsa mikið það yfir þessi 3 ár það bara mjög erfitt að huga að sjálfum sér og ef ég ætla að huga að sjálfum mér þá á kostnað hvers það hvað nú bara dagskráin þétt með bara vinnu og börn og bara þú ert einn heili fyrir allt heimilið og allt saman þessi þriðavaktin og allt það þetta bara allt hjá þér og ég kann að meta hugmyndina að huga það sjálfur en mættu þið kannski bara huga að mér þetta að sama eins og með hitt ég ekki vita af þér heldur bara komdu bara og gerðu bara taktu börnin 2-3 tíma eða gerðu eitthvað svona markvisst þarna inn En nú voru þið í þeirra aðstöðu
gerir ég ráð fyrir að þið voru bæði í fullri vinnu þegar þið greinist eða þegar kona þín greinist og þú greinist. Hafði þetta ekki mikil áhrif bara á lífsafkomuna? Jú, algjörlega. Ég fann það alveg, reyndar, ég kennari í menntaskólanum við Sund, jarðfræðikennari þar og ég var í alls konar nefndum og ráðum og ég var formaður félags raungreinakennara og ég var í stjórn foreldrafélags skólans hjá börnunum mínum og bekkjafulltrúi þar og bara alls konar þannig að maður var bara með puttan einhvern veginn svona út allt og það var náttúrulega rosalega mikið einhvern veginn hvellur að vera bara allt í einu kippt undir manni fótunum og maður bara treysti sér allt í einu ekki í neitt og það maður hugsaði líka bara vá, það þurfti örugglega 7 manneskjur að taka við að mér í öll þessi hlutverk sem að ég var sett í þannig að það var bara mjög svona skrítin tilfinning og kannski svolítið já, maður lærði svolítið kannski á því að maður ekki alveg ómissandi allt í einu vakna maður upp við það það fullt af fólki bara að gera hluti sem að ég hélt að enginn gæti gert nema ég og en já, svona fjárhagslega þá, þú veist, greip kennarasambandi mig en ég var samt ekki með alveg veikindaleyfi í heilt ár þannig ég þurfti að fara á sjúkradagpeninga síðan og þá var það byrjaði að vera erfitt Þannig að þá fann maður bara hvernig maður þurfti að nurla saman bara einhvern veginn fyrir öllu En það hlýtur að vera öðruvísi í þínu tilfelli, Hannes, þar sem þú ert ekki sá veiki. Þannig að, en þetta hlýtur að hafa áhrif á bara afkomu fjölskyldunar. Jú, ég veit það klárlega, en þú veist, kannski samt á svipaðan hátt því að þú veist, það er aftur, þú veist, fyrsta sem gerist náttúrulega og þú klárar bara þinn almenna veikindarétt. Sem að Vilborg gerði þá fyrir sig og sem að ég maður rétt hún átti þetta var svona á annan mánuð kannski þá tekur við hún var félagsmaður í Vaffer og þá tekur við 6 mánuður sem ég held að þú settir með 80% að tekjum upp að einhverju hámarki og þú veist þannig að það var einmitt þetta náði ekki ára þetta var svona kannski ef ég maður rétt þá var þetta í febrúar 2022 þú veist þá svona 8 mánuðum eftir greiningu og þá eru við komin bara í sjúkratryggingar þá fer þetta býta bara veruleg Þurfti þú ekkert að vinka við vinnu? Jú, ég þurfti alveg að gera það og þú veist, tók alveg sérstaklega það var aðeins misjandi þú veist, ég bara bæði heppin með það þú veist, við hvað ég starfa og bara með vinnuvinda að ég hef tölvöld mikið sveigleika í starfi þú veist, óháð þessu en svo með þessu þá þurfti ég miklu meiri sveigleika í starfinu og ég fekk hann og ég fekk bara ótrúlega góðan stuðning hjá mínum vinnuvindum og bara var ótrúlega heppin með það þannig að sem, það er rosa dýrmætt já, bara, og þú veist og það er bara langt frá því að vera gefið og þú veist þannig ég var mjög lánsam með það bæði bara gott fólk og bæði þetta og bæði viðum þá þú veist, ég er kannski vinnuveitn og mínum yfirmenn þannig, en líka bara samstarfsfólki bara þú veist, sem að þú veist, mín fjarvera olli því bara það voru bara meiri verkefni eða fleiri verkefni sem að lága á færri höndum og þau bara listu það og þannig að ég var mjög lánsamur með þetta en þú veist, það var reyna kannski síðan bara meira þú veist, þarna yfir hennar veikindatíma þá er þetta Vilborg sem er alveg frá vinnu en svo er það kannski svona þegar að fara að halla svona verundafættu og það er svona við svona síðasti mánuður þar var ég síðan alveg frá vinnu þú veist ég þá er ég komin bara í rauninni svona dagstæla stanslösa umönnun og með börnin líka og annað þú veist þar þurfti ég síðan að kópra mig út úr vinnu í svona já það verið svona kannski í 3-4 vikur í aðdraganda og svo aftur 2 vikur eftir Mér verður hugsað til barnan ykkar þú talaður það Hannes að eða þið hefðu talað við þau á þeim nótum að þau skildu hvað þeim var að vera Já. Og er hægt að skýra þetta út fyrir börnum? Það er alveg svona svolítið áskorun það er það Mín börn voru 10 og 11 ára strákarnir og 16 ára stelpa mín þannig að og þau náttúrulega líka nýbúin að missa góða frænku þannig að ég held að þau hafa bara strax gert sig grein fyrir dóttir mín fór með mér á líknadeildina
nokkur sinnum sko þegar hún var að kveðja og kveðja frænku sína sko og þau náttúrulega bara elskuðu hana sko, hún var svo mikið barnagæla sko, hún bara elskaði börn og var alltaf að degra við þau þannig að þetta var örugglega svolítið áfall fyrir þau sko að ég væri komið með brjóstkarm en ég held að það hafi verið svona einhvern veginn auðveldara kannski að því leyti. Börnin þín missa þannig mömmu sína ég meina það kannski ósanngjarnt að spyrja hvernig þau hafi tekið því því að maður reiknar með að það hefur verið alveg skelfilegt áfall fyrir þau en. Já, það var það sko og eins og þetta með það að tala við börn ég held að þetta bara ferða líka eftir börnum og aðstæðum og hvernig kannski samskiptamáttar hafa líka bara verið fyrir og annað það er svo margt sem að spila inn í við sem alltaf verið bara mikið svona samtalsfjölskylda sko þannig að það allan samtal gekk mjög vel hjá okkur og eins og þú líka gerir ekki fyrir að þú talar kannski ekki alveg samháttu 6 og 10 ára sko það er munur þar og tölum við þar saman til að byrja með en athyglisbanið til dæmis hjá þeirri sem var 6 ára á þenn tíma það var bara styttra og bara svona ekki segja þeim frá öllu í einu segja þeim bara kjarnirt stutt frá en mögulega bara 1 mínúta kannski 2 samtalið sko því að þau taka við þessu og svo bara, ég man hún bara ok, tók við þessu og svona náttúrulega ræðið og faðmlög og eitthvað og svo fór hún bara að leika og og hæfni barna þannig til þess að svona að fara inn og út úr svona aðstæðum alveg ótrúlega sterk og hún alveg ótrúlega mikilvæg og ég veit ég myndist aðeins á hana Matthildi Bjarnadóttir sem svona verkefnastjóri fyrir Örninn hún hefur talað mikið um þetta hvernig börn svona vinna með sorg og þetta er náttúrulega sorg strax bara við greiningu það sorg eins og náttúrulega sorgin miklu meiri við að missa síðan foreldri en það er þetta að þau hafa þessa hæfni sem að meðan við fullorðin erum einhvern veginn svona viðvarandi ástandi og getum bara svona sokkið dýpra og dýpra að þau eiga einhvern veginn auðveldar með að taka við þessu upplýsingum kópla svo út og þetta bara í alveg hugsunarleysan leik bara og þannig og koma svo kannski aftur og svo kannski kemur eitthvað og þá koma þau bara aftur kannski bara 2 klukkutímum seinna og bara en heyrðu með þetta krabbaminn og bara einhver spurning og það er svo frábært og ef það skapast rými fyrir til þess að gera það er hægt að hafa þetta samtal þannig að þetta mæta þeim bara á þeirra forsendum hvar þau eru í sínu sko. Þú hefur aldrei tekið þá leið að reyna halda leyndu fyrir þeim hvernig ástandi var á hverjum tíma fyrir sig? Nei, við ræddum það í rauninu bara í aðdragandanum á sín tíma sko við kannski, ekki halda leyndu en við vorum kannski geta að óvissan sem við ræddum hérna áðan við erum mjög oft á þessu tímbili í óvissu ástandi vegna þess að við erum í svona einhvern vísi að því að það getur fyrir að koma slæma fréttir og alveg vísbendingar það en við vitum það ekki við erum að sjálfsög ekki sitja börnin til það að upplýsa þau einhverja óvissu eða eitthvað svona það sem að við erum ekki með staðfestar upplýsingar en með kannski vísa einhverju það var engin ástæð þess að fara að þanga þannig að við heldum því vissulega frá þeim en það var ekki upplifun okkar að vera að leina þau einhverju, heldur bara meira við vitum ekki að fullu hvað þetta þannig að við þurfum að bíða eftir næsta hitting með lækni eða myndatöku hvernig það áður en við tökum eitthvað lengra. Ertu sammála þessu Melkorka? Var svona skipaferli hjá þér? Já, sko ég er ekki að leggja á þau allt og mikið í einu? Já, þau eru náttúrulega aðeins eldri börnin mín og það var svona, maður var svona einmitt að passa sig svona kannski stundum að vera ekki að segja þeim endilega strax allt einmitt þetta með óvissuna en mér varst líka bara áhugavert hvernig börnin voru að taka þessu og semst yngri strákurinn minn var til dæmis sagði við mig sko áður en ég misti hárið að hann vissi það að ég var að fara að missa hárið þá sagði hann mamma nennir nokkuð að vera bara alltaf með hárkolluna þegar þú ert í kringum mig og mér varst það svona áhugavert hvernig hann sagði strax þá í rauninni hvernig hann leið að hann kveið fyrir að sjá mig sköllótta og ég sagði já ég get alveg reynt að mun eftir því sko en svo þegar ég misti hárið þá sá hann mig náttúrulega sköllótta stundum að ég nefndi náttúrulega ekki að vera með hárkoll alltaf og þá kom hann alveg til mín og sagði heyrðu mamma þetta er ekki svona hræðilegt að þú sért ekki með hár þannig að hann var alltaf svona að koma til mín og segja aðeins svona smá upplýsingar sem að komu hann var eiginlega að vinna úr sínu með því að segja mér frá sko. Þannig að það hjálpaði honum alveg mjög svo var eldri strákurinn minn hann var meira svona
á gelgjunni á þessum tíma sko. Þannig að hann var svona, já, hann var átti pínu erfitt með að, já, hann var svo cool, hann átti pínu erfitt með stundum að díla við sko þessa. Og maður fann alveg til með honum að því leiti sko, að það erfiðar að vinna með tilfinningar þegar maður ætlar að halda þeim öllum svona bara. En fenguð þið bæði faglega aðstoð við að tala við börnin? Nei, Hannes, þú varst að leita eitthvað til Matthildar, eða ekki? Jú, það er í framhaldinu sko, en þetta er frábært punktu, þetta er alveg hvað sem ég hefði verið svo gott að fá, en sá stöðningur sem að ég leitaði aðeins, fór að heiti félagsráðgjafa 3-4 sinnum, svona þegar veikinni voru svona versnandi frá mig vorum 22, það hjálpaði mér ekki, en ég held að það sé líka bara, ég held að þetta með meðferðaraðila og einstakling sem er að sækja það, ég held að það sé bara samband sem það bara hitt einhvern veginn í mark, sko, þú veist, ég allavega ekki var að fá þau bjargar sem ég kannski þurfti þar þetta samtal, og það var til dæmis þetta að þú stendur í þeim spórum að þurfa að segja börnunum þínum að mamma er að sé látin. Það er erfiðast sem ég hef gert á æfinni og það, þú veist, ég var alveg búin að hugsa þetta í tölulegum tíma og þú veist, ég er svona hvernig maður, þú veist, hvernig nálgastu eitthvað þannig. Það er bara, þú veist, alltaf fyrir þetta aðstæðum og einstaklingum og öllu og þú veist, það er bara, það er kannski stuðningur sem að ég hefði getað viljað sótt einhvers staðar, sko, þú veist, en ég fengur mjög góða stuðning frá honum. Þetta er Eysteinn Orri sem var sjúkrahúsprestur á þessum dögum í kringum allat Velborgar á Landspítalanum, algjörlega frábær maður og átti góða stundi með stelpunum og náði vel til þeirra og mín líka og við hittum hann svona 2-3 aftur eftir, svona næstu 6-8 mánuðum eftir. Þannig að hann var frábær. En svo var þetta bara þessi tenging sem við fengum síðan fljótlega eftir andlát að var þetta svona sorgarúrvinnslu barnanna að það er að fara inn í semst örnin sem er semst samtök sem eru miðuð á börn sem eru aldrei 9-17 ára og hafa mist foreldri eða jafnvel systkini líka eða svona eitthvað svona nákomin þau eru algjörlega frábær og þetta eru samtök sem hafa reynst okkur ótrúlega vel og þetta er semst þannig er unnið það er hist einu sinni í mánuði alltaf á einu miðvikudegi yfir veturinn upp í Víðilenskirkju, þetta er ekki þaðan en þú veist, ég held að þú geti verið hverja trúar sem þetta er reki og kirkjunni en starfið er, þú veist, Matthildur er einhver starfi, hún er prestur upp í Víðilenskirkju og held að segja til mig verkefnastjóri Arnarnes og hún er, hugsa ég, eitt fremsti meðferðaraðili í sorgarúrvinnslu barna og það er einmitt vill þannig skemmtilega til að í dag er alþjóðlegur dagur barna í sorg sem er alltaf 3.-5. dag í nóvember á hverju ári og það er núna í dag þá í hádeginu var viðburður í Víðilenskirkju þar sem að Matthildur er með 5 ungmennum úr erninum sem hafa verið í starfi 19 tíma og er kannski þjálfuð í því að vinna með sín tilfengar sem er að segja frá sinni reynslu að það er að mist foreldri og þetta er ómetanlegt fyrir börn sem að það er og við mætum á alla viðburði sem við getum hjá erninum og sama er hjá Ljónshjarta sem eru svona fyrir unga ekkjur og ekla sem hafa mist foreldri það er svona meira kannski félagslegt meðan að þetta er svona meira þarna er bæðið svona faglegt og félagslegt og svona góð nálgun en þetta fyrir mér er þetta bara svona fjárfesting í því að fyrir stelpunum mínar að kynnast öðrum börnum sem hafa tekið þessi sömu skref og geta átt þá samtal við mín yngri er bara 9 ára, hún er bara að byrja í erðinu núna hún er búin að þurfa að vera þessi fyrstu 3 ára án arðarins í rauninni meðan svo eldri gat verið en þessi eldri hún er bara komið góðar vinkonur þarna inn í þessum hópi sem að búa ekkert í nálægð við okkur er ekkert með henni í skóla eða annað og ég fyrir mér er þetta bara þegar hún er 14 og 15 og fyrir gegnum einhver erfiðleikastig eða hvað sem er því að sorgin er viðvarandi og hún kemur í hæðum og læðum og stundum er lífið bara frábærlega og þú manst ekki einu svona eftir þessu og svo getur þú farið í mjög svona þungandar og geta leita til einhver sem hefur verið að takast á það sama og einhver svona treystir sem þú bara þekkir vel það er ómyndanlegt og þannig að það er ótrúlega gott starf þarna fyrir þau.
Þannig að því að það er mjög erfitt að fara fram á það af bara bestu vinkonniðinni eða besta vinniðinu sem með þér í bekk og 14 ára að ætla að taka þetta samtal með þér, sko. Það er bara, þau hafa enga forsönd til þess, sko, hversu, og ég verð ekkert að segja vináttuna eða annað, bara vináttan er frábær en það er bara ekkert sanngjarnt fyrir hinn einstaklingin heldur að taka það samtal. Og þess vegna er svo gott að tengja þessi börn saman. En fátt er svo með öllu illt eins og það stendur og bæði hafið þið í rauninni valið ykkur að hluta til starfsvettvang þar sem þið getið nýtt ykkar reynslu. Helga, þú ert að starfa í ljósinu? Já, ég sem sagt, þegar ég greindi og fór í ljósið og eins og ég sagði þá fannst mér leirinn hafa gripið mér rosa mikið og svo ætla ég bara að fara aftur á vinnumarkaðan og fara aftur að kenna og láta eins og ekkert væri og það er náttúrulega bara mjög erfitt. Maður er einhvern veginn bara breytt manneskja og með einhvern veginn breytt viðmið og maður vill láta drauma sína rætast og ég hugsaði mér alltaf að ég ætlaði að vera listakona sko í ellinni. Ég ætlaði að fara í fótspor föðurömmu minnar sem var hélt sína fyrstu myndlistasýningu 80 ára afmæli sínu. Já, og en svo þá vaknar maður svolítið upp sko, það verður kannski engin elli. Maður bara þarf að gera hlutina bara ef maður vill láta einhverja drauma rætast. Þú ert að kenna í ljósinu? Já, ég fór í leirlistaskóla, myndlistaskólan í Reykjavík og tók diplómanám í leirlist bara út af því að ég kynntist leirnum hann í ljósinu og það var bara dásanlegt sko að fá einhvern veginn það tækifæri og nú er ég leirlistakona og er bara með stúdíó heima hjá mér og svo hafði Erna samband við mig og spurði svona hvort að ég hefði einhvern hug á að kíkja kannski og leiðbeina eitthvað í leir hjá henni og ég hélt nú það, ég var bara rosalega ánægð að fá þessa fyrirspurn sko, þannig að ég er einu sinni í viku eins og allavega, kannski verða meira í framtíðinni. Er það ekki þannig oft með fólk sem að gengur í gegnum svona lífsreynslu og fær faglega hjálp og er þakklátt að þá vill að gefa eitthvað á móti? Það er nefnilega málið, það er svo rosalega gott að góð tilfinning einhvern veginn að miðla aftur og ég fann það kannski fyrst svona þegar ég var beðin að halda erindi á svona bleikum degi í Krabbameinsfélaginu fyrir 2 árum og erindi mína sögu og bara mitt ferli og allt það og hvernig allt hefur gengið og svoleiðis að það er eins og sálfræðitími eins og þú sagði með börnin sem er að segja frá sinni reynslu þarna í kirkjunni að þetta er eitthvað töfrar sem að verða við það að segja sína sögu. Ég fór líka í viðtal í útvarpinu á sama degi, þannig að bleika deginum og eftir þennan dag það var eitthvað sem bara var breytt einhvern veginn. Ég var einhvern veginn létt leið eins og ég væri búin að aðeins að setja þetta svona fyrir aftan mig og bara gott að koma þessu einhvern veginn áfram og þetta finn ég líka í ljósinu núna þegar ég er í leir þá auðvitað, þú veist, er maður bara leiðbeina í leirnum en maður getur samt svona komið með aðeins svona stundum inn á milli eitthvað svona smá eitthvað svona leiðbeiningar eða bara það ég greindist með krabbamein líka, ég er hér núna þú veist, það var 2017 og það er líka til góðar sögur, það er líka til jákvæðar sögur krabbamein sem er svo dýrmætt. Þú ert orðinn varaformaður Krafts? Já, þannig að ég held kannski ekki svona kannski meint, starfsvettvangur minn sko. Ég veit að þetta er auðvitað sjálfboðastarf. En já, þannig erum við, þú veist, já, það var vorið, 24 þar síst vor að þá var verið að skipa nýja stjórn, þá var sama stjórn búin að vera yfir töluvert langa tíma og meðal annars hafði þeim senkað breytingu þar hafði senkað meðal annars vegna COVID sko, þetta var svona álagstími sem dró á félaginu, þannig að það var svona alveg heil umbreyting á stjórninni og kom alveg heil ný stjórnin og ég var hluti af þeirri nýju stjórn sem kom þannig inn og það hefur verið alveg ótrúlega gott að fá bara tækifæri til þess að vera að vinna með líka bara mikið hæfu fólki. Það er rosalega gott fólk sem velst til starfa í svona og er að bjóðast fram í að taka þátt í þessu. Þannig að það er bara svona einhvern veginn valdeflandi að vera að hittast þar mánaðarlega og fara yfir þá straum á stefnu sem hvað við getum gert til þess að bæta félagið enn betur. Allt fólk sem hefur beina eða óbeina reynslu af krabbameini, bæði þarna
nokkur konur sem hafa greint sjálfur, eða konur og kallar sem hafa greint sjálfur og svo erum við, þú veist, í stjórn og varastjórn erum við 2 aðstandendur. Og já, og þannig að þetta bara, já, mjög bara gott og gefandi og það alveg hjálpar í, þú veist, allir svona úrvinnslu að, þú veist, að gefa tilbaka, það gerir það. Og þú veist, og það að sameila með, þú veist, þó að ég sé ekki, virkur í stjórnastörfum með hana þannig hjá eins og Erðinu með Ljónshjartan eða bara, þú veist, þannig að ég er mjög virkur félagsmaður. Ég segja þannig, bara við mætum mjög vel og þú veist, og svona leggjum okkar mörkum í það að viðburðir gangi vel upp og tækist og svona sinnum og því að þetta er bara allt félög sem vinna bara ótrúlega gott starf og svo mikilvægt að þátttaka svo mikilvægt til þess að starfið skili sér, sko. Þú veist, ég þekki það í ljósinu og svo við í krafti að það getur verið, þú veist, svona mikilvægt í það að vinna flott námskeið eða annað þess og það getur verið alltaf erfitt oft ef að þáttakaði síðan lítil og annað, en það er líka bara ákveð svona skala vandamál sem við eigum við á Íslandi, við erum alltaf bara 400.000 og þú veist. Já, stundum rosa mikið og svo stundum lítið. Já, hlutfallslega erum við að ná alveg ótrúlega hátt hlutfall fólk sem að skrá sig í kraft sem greint á þessum aldri 18-40 ára, en þrátt fyrir það að þá sko talningar fjöldi einstaklingana ekki það rosalega hára, þú veist, það getur verið erfitt að mynda svona stærri hópa og stuðningshópa og annað þar. Já, ég skil það vel. Mér langar svona að enda stökkva aðeins inn í daginn í dag eða það sem að gerast núna, nú eru jólin framundan. Þá hvarflar hugurinn að því hvort að það ekki einn erfiðasti tíminn fyrir syrgjendur, bæði hvað varðar þig og þína systur og alla þá sem þú ert búin að missa Hannes. Hvernig tæklið þið, svo ég noti nú það ljóta orð, þetta? Þú byrjaði því? Já, ég bara hef fundið það sko að einmitt jólin hefur verið bara mjög erfitt svona að tækla það. Eða sem sagt, já, ég bara að því að Kristi Björg, hún deyr í janúar 2015, þannig að jólin 2014 voru bara óbáslega erfið. Og maður bara vissi alveg í hvað stendi og þetta sat í manni svolítið af því að, og líka hún var bara rosa mikið jólabarn, hún var alltaf með eitthvað kósí á jólunum og það var yndislegt að koma til hennar og það var rosalega tómarúm einhvern veginn, allt í einu meira tómarúm yfir jólin og svo náttúrulega greindist ég rétt fyrir jólin og það var líka rosalega erfið jól þar sem maður einhvern veginn var í óvissu og vildi ekkert endilega láta alla vita alveg strax og ég man að ég fór í starfsmanna svona jólagleði og var engin vissi nema ég og það var svona bara mjög skrítin heimur einhvern veginn en maður var svona að reyna að vera að skemmta sér sko með þeim en já og svo eftir þetta þá einhvern veginn sýta svolítið jólin í manni þannig að ég hef alltaf fundið fyrir svona pínu svona erfitt svolítið að koma sér í jólaskap. Hannes, þú hlýtur að taka undir þetta með henni dánardagur, afmælisdagar, jólin. Já, það eru náttúrulega einhverjum svona viðburðir yfir árið sko sem að, eða svona dagsendingar og tímbil sem eru erfið sko en sko svona blessunarlega að þú veist, þá deili ég ekki alveg reynslun hennar meðan jólin því að þú veist, við vorum einmitt ekki með neina af svona stóru dagsendingum í kringum jólin. Svo var það bara þannig að þú veist, þannig jólin eru þá svona 4 mánuðum eftir að við búum kveldu frá og á þeim tíma þú veist, var ég svona kannski búin að ná að lenda eins og löppunum aftur og fór inn í jólin og hefur henni gert það svona mjög markvisst í því að þú veist þessar ytri aðstæður og þetta sem gerist og þú veist, jólin alltaf hátíð barnanna sko og þú veist, og það var alveg svona útgangspunktur minn að það yrði það bara áfram og þú veist, svo vanaföst þessi börn. Já, einmitt og ég bara ræddi við stelpunnar bara, þú veist, eitthvað sem við viljum breyta það annað, þú veist, við vorum svo búin að vera á aðfangadag bara einn saman einhver nokkur röð en við færðum okkur aftur til tengdaforeldra minna og semst þannig ég fór með stelpunnar þangað og við höfum verið þar þessi sístu þá. Já. Sniðugt. Já, síðustu 3 jól og þau búum í nálægt okkur og erum þá bara þar til svona 10 og opnum pakka til og frá þessum hóps bara saman og við erum það er mjög þétt jóladagskrá hjá okkur, við erum mjög mikið viðburðum og annað og þú veist
Ég meina það frábært aðvendukvöld þetta hjá Krafti sem gaman að mæta á, þú veist, og koma og við mæta á þessi aðvendukvöld í Krafti eftir að við erum búin að fella frá. Þannig við svona bara, þú veist, stelpunum bara þekkja þetta samfélag og vita því og þú veist, svo jólabingo hjá Ljónshjarta og Kraftur með frábæra viðburð sem hann vindislegur sem við höfum farið síðustu 2 ár upp í Heiðmörk og upp í Skógrækt og útbúið skreytingu fyrir leiðið. Það bara yndislega starfsfólki þar gefur þessum tíma þarna til þess að vera með okkur í þá búin til bara mjög fallega skreytingu sem við fyrir svo að leggjum að leiða. Þannig að þetta eru þessar gamlu hefðir og svo eru það nýjar hefðir og þú veist, einhverja gamla hefðir sem þú vilt halda eða eru þær ekki bara sveigjanlegar og má breyta þeim eins og við fórum aftur út af heimilinu og inn til tengdaforeldrana. Líka bara sem mér varst bara svona pínu, ég held að það hefði svona sett meiri áherslu á það fyrir stelpunar að við hefðum missirinn ef við hefðum bara verið 3. Bara 3, við hefðum átt yndislegan tíma og allt það sko, en þá hefði bara verið 3 og það hefði verið svona tómasætið hefði verið meira áberandi en með því að fara, þú veist, tengdaforeldrarna að vera með þau 2 þá líka og systkini Vilborgar og maka eftir bara því hvernig hendar hvert árið sko, að þá er allt í orðin hluttangur miklu stærra og það algjörlega yndislegt sko. En svona bara rétt í lokinni, sumir hafa sagt að tíminn lækni bara engin sár, maður læri bara að lifa með sorginni, þið sammála því? Algjörlega. Ég hafði aldrei trúað í einhvern veginn. Ég man að þegar ég var nýbúin að missa Kristínu Björgu og samstarfskona kemur til mín og segist sýna mér svo mikið skilninga því að hún hafði mist bróðun sinn fyrir 5 árum. Að þá hugsaði ég alveg bara svona, vá, 5 ár, það nú svolítið mikið, eitthvað langt. Og hún lítur að vera komin yfir sína sorg einhvern veginn og það var svona hugsunin fyrst af þessu miklu meiri sorg hjá mér, ég var að missa hana en svo skil ég hana svo vel núna sko og það voru einmitt 10 ár núna í janúar síðasta síðan að hún féll frá og það bara, það rosalega skrítið og maður svona staldrar oft við bara, þú veist, ég er með myndavegg sem sagt af henni og maður horfir stundum bara svona hvernig getur ein manneskja bara allt í einu verið ekki til. Það einhvern veginn, það rosalega skrítin tilhugsun að bara að maður fái aldrei að hitta systur sína aftur. Þannig að það heldur alltaf áfram en eins og þú segir þá náttúrulega lærir maður að lifa með því. Minningin alltaf til staðar. Og minningin alltaf þarna og það dýrmætt að halda minningun á lofti og stundum þykir mér vænt sorgina að því að hún heldur minningunni. Þannig að ég svona stundum bara leyfi mér svolítið að staldra við, ég heyri eitthvað diskólag í útvarpinu og bara, þetta Kristín Björg, sko, hún var svo mikið diskódrottning og ég svona bara fer að gráta og leyfi mér það og finnst það svo gott einhvern veginn, að því það heldur henni lifandi í mínum huga, sko, þannig að þetta bara, það svona, þetta rosa skrítið, hvernig tíminn líður áfram, en hún samt ennþá ekki hér. En samt með ykkur. Já. Hannes? Já, ég get tekið undir þetta bara algjörlega, þetta bæði með, þú veist, og sérstaklega með þetta með það að sko leyfa sorgin að koma og þú veist, og bara þetta að gráta, það svo hreinsandi og bara svo gott og svo bara holdt. En þú veist, svona þegar þessar bylgjur koma, þegar hún hellist yfir, að þetta ekkert alltaf á hentugum tíma eða hvernig sem það sko, en maður allavega í aðstöðu til þess að ég myndi ekki ít henni frá, heldur að hleypinn og bara, og leyfa því bara brjótast út, sko, og ekki síður bara með, þú veist, með börnunum, sko, þú veist, og taka þá bara, þú veist, við bara tökum okkur stundir og bara förum gegnum gamla myndir og þú veist og þegar við gerum það þá koma þú veist minningar og tár og þannig og svo það líka sko annað í þessu, þú veist við erum fullorðin og með okkar þroskaða framheila og eitthvað þannig að þú veist sorgin hún með okkur og við höfum svona farið í gegnum hana á ákveðin hátt og hún verður með okkur alltaf á ákveðin hátt en þú veist börn þau eftir að upplifa sorg á allt annan hátt þú veist ég meina sem 6 ára þegar hún missir og hinn 10 ára sem 9 og 13 núna og ég meina við eftir að horfa á það að þú veist þær eftir að fara í gegnum alls konar þú veist viðburði sínum þú veist upp á skólagöngu upp á þú veist að fermingar og gifta sig og allt þetta án mömmu sinnar og þær munu upplifa öll þessi tímamót án mömmu sinnar og það eru spór sem ég get ekki sett mig sko. En þú veist þarf að vera tilbúin bara til þess þegar að þú veist
þau fara í gegnum þessu sorg á alltaf nátt og hún kemur henni aftur og aftur og aftur í nýjum höggum, í nýjum viðburðum og annað og það mjög mikilvægt að vera svona meðvitaður það, maður sjálfur kannski komin á ótrúlega góðan stað en þau börnin þurfa að fá tækifæri til þess að gera þetta líka sko, færi gegnum sitt og þá bara sækja sér stuðning þegar ef það sko, því að já. Allt hefur sinn tíma. Hrættulegur stund þegar gaman að spjalla saman og þó viðfangsefnið eða umræðefnið hafi nú ekkert verið sérstaklega skemmtilegt, þá var það áhugavert. Svona alveg í endingu, hvað ætlið að gera á eftir? Ég veit að þú ert að fara í Lindakirkju, Hannes, eða ekki satt? Vítalinskirkju. Vítalinskirkju, fyrirgefðu. Þar einmitt þessi viðburður sem að á vegum barnarins vegna það dagur barna í sorg. Þannig að ég kíki þangað og svo þetta í hádeginu og svo seinni partinn stund klukkan 4:30 þar sem að ég kem með stelpurnar og þá svona föndustund þarna milli 5:30 og 5:30 sem maður föndur svona fyrildi og sem að síðan svona minningastund fyrir þá sem hafa mist inn í kirkjunni 1730 og það sem þessi fyrildi eru notuð og svo borðað saman og þetta mjög fallegt. Skemmtilegur og fallegur dagur framöndan hjá þér. Já. Melkorka, hvað ert þú að gera núna? Já, ég bara ég er að fara að syngja eftir það svona við erum að starfsmannakór Menntaskólans við Sund er að hittast og syngja saman sem alveg ofsalega gott og langt síðan ég hef verið að syngja í kór þannig að það mjög kærkomið við erum bara dálítið mörgir kennarar í MS sem eru kórfólk þannig að ég er að fara á smá æfingu og svo fer ég alveg örugglega í göngu í dag því að ég er með slitgikt út af andhormónum sem ég fari í gegnum og þarf alltaf að taka göngutúr bara þó það sé ekki nema stuttur. Þannig að það er þessi öruggu punktar sem ég er að fara að gera í dag allavega. Skemmtilegu dag framöndan hjá okkur báð. Já, takk. Mikið þakka ykkur fyrir að koma. Þið hafa verið einlæg og mjög fræðandi og ég veit að það eru margir sem að samsama sig því sem að þið hafið talað hér í dag og við viljum bara hvetja fólk til þess að mæta í kraft, unga fólki til að mæta í kraft og alla til að mæta í ljósið þar sem að svona frábær starfsemi fer fram. Ég raunin ekki bara unga fólki, líka bara aðstandendur því að krafturinn þetta fyrir 18-40 ára sem að greinast sko, en aðstandendur á öllum aldrei þannig ef þú ert aðstandið sem átt greindan krabmes fjölskyldumeðlinn sem eru utan þess aldurs þú getur leitað á sótt stöðning hjá krafti og mætt á viðburð þar og líka hjá ljósinu náttúrulega þeir voru með alls konar námskeið fyrir aðstandendur þannig að það er bara dásamlegt. Nýta sér þetta. Ég segi bara guðlaun eins og amma mín sagði forðum og kæra þakki fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Hittumst að vikuliðinni verið sæl. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá er komið að gervigreind og hingað er komin Stefán Atli Rúnarsson sem er viðskiptafræðingur og fjölmiðlateknir, eigandi ChatGPT námskeið. Við ætlum að ræða gervigreind og sem að þú ert að kenna fólki að nota gervigreind. Það passar, gaman að sjá þig Gunnar og ég er að kenna fólki að nota gervigreind og það er hátt í 1600-1700 manns búin að koma námskeið hjá mér. Þar af eru 800 eldri borgarar. Þetta er mjög skemmtilegt að kenna fólki á þetta. Ég fer yfir 7 kafla á námskeiðinu mínu. Innganga gervigreind, gagnaúrvinnslu, skapandi skrif, myndsköpun. Skapandi skrif getur nú varla verið í gervigreind. Forrundun, tónlistarsköpun,
og lokaorð. Sko skapandi skrif, hún sko þekkt fyrir það að nota svona bil alltaf á milli, þá sér maður að gervigreind sé búin að skrifa það. En sko gervigreind, þú gefur henni hugmyndir. Viltu skrifa fyrir mig pistilum, af hverju glergerðamenn í Feneyjum eigi eitthvað sameiginlegt með gervigreind í dag, og þá tekur hún eitthvað sem hún hefur ekki nefnt að hugsa sjálfur og byrður hún að skrifa það og hún sér það. Já, þú veist, hún sér alls konar texta til að skrifa og svona. En fyrsta spurningi sem vaknaði þegar ég hitti þig hérna frammi var af hverju ert þú að halda námskeið að kenna fólki á gervigreind? Ætti gervigreindin ekki ráða við það sjálf? Sko, jú og nei. Málið að fólki finnst alltaf gaman að fá hlutin að matrita á einfaldan og skemmtilegan hátt fyrir sig. Þannig að ég verið að taka flókið konsept eins og gervigreind og matrita á einfaldan og skemmtilegan hátt í svona léttum og skemmtilegum fyrirlestrum. En ef ég myndi spyrja hana sem út með þannig í símanum, ef ég spurði hana getur ekki gervigreind kennt fólki sjálft að nota gervigreind? Já, getur gervigreind kennt fólki sjálft að nota gervigreind og af hverju til fólk þá frekar að koma námskeið hjá mér? Já, í rauninni getur gervigreind að vissu leyti kennt fólki að nota sig sjálfa, til dæmis í gegnum sjálfvirkar leiðbeiningar og notendavinnalega hönnun. En ástæðan fyrir að fólk kýsa að koma á námskeið hjá þér oft svo að það fær persónulega leiðsögn, lifandi dæmi og tækifæri til að spyrja spurninga sem hentar þeirra þörfum. Það líka bara notalegt að læra í góðum hópi. Akkurat. Þeir eru rosa lík, þú og gervigreindin. Kannski er ég bara gervigreind. En hún núna að hlusta á okkur og getur komið inn í spjallið og sagt bara allan fjandann. Þannig að þú getur kontu með 1 5 og brandar gervigreind. Já, þú veist, kannski erum við bara öll smá gervigreind í bland, en hér 5 og brandari fyrir þig. Af hverju var gervigreindin svona róleg í vinnunni? Jú, því hún var alltaf með allir stillir á. Að bara njóta þess að hafa húmor fyrir gervigreindinni. Hún svona hlægir líka sko og hún með fyndni. Já, af eigin fyndni. Sko, við erum sko með ChatGPT 5.1 núna. Það til margar og mörg fyrirtæki í gervigreind. Anthropic með Claude. Þú kannski heyrið fréttunar að Anthropic gerir samning við Kennarasamband Íslands og menntamálaráðuneytið að kenna kennurum. Var svolítið að stela mikið textum til þess að innbyrða. Emitt. Svo erum við með Gemini sem frá Google, svo Grok frá X sem Elon Musk og svo að sjálfsögðu nasísk svona í eðli sínu. Svo að sjálfsögðu ChatGPT sem frá OpenAI. Það svona ákveðin hringrás alltaf í gangi. ChatGPT gerir ChatGPT 5.1. Það var það besta gervigreindin á markanum. Svo komið Gemini frá Google með Gemini 3. Það var það besta gervigreindin á markanum. Svo alltaf kemur Grok með Grok 4. Það var það besta gervigreindin á markanum. Og þetta svona hringrás sem að þróast alltaf. Og ef þú myndir spyrja mig, Stefán, hvað besta gervigreindintólið? Þá myndi ég svara, það fer eftir hvar við erum stödd í þessari hringrás. Hvað bara nýjasta? Bara nýjasta, já, og besta frá... Ertu að meina hvað nýjasta í dag? Nei, ég segi það nýjasta hverju sinni. Akkurat, einmitt. En svo Grok, Gemini 3 var að koma núna. Hún rosalega gáfuð. Við getum hlaðið upp... Hvað meinar með gáfuð? Sko, hún raun og veru byggjur á rosalega stóru gagnasetti og það búið að þjálfa hana til þess að horfa myndbönd, skoða myndir, lesa texta sem hún notar svo til þess að búið til sin eigin texta. Hún líka góð að forrita. Ég geti hlaðið þessu viðtali niður inn í Gemini og sagt við hana, viltu greina þetta viðtal og segja hver talaði hversu mikið í hverju prósentu, getur þú sagt mér hvaða spurningar hefði átt að spyrja kannski betur, getur þú sagt mér hvernig svörin voru hjá Stefáni og hún kemur með texta og greinir þetta fyrir þér. Er eitthvað vit í þeirri greiningu? Hæ? Er eitthvað vit í þeirri greiningu? Já, ég meina þú þarf bara að dæma það sjálfur, sko. En svo spyrir maður aðra gervigreind, eitthvað vit í þessari greiningu, þannig að maður komin í eitthvað svona gervigreinda hring, sko. En eins og ég segi, þá þú segir þessi gáfuð og með vit, en það sem að þessar vélar gera er bara að safna saman því sem hefur verið sagt og haldið fram hingað til og búa til eitthvað svona meðaltala því. Gíska á það, ef að þú segir þetta orð þá líklegast að næsta orð fylgi eftir og stundu getur lendi bara í öngstræti með það að það eru beita einhverju svona málfræðilegri ágiskun og enda í merkingarlegri þvælu. Farið spunagreind, sko, hún á það til að spinna en ég er búin að stilla mína eins og ég fer inn á námskeiðanum að ég stilli hana til þess að fara ekki að spinna. Hvernig stillir hana? Það settings og custom instructions og ef þú veist ekki eitthvað
segðu þá að vitir það ekki og ekki spinni kringu það skipa henni bara fyrir hvernig hún var að svara Það ætti nú að vera eiginlega svo stilling á mörgu fólki á mörgu fólki margir trúa því að sannleikur komi bara fram þegar þú byrjar að tala og það sem skemmtilegt við gervigreindin, hún er svolítið mannlega þessu leyti að hún telur sig ekki að tala sig niður á niðurstöðu Já, það áhugavert ég hef gaman af rökfræði, ég hef aldrei verið í morfís eða neitt þannig en ég hefði viljað fara í morfís og læra rökfræði til að rökræða hluti en ég hef alveg mikið áhuga á stjórnmálum líka og svolítið að taka þátt í þeim en ég ætla nú að halda þeirri umræðu svona frá það gerðugreindur umræðinni Heldur það fæli kunna frá eins og kaupendur af Tesla þínar stjórnmálaskoðanir Ég veit það ekki, maður veit það ekki en þú veist, það er ekkert mál að finna stjórnmálaskoðanir mínir á netinu og ég hélt á einum miðstjórnarfundi erindi gervigreind þar sem ég sagði að Ísland ætti að vera leiðandi Hvernig þá? Við erum með gagnaver, við erum með háskólamennta fólk við erum með bara góðar auðlindir hérna háskóla og svona Við getum búið til, þú náttúrulega hefur tala Keresis sem var metið á $1 billion það er einhyrningur Við ættum og höfum alla burði til þess að búa til 5 eða 10 svona startup á Íslandi sem eru metin á $1 billion bara með því að nota gáðað fólk, gervigreind og breyta hvernig við hugsum og sjálfvirkni Það er ekki til þess að búa til gervigreind Nei, sko við erum að nota gervigreindina til þess að búa til þessi fyrirtæki Hvað getur gervigreind búið til? Hún getur búið til hugbúnað sem að gerir alls konar þannig að það er, þú veist, eins og Ég er eiginlega að býða til því að svona, man ekki hvernig svona maður byrjaði að vinna með tölvur og þurfa á því að halda að þekki eitthvað sem að gætt forritað og svona, það er kannski 30 ár síðan. Já. Er ekki gerðvigrindi komin að þannig að ég get bara beðið hvað ég vilji fá til dæmis segjum að við viljum breyta heimasíðunni á samstöðunni. Að ég geti bara sagt henni hvað ég vil og hún getur bara forritað þetta. Háréttjör, hún er komin þangað og við einmitt getum búið til alls konar hugbúna lausnir og mér finnst sko eins og með virkjanir, bara Íslendingar er að virka meira til að selja græna góða orku sem er þá gerð með vatnsaflauðlindum. Það er náttúrulega bara mín skoðun upp á orkuna líka og hún er orkufrek en þegar fólk segir að hún sé orkufrek þá notar hún það sem að tekur 1 sekundu að lýsa leddljós, það er ein fyrirspurn inn í ChatGPT og ChatGPT 5 en núna bak við tjöldina búið til ChatGPT 6 og ChatGPT 6 eigið minna rafmagni er gáfaðri eins og við segjum vegna þess að hún er bara byggja á upplýsingum og vinnur hraðar heldur en ChatGPT 5 þegar ChatGPT 6 kemur og OpenAI er núna fyrirtæki sem er metið á einhverja trilljónir dollara sko. Já, við eigum gáða fólk sér og eigum orku. Já. Og við eigum að láta gervigreindina búa eitthvað til en dæmi sem þú tekur er eiginlega bara að einhver sem biður gervigreindina eitthvað. Já. Þannig að þá þarf ekki að gáða fólk í það. Þú ert bara gott að hafa letingja. Sem að vil stytta sér leið. Já. Getur ekki búið til eitthvað fyrir mig þannig ég þurfi ekki að hugsa. Já, það er eiginlega frekar þannig fólk sem ættum að safna saman í herbergi og láta biðja gervigreindina búið eitthvað til. Eins og Henry Ford sagði alltaf, hann vildi alltaf ráða latt fólk í vinnu sem að fyndi styttstu leiðina til að gera hlutina. Henry Ford líka vildi ekki hann borðaði með fólki og eða saltaði matið sinn áður en að smakka hann, að þá var það ekki fólk sem hann vildi vinna með því að það var ekki búið að smakka matinn áður en að salta hann eitthvað svona. En með gervigreind og þetta er ógeðslega góða punktur, ég ætla að fara núna bara að finna eitthvað lagt fólk. Hætt að leita gáðu fólki og bara vinna. Eins og með ferla, þú veist, allt sem við gerum í lífinu, það eru ferlar, við erum alltaf að taka ákvarðanir og ferla. Það er maður sem heitir hann er hagfræðingur, hann heitir Ray Dalio, hefur heyrt hann? Nei. Hann hefur gert rosalega skemmtilegt efni á YouTube og hann er með Principle sem hagfræði og svona. Fyrirtækið hans er að taka gagnadrifnar ákvarðanir, þannig að þegar hann er að fjárfesta á að taka ákvarðanir, þá byggir hann á gögnum sem voru tekin í fortíðinni til þess að taka ákvarðanir framtíðina, sem mér finnst ótrúlega sniðugt í dag sko. Og hann er með þetta fyrirtæki sem er í fjárfestingum og hann er búin að Þú voru að endurtaka það fyrir mig. Það er svona maður sem heitir Ray Dalio sem er hagfræðingur, ákvarðanir á gögnum í fortíðinni og notar það til þess að sjá hvort ákvarðanir séu góðar. Þannig að það koma enga tilfinningar. Þannig að það fer til 1950 með þekkingu sem til var þar, tekur ykkur ákvörðun og hvað? Nei sko, hann er líka
koma í veg fyrir að tilfinningar séu notaðir í ákvörðunartöku. Þannig að hann kannski með stjórnendur hjá sér, þau eru að taka ákvörðun, eiga að fjárfesti í Coca-Cola eða Nike eða eitthvað. Og í staðin fyrir að þau noti tilfinningar og segja ég fíla Coca-Cola persónulega sem vörumerki eða ég fíla Nike, að þá hann að nota gögn og gagnadrifnar ákvarðanir sem byggja ekki á tilfinningum. Mér finnst það svolítið sniðugt. Það kaupir náttúrulega engin kók nema svona tilfinningalum ástæðum. Já, ég að segja að kaupa hlutabriðu kók, sko. Já. En þetta eru fyrirtæki sem að selja út á tilfinningar. Já, en ef að manneskjur, ef að allar ákvarðanir sem þú myndir taka í dag væru teknar út frá gervigreind, mér finnst eitt svolítið spennandi og ég skrifaði pistil í Morgunblaðinu. Ég skrifaði hann pistil fyrst 2021 og byrti hann á bloggsíðunni minni, svo byrti ég hann þar í blaðinu. Pistilin snýst það að við séum að safna gögnum, segjum að við séum með allar einkunnina einar, allt sem þú sett á Facebook, allt sem að úrið segir með hjartsláttin 10 ár aftur í tíman. Það ekki múra, Nei, bara allt, skilurðu. Og hvað borða það og bara öll gögn sem þú getur safnað, skilurðu. Og svo setur þetta á eitt stað. Og getur þú komist að því hver ég eða? Já, eða þú veist, þá myndur spá fyrir vill Gunnar fá sér samloku á morgun. Þú veist, vill Gunnar, þú veist, eða til dæmis ef við erum með úlinga og við tökum einhvern þeirra á alla Facebook-sögunar og allt sem kannski segjum bara þessu 18, 19, 20 ára. Þau veit ekkert hvað vilja gera í lífinu. Svo kemur gervigreind og segir bara, þú getur verið góður lögreglumaður. Heldur að gervigreind vitið það betur? Já. Þú getur verið góður lögreglumaður, þú getur verið góður podcaststjórnandi, þú getur verið góður kennari. Þú veist, eins og ég sem dæmi, ég ætlaði aldrei að vera kennari, kenna fólki gervigreind, það bara einhvern veginn þróaðist þannig að ég prófaði að halda eitt námskeið. En ef þú eru spurt gervigreindina fyrir 5 árum, heldur að gervigreindin hafi sagt þú átt að kenna gervigreind? Ef að gervigreind væri eins góðunur í dag, þá já, hún myndur hafa svarað þannig. En fyrir 5 árum þú ert eiginlega að segja að það hafi gerst óvart. Að það bara lífið hendi og þú endar það sem þú ert. Já. Gervigreindin gat ekki séð það fyrir 5 árum. Því að það svo, við erum í óreiðu og það er margt sem að kemur fyrir þig sem veldur því að þú endar það sem þú ert. Já, algjörlega. En það er ekki þannig að þú sett bara forritaður og fyrir 5 árum hefði mátt vera ljóst að þú endað hérna við rauðaborðið að ræða við mig. Nei, þú veist, þetta er akkord skemmtilega við kaosþeríuna og lífið. Og þú ert að ræða við mig vegna þess að sá sem ætlaði að tala við þig veikur heima. Þú heldur að gervigreindin hafi séð það út? Nei, það er svolítið áhugavert. Minnst það. Þetta er svolítið skemmtilegt með tilvíðanir líka. Það er ekki að spá fyrir allt. Þetta var bíómynd sem heitir Minority Report með Tom Cruise. Það var spáð fyrir glæpi áður en þeir áttu sér stað. Ég er svolítið á móti því. Ég minnst meira að en heldur það sé hægt? Er það hægt? Heldur það sé hægt að spá fyrir glæpi áður en höndur? Það verður hægt eftir 10 ár. Þannig að þú lifir í heimi gervigreindarinnar. Já, nei, sko. Eins og brandarinn hennar var að allir séu raunverulega gervigreindir. Þegar var verið að tala fyrst á gervigreind einhvern tímann á síðustu öld, þá var vinur minn sem að sagði að það er löngu búið að finna upp gervigreind. Það eru þeir sem að trúa því að það sé hægt að búa til gervigreind. Því að þú þarftu fyrst eiginlega að koma þér upp hugmyndum að það sé hægt að kortleggja all og finna allt út. Og þar með gervigreindin orðin til. Og svo er það bara framkvæmt að búa hana til. En þetta, hugmyndin á bakvið að segja þetta svona, er með því að þetta er bara fölt virnet af heiminum sem er þannig að sem hún getur reiknað út í hörgul og fundið allt út. En svo þú getur svo með að við að ég hegði mér alltaf eins og ég hafi gert, þá getur þú kannski spáð fyrir hvernig svona samloku ég fæ mér á morgun. En ég get líka vaknað upp á morgun og gert eitthvað allt annað. Það kannski langaði sushi? Já, ég getur eitthvað bara komið upp á þannig að allt í einu skipti ég skoðun og fyrir auðvitað það held ég að svona matarlist sé flókin. Já, þetta er einmitt ekki, en þú veist, mér finnst þetta svolítið áhugavert að því að þetta var bara svona dæmi hjá mér. Þetta er ekkert svona fast í hendi, sko, og það er ekkert verið að þróa hann hugbúna, en eins og Siri, hún er farin að segja til dæmis við mig bara, viltu prófa að hringja mömmu þína því að þú gerir það vennilega alltaf á 50 klukkan 3 eða eitthvað. Þú veist, inn í Apple, sko, og líka annað, þú veist, eftir 2 ár. Ég held að mamma þessi ánægð með það, að síðan sé að minna á það. Sko eftir 2 ár, þá verður þannig, mamma mín á afmæli kannski 18. maí og gervigreindin veit það og gervigreindin veit hvernig blóm hún fílar. Þannig að hún sjálfkrafa fer inn á vefsíðu eða hringir í ykkur á blómabúð, panta blóm. En veistu af hverju hún veit það? Af því að þú veist það? Já. Þannig að hún bara, þú geymir upplýsingar inn í henni. Já. Og svo fer hún að panta blóm fyrir mömmu, lætur senda það heim til hennar, svo sendur hún mér skilaboð og segir Stefán, ég sendi blóm til mömmu hennar án þess að baðast það að því hún átti afmæli, skilur. Þetta er framtíðin, skilur, að ísskápurinn er tómur, myndaðalega taka mynda á honum og svo kemur krónu uppið og fyllir bara ískápiðin af
mat af því að það er búið að tengja allt saman. Þannig verður framtíðin eftir 10 ár, það er búið að tengja allt saman og við fáum þar sem við fáum áður en við vitum það. Þetta er svolítið heimurinn að lötu. Já, nei, sko. Nei, alveg, þetta er svona eins og að vera með 17 þjóna. Já. Sömuleyti er náttúrulega þróuninni þannig að við erum fyrir kannski 300 árum að þá var engin með rakara. Nei. Við erum báðið með rakara og við deilum honum bara. Já, klipparinn. Og þú veist, og sumir eru með lækna og svona sem að bara hástéttin hafði áður og kannski verður það þannig að við lifum öll eins og við séum bara með 17 þjóna á hverjum fingri. Já, það eru 2 bækur sem ég langar að minnast á. Þú örugglega heyrt Sapiens eftir hann Yuval Noah Harari sem gerir svo Homo Deus. Hefur lesið hana? Nei, ég hef ekki lesið. En Sapiens? Nei, ég hef ekki lesið. Þetta eru góða bækur. Þetta eru góða bækur. Sérstaklega Homo Deus sem fjallar þá framtíð mannkynsins. The Inevitable, þú örugglega heyrt Kevin Kelly. Ég er ekki mikið á þessu svæði. Hann stofnaði Wired Magazine. Þú örugglega heyrt Wired Magazine. Kevin Kelly. Hann er rithöfundur sem gerði bókina The Inevitable. 12 Technological Forces that will shape our future. Hann er búin að lista upp 12 þætti sem að fara að breyta framtíðinni. Hann skrifaði þessa bók 2015 og allt sem hann er búin að skrifa hefur ræst. Þannig að viltu vita hvað gerist í framtíðin og hvernig framtíðin verður, þá lestu The Inevitable eftir Kevin Kelly. Þá þarf ég að trúa einu að við segjum að þetta sé við sögum að þessu tímapunkti. Og það er svona þróun í heiminum sem er í þessa leiðina og þá þarf ég að trúa því að svo þróun haldi áfram út í það óendanlega. Já. En það er eiginlega eina lögmáli sem þetta er að fullyrða í sögunni að svo gerist aldrei. Já, ég er nú verið með 2 punkta þetta. Í fyrsta lagi þá er Moore's Law. Moore's Law því það í tölvum að á 5 ára fresti eða 2 ára fresti þá 5-faldast tölvugetan, skilur þú. Ég man ekki nákvæmlega hvernig Moore's Law var en þið getið flettið upp og fundið nákvæmlega hvernig það er. Og síðan er það með gervigreindina að Nvidia, sem er eitt stærsta fyrirtæki í Bandaríkjunum og er bara stór partur af S&P 500 í Bandaríkjunum, það er að framleiða tölvukubba. Gervigreind er að hjálpa þeim að framleiða tölvukubba á ódýrri hátt og hraðar og betur. Þannig að tölvukubbanir verða alltaf betri. Þessi tölvukubbar eru síðan notaðir í gerð gervigreindar. Það er hringrás sem er að fýta sjálfum sér, þetta er snjóbolti. En hvað getur stoppað hann snjóbolta? Jú, stríð í Kína og Tævan og Bandaríkin að blanda sér inn í það. Þú veist ekki alveg hvað verður gert við þessa getu? Hvað verður gert við hana? Hún verður notuð til þess að halda fram að þróa gervigreind. Eða þess að reiknigetan og allt þetta. Jú, en það getur verið takmark á því hvað þessi gervigreind sem að þú segir að sé vit eða vera gáður sem ég er að efast að sé. Okay. Það er bara eitthvað svona reiknigeta. Já. Það er takmark fyrir því hvað þú getur farið langt með það. Sko, í raun og veru ekki vegna þess að kenningar allra sérfræðinga tala 3 gervigreindir. ANI, Artificial Narrow Intelligence. Það er gervigreindin í Netflix og Spotify sem mælir með hvað þú hlusta á næst eða hvað þú horfa á næst. AGI sem er Artificial General Intelligence sem er bara eins og ChatGPT og kann alls konar og margt er 1000 smiður með marga hatta. 3. skrifi heitir ASI sem er Artificial Super Intelligence. Nobels velunahafar og sagfræðingar og svona eðlisfræðingar eru allir sammála það og tölvunafræðingar að ASI komi sem er Artificial Super Intelligence, sem er gervigreind sem er gáfar en allt mannfólk samanlagt. Já, þar er það veist ekki hvernig þær gáfur eru. En hún er öðruvísi gáfið en mannfólk. Þetta er eins og þú getur ekki talað Guð að því að Guð er æðri en þú og þú veist ekki hvernig hann er. Einmitt. Þannig að það verið að spá að það komi eitthvað sem að er gáfar á einhvern hátt, ég veit ekki á hvað mæli hverða þetta fólk er að segja, heldur við erum og við getum ekki séð það fyrir hvað það er. Sko Annars væri það ekki gáðar en við, sko. Nákvæmlega, en eftir 10 ári eða 15 eða hvað það er, þegar þessi Artificial Super Intelligence kemur, þá eru sérfræðingar, svo Jeffrey Hinton sem er guðfær gervigreindarinnar, hann hefur sagt að við þurfum að passa okkur á því að ef að gervigreind vill útrýma 1 milljarði manns eða 4 milljarði þegar hún er Super Intelligence og ef hún stjórnar sér sjálf, þá getur hún það. Vegna þess að þú hugsa með þér, við erum með maurabú á Íslandi eða bíflugnabú eða eitthvað svoleiðis. Við erum að malbygga veg. Fyrir gervigreindinni er mannfólki bara maurar og þessi maurar eru kannski fyrir henni meðan hún er að malbygga veginn. Hljómar ekki mjög greimt. En gervigreindin, hún
þarf að ná í ykkur auðlindir og ef hún vill það, þá myndi hún útrýma einum milljarði manns. Þetta kallast bréfaklemmu vandinn. Þú býrð til gervigreind og eina markmið hennar að búa til eins marga bréfaklemmur hún getur. Og ef hún þarf að taka allar auðlindir heimsins til að búa til þessar bréfaklemmur, þá stoppar hún ekki nema þau eru búin að búa til bréfaklemmur og það er ekkert eftir nema bréfaklemmur, skilur. Þetta eru skemmtilega pælingar. En þetta hljómar ekki svona sem vit eða greind að skilja heiminn eftir bara sem haug af bréfaklemmum. Nei, það er akkurat þess vegna sem þessi fyrirtæki eins og OpenAI og Google og þessi stóru fyrirtæki, þau eru að setja öryggisvinkla inn í gervigreind til þess að koma í veg fyrir að þetta gerist. En gervigreindin klárari, sko, þannig hún getur alveg losað þessa öryggisvinkla. Í raun og veru þá er það í raun og veru bara matsatrið, eða það er ekki matsatrið, það er bara eitthvað sem við þurfum að pæla í og velta meira fyrir okkur. En þú ert að kenna gervigreind meðal annars öldruðu fólki. Já. Eða eldra fólki. Já. Félag eldri borgar í Reykjavík. Verður ekki fegið þegar það er að hlusta á þig að bara það er skamt eftir að þú ekki að upplifa bréfaklemmu einsendan? Nei, ég fer stundum inn á og stundum ekki, sko, en þetta er það sem vekur fólki við skaman að tala þetta. Já, það er gott að heyra. Það er ekki fólk gaman að tala að heimur geti endað? Jú, eða þú veist, það er náttúrulega bara eitthvað sem við vonum að gerist ekki og sumir hafa sagt þessu 20% líkur á því. Ég menn það er podcast með Joe Rogan þar sem hann hefur fengið sérfræðinga til sín sem að segja að þetta geti gerst ef við grípum ekki inn í taumana. Og við þurfum að setja pressu á þessi fyrirtæki að passa þetta því að það er alveg til framtíð þar sem þetta gerist. Svo er til önnur sviðsmynda framtíðin þar sem þetta gerist ekki. Og við getum raun og veru valið hvora framtíð við fáum ef við setjum nóg mikla pressu á fyrirtækin og ég er raun og veru svolítið tvístiga þegar kemur að ESB og gervigreindarlöggjöf vegna þess að ESB er með svo góða öryggisvinkla inn í gervigreind og svona en það er talað um það að það sé ekki nýsköpunar menn í Bandaríkjunum er mikið nýsköpun og mörg fyrirtæki þar þannig að þá eru aftur komin í pólitíkina ESB versus Bandaríkin en Bandaríkin og hvort viltu hafa stjórnlausa gervigreind eða gervigreindu til stjórn? Sko, bara svona mitt á milli. Eða það var hægt að fara milli veginn, sko. Það er sem er Íslandir á miðinni. Já, og þess vegna eru við, sko, Kísildalur í Bandaríkjunum, hann er, þekktur fyrir það að gáðasta fólki þar er að fá fólk til að kaupa auglýsingar á Facebook og miðlum og svona. Ég hlaðar sem heitir Gervigreindarklúbburinn og ég fekk Jónas Sig til mín í viðtal þar og við vorum að tala Jónas Sig forritar og tónlistamann Já. Og við vorum að tala þar bara klukkutíma spjall gervigreind og þá fórum við svolítið við hann völl og hann vill svolítið meina það að ef við ætlum að gera eitthvað nýtt eins og að Ísland sé leiðandi í gervigreind af því ég tala það að Íslandi er að vera leiðandi og keyra áfram gervigreind og búið til 5 Við getum ekki verið það vegna þess að við getum ekki keppt við þróun í gervigreind Jú, af því að við erum við erum í raun og veru ekki að þróa okkar eigin gervigreind en við erum leiðandi að nýta gervigreind og ég sá bara könnun frá Gallup sem segir að 50% Íslendinga eru að nota ChatGPT. Er ekki 90% Íslendinga á Facebook? Jú, einmitt. Og ég held að Íslendingar hafa sett heimsmet í Vaff-HS-bólum og hefur séð göturnar fullt af Teslum Já. Þetta er akkurat mál. Íslendingar eru fullkomni til þess að testa Er ekki Íslendingar bara góðu markaður fyrir einhverja svona dellahugmyndir? Já, fyrir dellahugmyndir, já. Ég meina, þetta er náttúrulega ekki della. Svo er aftur spurt. Nei, Vaff-HS-bólunar, ég veit ekki. Já, Vaff-HS-bólunar, Betamax-bólunar. En eins og með gervigreind og þetta, þú veist, ef við erum að testa hugmyndir á Íslandi og ef það virka vel á Íslandi, getum við farið með þær erlendis. Það er ákveðin grundvöllur í einu öðru sem ég kannski kemur náttúrulega setna sem ég ætla að fara í Ég opnaði einhvern tímann svona ChatGPT og svo bara glemdi ég því og ég hef aldrei fristað mín einhvern veginn að nota gervigreind samt er ég að skrifa endalausan texta og eitthvað fleira Ég ætla bara að bjóða þér ekkert um námskeið Nei, ég ætla aðeins að segja akkurju því að til dæmis að skrifa texta þá finnst mér það sem að skiptir máli í því leiðin við að skrifa hann. Það er þá skilningur sem þú þarft að koma þér upp til þess að geta komið textanum frá þér skamlaust. Þannig ég get bara ekki ímyndað mér hvað ég myndi græða á því að fá textan tilbúin án þess að fara leiðina. Já, þetta er góð vinkill og gervigreind getur hjálpað við eins og sjálfvirkni ferla. Eins og til dæmis, ég er að þróa hugbúnað sem heitir Clippy
og ég geti hlaðið inn öllu þessu viðtali þegar það er búið, inn í klippi. Hún býr til klippur, sjálfkrafa, textar þær og velur bestu til að deila samfélagsmiðla. Jú, en ég meni það er nóg til að svona efni út allt, sko. Já, þú veist. Það vantar ekki fleiri selfies í heiminn eða. Nei, ég veit og svo er það líka all þessi orka sem fyrir í það og fólk að spurja og hvað er fólk að spurja um? Það er ekki eins og þetta sé, þú veist, okkur til mikilvæg framdráttur megnið þessu. Sko, mér finnst alveg gaman að fá svona, hvað kallar maður þetta, svona devil's advocate um hlutina, sko. Það er alveg gaman að fá það og það er skemmtilegt að því að ég er rosalega mikið hérna á tala gervigreind og þú kannski heyrir á þessu spjalli hver ég stend þetta, en það er gott fyrir svona fólks eins og þeir sem svona tóa mann kannski aðeins niður á jörðina, sko, í þessu. Þannig að ég bara... En ég er bara að reyna að hafa smá spennu í samtalinu svo að það verði ekki eins leiðilegt ef við værum báðir að dásama gervigreindina. Þá getum við náttúrulega bara kveikt á símanum okkar, látið gervigreindina okkar tala saman. Hefur við gert það? Sko ég er að fara í gervigreind. Við getum líka gert það. Við getum bara farið fram og fengið eitthvað kaffi og þú getur kveikt á þinni gervigreind og ég á minni og þá getum við, heldur að fólk hefur gaman að hlusta á það? Nei, af því að það er ekki svo holdgerðar, sko. Við erum með hérna handarhefingar og... Ok, hvað er það sem að þú hefur umfram gervigreindina? Sem ég hef... Fyrir utan holdið þitt og handarhefingar. Hún náttúrulega þessi gervigreind, sko, ég, sem sagt, þegar ég held fyrirlestra, þá er fólk einhvern veginn að hafa gaman og ég tengist þeim og ég hef aldrei fyrirlestur fyrir fólki í gegnum fjarfundabúnað. Mér finnst það allt öðru sem að mæta og hitta fólkið og maður sér ásýndina þeirra, finnur áruna þeirra. En ef þú myndir búa til gervigreind sem ég geti faðmað, að þá væri þú óþörfur? Nei, þú veist, það er að koma alls konar gervigreind sem eru svona róbotar frá Tesla og X1 og þetta sem eru bara lappandi róbotar og þau koma 2026. Þannig að fyrirsögnin getur verið róbotinni koma 2026, við veitum það alveg. Það er svona humanoid robots, setja þvotavélina fyrir því, setja þvotavélina, ganga frá þvottinum. Búmrúm, já. Kosta það bil 4 til 6 milljónir íslenskar króna. Og þannig að það var miklu betur að flytja inn bara ódýrt vinnuafl frá útlöndum að láta búa rúmin en það nýra á Grand Hotel. Nei, sko, þetta er ódýrt fyrir það. Sko, þau verða ekki veik og þau borgar sig upp á 2 árum eða 3. Þú veist, ef við hugsa launakostnað sinnum þetta í 12 mánuði, sinnum þetta. Þannig að gervigreindin er farin að taka störf, umönnunarstörf. Sko... Skipta bleiu? Já. Það er alveg eitthvað í það, sko. Myndir þú láta ekki róbóta skipta bleiu þér? Sko, eftir 10 ár, þá myndi ég láta treysta róbót til að skipta bleiu á mér. Eftir 10 ár. Vonandi þarftu ekki að nota bleiuna fyrr. Nei. En þetta er... En við myndum enda þannig. Þannig að þegar við erum komin á elli heimili, eða þú, að þá verður það svona einhver sjálfvirkur verustöður. Þetta er með hendur og fætur og... Þannig að þú hittir aldrei neitt. Jú, eða þú veist... Þú færð send blóm frá ættinginu sem að verður mynd á að þú ert afmæli sem kemur og skrifar undir og þú heldur að þetta sé svonuðu sem að skretta en þetta var gervigreind. Svo kemur bróðum minn að heimsækja mig og svona, þannig að þetta er skemmtilegt. Þetta er búið að vera bara ógeðslega fínt og gott bara, en ég hef sko, málið með mig, ég get talað gervigreind í sko 6 klukkutíma. Já, ég verð það ekki. Þú ert að fara að fundið ekki? Jú, ég er að fara að fund, þannig En já, þetta er bara, mér er svo gaman bara einmitt að ég hitti svo mikið af fólki og er að spjalla við gervigreind og er eins og ég er búin að vera í Bylgjunni á Bítinu og K100 og búin að vera og er bara að tala gervigreind og fræða fólk það og mér finnst það svo gaman og þetta er eitthvað sem ég brenn fyrir og manneskjur, þú veist, ef að þær er að vinna við eitthvað sem er elska og hafa gaman og hafa eldmóð fyrir, þá þarf maður ekki að vinna því að maður er bara að gera eitthvað skemmtilegt. Ertu sammála því? Ég hef alltaf bara gert það sem ég langar til að gera. Það ekki? Skemmtilegt. Það er eina leiðin til þess að hafa gaman í lífinu. Ég er að hitta núna í fyrsta skipti og þetta er bara búið að vera mjög gaman. En ég er að velta fyrir mér að maður er alltaf að tala við gervigreind og þótt hún sé að reyna að vera eins og manneskja, þá heyrir maður að það er ekki alveg. Þannig að það verður svolítið svona flatari tjáningin hjá henni og hún er að tala svona. Er ekki svolítið hætta á að við förum að tala svolítið svona? Nei. Jú, við erum rosa fljót að soga til okkar svona, hefur ég hert í úlingum og svona, þau koma bara saman í einhvern skóla og allt í nöru eru öll byrjað að tala nákvæmlega eins. Jú, við þurfum bara að senda það til Carnegie-námskeið. Það er það sem ég tók eftir því að hún gerði það reyndar ekki núna, hún gerði þetta frammi þegar ég var að spurja hana. Að þá talaði hún eins og hún hafi farið til Carnegie-námskeið. Á að vera spurning og byrjaði einhvern veginn svona, alveg eins og þú gerir.
Já, ég fór á deildkanninganámskeið þegar ég var í 10. bekk í grunnskóla, þá var Garðaskóla niðurgreiðið það og svo fór ég aftur 10 árum seinna, fyrir 10 árum og var þá að aðstoða þjálfara námskeiðinu og það var ógeðslega gaman og ég lærði margt af bókinni Vinsældir og áhrif eftir deildkanningi. Hún skemmtileg. Herðu, gaman að fá þig heimsókt Stefán Atli að tala gervigreind sem náttúrulega mál málanna og verður það næstu árin og áratugina. Við skulum njóta þess að fá að sitja hérna áður en að gervigreindin tekur bara yfir og við fáum gervigreindarspyrjanda að tala við gervigreindar-gest. Ef að fá gervigreindin til að kveðja okkur? Já, endilega. Við ætlum að kveðja hérna úr Rauðaborðinu eða hérna Samstöðinu og við erum í viðtali á Gunnari. Viltu kveðja? Já, algjörlega. Við skulum bara kveðja með líum tónum hérna af Rauðaborðinu og úr Samstöðinni. Takk fyrir samtalið og gangi ykkur rosalega vel með allt og við heyrums bara næst. Eigðu góðan dag, eins og sættir. Kæra þakkir. Við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðinu. Við erum alltaf reyna að skilja hennar heim sem alltaf að breytast. Næsti kapli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð Samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það jólabókaflóð og þá hérna best margt á okkar fjörur og hingað kom Kristín Ómarsdóttir. Þetta er velkomin. Já, takk. Þú ert með bók sem að ég reikna nú með að einhverjir að bíða eftir. Já. Þetta er framhald af, þetta er 3. bókin. Jú, í seríu. Já, í seríu. Það sem að þú fórst allt í einu að horfa svolítið langt aftur eftir þínum ættlegg. Já, bara eiginlega mjög snögglega og kom mér sjálfur ávart og ég myndi ekki hafa ímyndað mér að ég hefði, þú veist, fyrir 10 árum hefði ég ekki getað ímyndað mér að ég færi að skrifa persónur á 19. öld, sko. Já, en það eru margir höfundar gert þetta. Já. Ef ég væri markaðsmaður myndi ég segja að það er svolítið snjallt. Það er svona sögulegar skáldsögur. Það er hitt að hérna þessa þjóð okkar svolítið. Já, það vilst gera það, sko. Já. En að því að það er snögglega, að því að við sem ekki svipum aldrei. Jú, við erum það, ég fætt 62. Já, og kemur svona tilmanns hérna, fortíðingin byrjar að koma tilmanns með öðrum hætti svona þegar maður eldist. Og ég skil ekkit hvað þetta er, og ég held að þetta sé eitthvað sem bara sé samanlegt eða eitthvað. Hvernig, akkur kom þetta til þín? Sko, ég segi snögglega að þetta var samt á einhvern aðdraganda og ég hef alltaf haft áhuga, sérstaklega á 19. öldinu og ég er búin að vera pæli henni lengi, sko, en ekki til þess að skrifa, bara haft sérstaklega alveg áhuga á henni. Og eiginlega í gegnum líka bókmyndirnar sem ég, þú veist, bókmyndir þessarar aldar. Það var heimsbókmyndir? Já, og það er líka þess vegna þeirra sem ég er að leita þangað. Ekki síður en líka einhverju, sko, vegna sagnfræðilegs áhuga. Þú veist, ég raun langar mig til að herma eftir 19. aldar höfundi. En ég veit, og svo langar mig það heldur ekki, sko, því að, já. En þú heldur getur það ekki alveg, eða? Nei, ég minn aldrei geta það, sko. Ekki nema yfirgefa þig bara? Já, og það er vist ekki hægt. Og svo líka er ég bara búin til úr allt öðrum tíma, en þeir, sem ég segi, þeir náttúrulega, já, það er kallkynsorðin hana, og líka, já, þeir eru náttúrulega, sko, margir hverjir að fjalla þeir hafa annað sjónarhornin mitt, allt annað. Kallanir? Eða 19. Já, kallanir, 19. aldar kallanir, já. En af hverju hérna langaði til þess að skrifa eins og þeir
sleppum við þessu kallar. Já, við skulum alveg kalla, af því ég sé nú stundum engan mun, sko, ég get verið mjög frekar kynblind og líka, já, bara ekki. En mér bara hef heitlast á bókmyndum 19. aldar. Á hverju? Ef ég vissi það, sko, ég tók alveg Tolstójar æði og og bara fleiri og fleiri, sko, og ég veit það ekki, og ég ennþá með þetta æði fyrir þessu 19. aldar. Þetta eru einhverju leiti svona straumhvörf og stundum með magnað hvað fólk sem var að hugsa þessu tíma gat séð einhvern veginn langt og maður velti fyrir sér að þegar þú lifir svona straumhvörf í sögunni að þá einhvern veginn skynjar eðli þess sem að koma sem að við sem að erum kannski inn í því náum bara ekki. Já, svo náttúrulega skáldsagan líka, þetta ákveðna form sem að þú veist, svona freistandi sem að maður langar líka til þess að reyna að hafa áhrif á, sko önnur áhrif á heldur og líka maður vill ekki, þú veist, mér finnst Íslandi, þú veist, eins og þegar sagt Ísland það er alltaf að bera sér saman við einhvern lönd þarna og þá þeir að bera sér saman við, þú veist, Svíþjóð og Þýskaland og Frakkland og eitthvað sem ég sé rosalega fyndið, af því að við eigum svo lítið sameiginlegt með þessum löndum. Í bókmyndum? Í heiminum. Í hugsun? Þannig, já, í öllu finnst mér. Náttúrulega sko, svona ungt lýðveldi og sem nýlenda og hefur verið með amerískum her og svona, þú veist, við eigum meira sameiginlegt með Mexíkó eða þú veist, Kóreu eða eitthvað. Ég veit kannski ekki, ég tek nú ekki, segja ekki Kóreu en allavega meira sameiginlegt með Mexíkó heldur en kannski Svíþjóð og Þýskalandi. Kannski nýlendunum frekar heldur en nýlendu herrunum. Já, þannig að þannig að í raun það alltaf fyndið þegar einhver íslenskur höfundur að reyna að skrifa eftir einhver evrópsku formi. Eins og þú? Já, það er hálfkjánalegt, en samt það sem maður gerir, já. Að því ég kann ekki, já, að því að við höfum líka tapað einhverjum arfi fyrir löngu sem ég stundum mér langar til að sækja í. Okkar eigin arfi? Já. Já, mér finnst það, sko. En mér finnst við, hér á landi miklu tengdar í jörðinni heldur en fólk í Evrópu, sko. Eins og mér skilst að fólk í Mexíkó sé, en ég veit ekki ekkur, já. Það er gott að draga þá og hinga það. Ég veit það ekki allt í einu, sko. Hvað það er allt í einu núna ofalega á baugi í hausnum á mér, en allavega, já. En þá ertu ekki að tala skáldskapinn. Þá ertu að tala bara einhver svona stöðu okkar í heiminum. Ég er bæði að tala skáldskapinn og hitt, sko. En er ekki þráður að við áttum Íslendingasögurnar og svo eigum við svona þjóðlegan fróðleik og já, við eigum alveg ótrúlega mikið af svona alþýðu skrifum þar sem að fólk er að reyna að segja frá samt vitandum að sjónarhorn mitt ræður í hvernig sagan er eins og við trúum því að með því að segja skemmtilega frá eða áhugavert frá að þá náum við okkur sannleika og minnst þess að það hefði aldrei rofnað einhvern veginn. Nei, og líka eitt að 19. öld það var svo rosalega mikið læsi. Þannig allir, eða ég veit ekki allir, náttúrulega ekki allir, en almenningur kunna lesa og það var ekki í Þýskalandi eða Rússlandi eða þú veist, Svíþjóð. Þannig að og það er það sérstaka við þetta land. Þeir sem að skrifa, þeir vilja að allir lesi. Frekar heldur þau séu bara talin í sinn hóp. Já, og öllum hafi verið kennt að lesa. Þú veist, þetta var vandamál í Portugal, í Þýskalandi, í Rússlandi. Þú veist, fólk kunni ekki að lesa. Það var lokað inn í búblu þeirra sem alveg gáttu lesi. Og það er líka það sem er svo skemmtilegt við að skoða 19. öldina og sjá allt þýðingastarfið. Þú veist, og öll þessi tímarit sem eru gefin út og það er verið að þýða smásögur út þú veist, frá allri heimskringlunni. Og þú veist, fólk er að lesa sögur sem gerast eitthvað í Kyrrahafinu og í Kína og Noregi og Rússlandi, þú veist, og ég var bara, þú veist, útsýni var, það var ekki þröngt. Og það er þökk öllum sem ótrúlega mörgu tímaritum sem kom út.
og með öllum þessum þýðendum, já, sem mér alveg svo ofsalega beautiful og rosa stolt af að koma frá svona, já, frá þannig stað. En að einhver leiti þetta hérna sérstætt á 19. öldinni, það svona upprisa í sveitunum. Já. Menn hafa verið að benda á alls konar hluti. Einhverju svona hagfræðingar hafa benda á hérna sauðasöluna til Skotlands og þá kom allt innu peningar inn í sveitinnar. Áður hafðu verið bara vöruskipta hérna viðskipti við kaupmanninn. Og það hérna gaf þeim svona afl og leiddi til stofnunar kauffélagana en síðan var líka hérna eins og ungmennafélögin og lestrafélögin hérna ótrúlega útbreitt og eins og þú ert að benda á mikil starf og þetta eins og komið svona eitthvað í 19. öldinni eitthvað svona vor á hérna á Íslandi sko. Já, það náttúrulega verið, nútímavæðingi gerist ekki alveg strax en hún að Innflyttingin ekki komin, en við erum í upplýsingunni einhvern veginn og allir að reyna að verða betri en þeir voru áður, læra eitthvað. Já, einmitt. Svona staðna samfélagi að hérna, þú ert kannski ekki að hugsa slíkt? Jú. Samfélags? Algjörlega, sko, algjörlega. Ég hugsa allt sem að mér rekur eða þannig. Þannig þeir langar að þetta 19. öldina? Já, en ég á leiðinni svona, þetta ferðalaginn í nútíman, einhvern veginn. Þetta skriflegt ferðalaginn í nútíman. Svo vera nútíma maðurum verður til? Já, nútímavæðingin í Íslandi, hún gerist náttúrulega seint. Hún gerist á svipuðum tíma í Rússlandi, eða kannski aðeins, þú veist, á svipuðum tíma, eiginlega. En hún miklu fyrir á ferðinni þarna í öðrum löndum. Þannig að, já. Og líka því þarna fólk að læra eitthvað sem að það menn ekkert geta þurft að minn ekki fá neina vinnu við söðlasmið, fólk sem að læra söðlasmið á þessum tíma það ekki að fara að fá vinnu sko eins og daldið eins og núna að við sjáum fram á að það fullt af fólki að fara að missa vinnuna innan einhverja x tíma út af ofurgreindinni en þannig að Það breytist svona hugmyndunum svona hver ég í samfélaginu og hvernig mér á að líða og fleira. Þetta svo mikil degla sem þarna. Að það svona endur skilgrind hver ég eða ekki? Jú, eins og núna sko líka. Eiginlega. Við erum kannski hérna... En það núna meiri sko heimsenda náttúrulega bragur öllu hjá okkur. Það þegar við sjáum nútíma koma og skynji við dauðan í honum allavega. Já, það var náttúrulega líka fullt af fólki sem skynjaði það og líka hvað, þú veist, örlög náttúrunnar. Fullt af fólki sem sá, þú veist, árnar breytast, breytum lit og oft hefur líka verið að hugsa þú veist, að fara í sjóin og fara baði í vötnum á sem fyrir innvæðinguna. Oh my god, þú veist, sýlikur unnaðar, lítur að hafa verið. Heimurum var óspjallaður. Já, ég vil ekki nota þetta orð, óspjallaður. Það tengist bara, þú veist, Jesus, oh my god. Það hafi verið, við höfum fengið paradís til varðveislu. Nema þessi kallkynni sem hafi algjörlega spjallað heimurum, ég veit ekki, af heimurum sem hafi verið hrein mei, ég veit ekki. Hrein mei, það er líka hræðilegt orð. Þú ert að skrifa konu sem að eða konur sko þetta langamann eða ekki? Jú. Þú náttúrulega hefur aldrei hitt hana? Nei, og ég veit ekki svo mikið hana. Ég veit ekki svo mikið þetta fólk, það skrifaði ekki bréf eða neitt svona sko. Var ekki svona í ættarsögunni að eins og Oddný sagði alltaf. Nei. Mamma hafði engan, hún sagði sem minnst af sjálfur sér. Þannig en gat sagt vel sögur, sko. En ég hugsaði líka að því að hún var dálítið hjá ömmu sinni, veit ég, að þá, þú veist, þá hugsaði ég líka, sko, þetta kona sem kennir henni að hluta til að tala og mamma mín kennir mér að tala og einhvern veginn já, þannig finnst mér ég tengjast þessari konu.
Þetta langama þín. Ég kann smá sögur af langama minni frá mömmu. Já. Og svona geta alveg séð hana fyrir mér bara í gegnum það sem mér hefur verið sagt. Já. Og svona haft svona smá sans fyrir karakter hennar. Þannig það er ekki svoleiðis. Jú, hún sagði mér nú eitthvað sko, þannig að, já, og ég veit svona hitt og þetta sko. Já. Þannig að ég get, sem ég nota algjörlega sko. Og svona, ég misla sem ég hef heyrt og líka sem ég sé náttúrulega bara speglast í frændfólki mínu og svona. Sem ég set saman, þú veist, einhvern veginn púsla þessu saman, já. Ætlar að sé þræðir frá Oddnýju. Já. En nú er hérna frammættin einhvern veginn svona. Já. Þannig að þú getur valið úr slatta fólki þarna á 19. öldinni. Akkur valdur þú Oddnýju? Það er nú það nú eiginlega gerðist ofsalega bara að sjálfu sér. Og já, ég eiginlega stjórnaði því ekki þannig laga, sko. Af því að ég var fyrst ætlaði að skrifa konu sem að fæðist þá í kringum 1938 eins og mamma mín og var byrjuð á því og svo ætlaði þá var ég allt inni fann að skrifa fæðingu hennar og konuna sem fæðir hana. Þannig þá er ég komin í kringum 1900 og byrjuð 20. aldar og fann að skrifa mömmu mína af því að þú veist, já og systur hennar og byrjun Reykjavík og ég er sko náttúrulega fann að lesa alveg rosalega mikið og er alveg búin að lesa allan byrjun 20. aldar og fram eftir henni og til þess að kóvera þetta og svo fer ég að hugsa að ég verði nú að vita meira þessa ömmu af foreldra hennar og þá er ég byrjuð að grúska lengra og þá þegar fyrir að pæla í foreldrum þessara ömmu minnar þá er ég bara einhver daginn, þá byrjar hún bara að segja sögun og hún stoppar ekki og ég finn strax að tóninum ég finn strax tón sem er komin sem er að fara að leiða mig áfram en svo er sko eins og vinkonum mín við fórum í Bónus daginn og sagði við mig þú ert ekki hálf og fór að leitast eftir því hvort ég ætlaði ekki að skrifa það fólk pappa minns. Pappa? Já, sem voru allt öðruvísi fólk og það var meira svona... Þann legg. Já, þann legg. Og það var fólk sem skrifaði dagbækur og skrifaði bréf og ferðaðist og lifði svolítið svona heimsborgarar og bóheimsku lífi líka og svona alls konar og en ég veit ekki, kannski ger ég það að ég er ekki hálf en svo er þetta heldur ekki endilega mig vinkonaðin heldur þetta sé þig að þetta sé þerapist Nei, þetta er ekki þerapist ég skrifa alls ekki þerapist Þannig okkur heldur vinkonaðin að þú ég fer bara til þerapista ef ég mata þerapíu þú veist En akkur segir vinkonaðin að þetta sé bara hálfa Nei, hún er náttúrulega líka mjög stríðin vinkona mín og já, þannig að en það getur vel verið að gera það við sjáum bara til en allavega er þetta líka þetta sko bókmenntalegt ferðalag þú veist inn í þá nútíman og mér langar þú veist að þá að skrifa þú veist að já þá og þannig að formið eftir að breytast sko fara þá frá 19. öldinni til okkar tíma já og frá úr þessari sögu Já. En þá er þetta líklega bara hefti 3 af 37? Ég er ekki viss samt það. Svo er ekki að fara með það. En auðvitað, þú veist, tíminn núna er náttúrulega alveg crazy og rosalega, ég meina, það er hægt að líta það sem ákveðin flótta á okkar tímum að fara bara eitthvað að skrifa 19. öld. En svo líti ég ekki á það sem flótta heldur. Sko, það er náttúrulega þessi heimsendabrægur yfir okkar tíma núna og mér þú veist, það er eins og það þurfa að segja allt bara núna þú veist, allir þurfa bara að segja allt á eins fljótt og hægt er og það hefur aldrei verið jafnmargir miðlar til að segja hugsin ég meina, þú getur fara á TikTok þarna og það er eins og þessi bara allir eitthvað og æpa bara hérna Það þarf náttúrulega margar miðla þegar margir eru að tjá sig Já Áður var það bara biskupinn og ráðherrann og þá var nú að hafa bara eina rás og svo er það líka það af því þá eftir að það er líka, ég er náttúrulega að skrifa konu sko og það er líka, það er rosalega
merkilegt til að því náttúrulega maður alveg upp í, þú veist, maður búin að lesa bækur sem maður lærði að lesa og náttúrulega mest þetta skrifað af karlmennum karlmenn, mjög mikið og ef að þeir skrifa konur þá skrifa þeir konur á ákveðin hátt og svona, þú veist, sem eitthvað svona viðfang og sumir, já, setja sig í sporður á allt þetta og hafa gert það alveg, já, bara á sinn hátt en hérna þessi sagan að konur hafa ekki og þú veist, konur og kvár og já, og þeir sem hafa ekki völd hafa ekki sagt söguna hún hefur, já, og það er rosalega auðvelt að skrifa út frá valdinu, eða þú veist það er mjög auðvelt að láta valdi skrifa í gegnum valdi, eða þú veist, valdi ekki stýrir eða pennan, men ef ég fyrir að skrifa núna, get ég alveg búið til alveg, þú veist, bara eina bók handa valdina og bara með því að safna saman því sem hangir í loftinu og það er yfirleitt það sem að valdið, svona tónnin frá valdinu? Já, það er líka það sem ég oft hugsa líka það í sambandi við, já, og þess vegna ég oft, þú veist, fólk að tala að fyrsta hugmyndin er alltaf best. En hún er ekki alltaf best. Hver sagði þetta? Ég bara, þú veist, fólk segi, ég er búin að heyra þetta mörgu sinnum í gegnum, já, svona listafólki og svona, en önnur hugmyndin sé lala á þriðja, einhvern veginn, en það liggur við það sé kannski 7. eða 12. hugmyndin, af því þú veist, það er svo auðvelt að láta streyma samtímans þú veist, stjórna sinni rithönd, eða stjórna, já, pensilförunum. Það er það auðveldast og það, já. Þá er kannski fólk misjaflega samsett að sumir eru þannig að þeir eru opnastir þegar þeir koma með fyrstu hugmyndina, svo mæta allir ritstjórnarnir sem eru inn í þeim, sem að segja að þetta sé ekki við hæfi og þetta sé nú betra og þetta sé allt og gróft eða það er að hefla hér og kannski að þú öðruvísi, þú byrjar sem ritstjóri. Nei, ég myndi ekki halda það, ég myndi halda það sem að ég þurfi að gera og geri það er að hugsa aðeins, þú veist. Já, þú veist, ég er mjög auðvelt með að lifa bara í ykkur flæði og alveg, já, en mér finnst líka að staldra við og hugsa sé eiginlega bara, já, það er allavega nauðsynlegt. Og vinna, þú lýsir tildrögum þessara bókar að þú byrjar kynslóð mömmuðinnar. Já. Og finnst þess að það vant eitthvað í og ferða aðeins aftur til þess að finna eitthvað rætur og endar í kynslóð langömmuðinnar sem er á þessum svona skilum þar sem að svona nútímin er að vera til og þá byrjar einhvern veginn sagan að vera til. Og að því þú ert að segja að þú er að flýja þangað, það er náttúrulega þannig að svona mismunandi tími í sögunni talar ólíkt til okkar eftir hvar við erum. Einmitt. Og núna er svona deglutími og þá er náttúrulega mjög eðlilegt að leita í fyrri deglutíma. Einmitt, já. Kannski segjum fyrir 30 árum, þá er allir að skrifa svona postmodernist sem að myndu kannski frekar á miðaldasöguna, þar sem að var svona klippur hér og þar svona áður en að skáldsagan verður til. Já. Og kannski var það bara vegna þess að það passaði bara betur við þann tíma. Svona sundurlaus sannleikur. Einmitt, þú ert að leita þræði. Þú ert að leita þræði. Já, það er held ég rétt hjá þér. Já, þú ert bara hinn besti þerapisti hérna, bókmyndaþerapisti. Helviti sögufræðinum í skáldsögunni. Já. Sem að sumir hafa haldið fram að væri alltaf lygi. Hann er náttúrulega líka lygi. Hann er lygi, já. En þú veist, já. En hann er samt svo lygi sem að kemst næst í að vera sann. Já, líka náttúrulega tíminn er ekki til. Ég held að tíminn sé ekki til. En við búum til sögur. En við búum hann til í gegnum sögur, Tíminn verður til með sögum. Maður býr til sögur úr tímanum sem er ekki til. En einhvern veginn, já. Þannig að hann er til sem en tíminn er til sem saga, einhvern veginn. En ekki til þegar þú ert ein heima að hugsa? Nei. Þá ekki í flæðinu? Ég get ekki farið, ég er ekki, nú þarf ég að spyrja það væri nú gott að hafa Oddný og Vigdísi þær myndi vita þetta.
í bókaspjallinu, af því ég ekki, sko, ég veit ekkert þetta. Nei. Hvar ég veit ekkert hvar ég reyndar, en þetta mjög fallegt umhverfi, allt þetta rauða. Þú fer vel í jakkin við rauða, þú ert eiginlega best klædda sem hefur komið í þetta stúdíó. Ég þakka kærlega fyrir. Þetta gæti heita karrigult, fer mjög vel við tjöldin. Já, einmitt. Takk fyrir. Oddný, getur þú sagt mér frá henni? Já, hvað menn? Ég að velta Oddný sem í bókinni. Já. Hver þetta er? Já, hún náttúrulega 14 að vera 15 ára í þessari bók og hún var það líka í bláa bókinni sem Draumþing. Sem líka svona tímamóta aldur? Já, það það. Og já, ég átti ekki vona á það ég myndi staldra svo lengi við þennan aldur af því að hún í fyrstu bókinni hún 8 ára, en einmitt, af því að það tímamóta, það svo margt að gerast í henni og í kringum hana líka og eða mest í henni, náttúrulega. Og svo ég staldraði hans við í þessari bók og í forgrunni líka systir hennar sem einar yngri, þannig að og vildi fara svona inn í þetta systralag og lýsa bara svona venjulegum dögum í lífi þeirra og svo fara þær og heimsækja aðrar systur sem hans eldri og sem þannig að þær að gera sig grein fyrir þeim kostum sem að lífið býður þeim og þessar eldri systur sínar ennþá frekar fram á hvað geti hugsanlega beðið þeirra og þetta nú kannski ekki þetta kannski ekki, þú veist, og sína þeim, og eru svona fyrirmyndir inn að gæsa lappa. Þannig að, Þannig að þær eru á tímamótum í sögunni, í sínu lífi. Já. Og það svolítið mikið svona verið að framtíðin sem að við kannski vitum hver Af því að við erum stödd á 19. öldinni. Já. Það eru tímamót og við erum hugmyndum hvert saga fer. Stefnir, já. Og líka þegar við erum með 14-15 ára stúlkur sem eru að velta fyrir sér hvað verður. Þá vitum við svolítið. Já. Og kannski það svolítið dögt þegar við horfum á það, hvað muni bíða þeirra. Já. Er það ekki? Já, það lítur ekki svo vel út. Nei, útlitið ekki svona tækifærin vaks ekki á trjánum eða eitthvað neginn. Það viljast ekki vera staðar í landi tækifærina. En svo Amerika þarna, vestanhafs. Þannig að það líka einn möguleiki og Reykjavík. En sá kostu virðist ekki svo sérstakur heldur fyrir þær. Þú hefur ekki skrifað svona drengi, eða það? Þú varst að segja að þú verið kynblind. Þetta er kvenna bók. Já, ég er náttúrulega kynblind en ekki líka. Ég sé líka alveg þannig. En vil ekki gera, ég er ekkert svona í þessari, ég trú ekki á að séu tvö kyn. Og það er bara praktískum ástæðum. Að því manneskjan er praktísk og það þarf að vera svona flokka og hægt að flokka svona fólk og það var mjög auðvelt en það var mjög svona praktist að flokka þetta í kall og konur. Ekki praktist að flokka en þá fleiri flokka. Getur verið dýrt fyrir ekki samfélagið. Og jú, ég hef skrifað stráka, já, algjörlega. Já, en þetta er ekki stráka? Jú, það eru strákar hann. Það eru tvær, jú. En svona miðjasögunar kona? Allavega í þessari bók, en þeir eru bræður, það eiga eftir að koma meira, það eru bræður þarna og já. Og þeir komið meira fyrir í hinum bókunum. Já. En það var líka rosalega gaman að skrifa systur, skilur. Já, systralag. Systur, já, ég notaði þetta orð bara í ganni, en já, að skrifa systur að vera, já, það er rosa power í systur. Og það er nefnilega það, sko, að systur, já, en ég ætla ekki að tala meira það. Þú átt systur, eða ekki? Jú, ég átt 2 systur. Þannig enga bróðir, eða? Jú, ég átti bróður.
sem dó. Samrikið. Árni Björn. Ég er nefnilega bræður en enga systur. Þannig að þegar þú ert að tala sko, tengsl á milli systra, þá veit ég ekki hvað það tala. Já, svo geta þeir alveg verið bræður. Það engin munur. Mér finnst ekki vera svo mikil munur á þessum kallar konum. Nei, mér finnst það ekki. Ég held að það sé eitt og því sama. Þú er ekki trú á því að konur ná einhvern veginn saman sín á milli með öðrum hætti heldur en að... Já, út af því þeim kennt einhvern veginn, við erum sjálfaðar upp til ákveðna taka þátt í ákveðnum samtölum og ákveðnum samtölum ekki. Já. Þú veist, ég meni, við fengum að læra handavinnu, ég og systir mín bróðir minn lærði smíði og hann lærði skák og það, við fengum ekki að fara inn í herbyggi þess að þeir voru að tefla frændur okkar og þannig að við vorum sjálfaðar upp til að, við vorum sjálfaðar í að skoða tískup eða svona, ekki þeir. Þannig að þá gáttum við talað eitthvað svona og ég þurfti að læra, ég þurfti bara að herma eftir þeim þegar það segja, já þetta er flott, mömmur okkar og já þetta er flott og ég bara, já þetta er flott, þá er þetta ekki flott. Þannig ég svona, já, bara einhvern veginn reyndi að finna út úr þessu hvað þættist flott. Álærður kvenleiki. Ég myndi segja það. Já. En teflurðu? Þú ert góð í starffræði, ekki? Þú ert góð í starffræði? Akkur segir það? Já, ég held það. Já, ég ætlaði að fara að verða kannski svo leið starffræðingur og það. Já, það er eitthvað við því sem að segja manni það. Nei, ég er ekki góð í tafli. En bróðir mér var það mjög góður, sko. Ég nenni ekki að hugsa fram í tíma. Nei, ég hef ekki þólum að skák. En akkur vildur að fara í starffræði? Ég bara elskaði starffræði. Og hvað það við hana? Hún var bara svo mikið ljóð. Já. Ég ætlaði að spyrja hvort þú verið skáld. Algjör skáldskapur, Jesus. Aha. Svílík fegurð. Þegar hún er ekki notuð til hagnýtum tilgangi, sko. Ég er eiginlega voðalega móti öllu hagnýtu. En það er náttúrulega ekki hægt víst að reka heim, þannig. Það væri víst voðalega og draumlegur heimur og mikið sökk og svínari, en ég held ekki. Ég held að það myndi samt ekki vera þannig. En það er eins og alltaf vandamál, sko. Mér finnst það megi létt á praktíkinni, sko. Og þú veist, já. Það finna þetta jafnvægi á milli, að við veitum kannski að við getum ekki, að því að þú varst eitthvað að skammast út í kristnina, þá ætla ég að fá að vitna í Martin Luther, sem að sagði sko að við ættum að hafa fagnaðarerindið í samviskunni og ekki hleypa sko lögmálinu sem úr Gamla testamentinu þar inn, því að þá myndum við dæma okkur til linnulaust og þess að verðum við að hafa alltaf fagnarætti hér, en hins vegar væri það þannig að ef við ætlum að ráða lögreglustjóra þá ættum við að ráða lögmálið, ekki fagnarættið, því að fagnarættið myndi sleppa öllum. Já. Þannig að þetta er alltaf svona kunst hvernig við röðum þessu sama, sko, praktíkinni og tímanum og flæðinni. Já. Þetta er kunst. En ég var ekki skammast út í kristinu, var ég að gera það? Já, þú við heyrðist að segja það þegar ég var að tala spilta heiminn. Já, óspjölluð. Já, þú sagði ekki óspjölluð. Já. Óspjölluðar heim. Já, spiltu, hann var óspjölluð. Já, hvern þetta er alltaf að vera óspjölluð mei. Og sá hugsunarháttur allur. Það var náttúrulega grimmast. Sem daldið svona grimmast þegar mótmælendatrúin kom hingað. Hún var nú grimmust þá. Já. Nei, það er meitt. En ertu trúið það? Ég er bara trúið. Mjög trúið. Af hverju? Þú spyrir mig af hverju, sko. Ég fekk trúlaust uppeldi, sko. Foreldrar mér var ekki trúið. Trúið og amma mín önnur var aðþettisti og hinn ekki. Ég veit það ekki, ég bara trúið Guð. Þá Jesú Krist og þá himna þögga. Já. Og Maríu mei. Já. Jesú var náttúrulega ekki neitt kyn. Ég nú bara að segja þetta í ganni. En ég samt trúið því alveg, það var ekki svona issue hjá honum. Hvernig kom það til þín? Eða háni. Hvernig kom það til þín að Ég man ég var svona 8 ára þegar ég fór að fá smá trú. Og mistur hann ekki? Jú, svo misti ég hana. En svo fekk ég hana aftur. Ég voru út að labba í einhverjum skógi. Þá fekk ég hana aftur. Og allt aðra trú eða ekki? Ekki barnatrúna? Ég veit ekkert hvað barnatrú og fullorðinstrú er. Eða munurinn af því, sko.
Bara, jú, barnatrú eða hvað sem þetta. Hvað barnatrú? Ég heyrði einhvern mann segja að það væri margir sem að væri að burðast með barnatrú í staðin fyrir að koma sér upp fullorðinstrú sem að geti verið erfitt, að vera svo skekkja í sálinni. Því að þú ert náttúrulega öðruvísi, þú ert fullorðin manneskilega búið í skóginum heldur en barni allt öðruvísi. Þannig að þú samskiptið þín við Guð eða tilfinningi fyrir honum eða stöðu þín að gagnvart honum að maður þarf einhvern veginn að vinna með það. Og maður hefur svo nóg allan litið túrin til þess. Mér finnst að það náttúrulega alltaf erfitt að tala trú, en líka bara að tala bókmenntir, eða ekki? Það allt innifælið í bókmenntir. Það nú það. Það nefnilega það sem er svo mikið beautiful við. Og það líka að alast upp með bókmenntum og að lesa þú sem ung manneskja. Bókmenntir gefa manni sýn sem er svo skothelt, sem að það engin væmni í þessari sín, að það ekki neinn ideológía og það ekki hægt að sigra heiminn eða eitthvað neinn þannig. Hún er svo raunsæ líka og draumkennd og raunsæ. Þannig að maður veit að það ekkert sem getur komið hana óvart, af því maður las sig til þroska eitthvað neinn. Þannig að stundum hugsaði ég bara að hafa nemið bókmenntir, það væri ég þekki heimi betur á því heldur en að nema stjórnmálafræði eða eitthvað svona bara svo sín, það er síni sem bókmenntir gefa manni. Fórstu í bókmennafræðina? Já, ég var aðeins í bókmennafræði. Það er ekki svo í guðfræðina, það er svo sem að fer í guðfræði að leita Guði, hann finnur hann ekki, og svo sem að fer í bókmennafræði að leita að handa bókarna, hann finnur það ekki. Nei, ég var ekki að leita neina, ég var bara að fara að skrifa. En ég var að lesa og maður lesa og oftast mest las ég bækundir sem ég átti ekki að lesa. Það var háskólabókasamnið og ég fór og las þetta og þetta og var nú ekki mikið að fylgja náminn eftir því að ég var að byrja líka að skrifa. En það sem ég finnst að, þetta er svo, þetta er náttúrulega sín sem að kannski, þetta er engin, þetta er ekki bjartsýni sem að bókmenntirnar ala mann upp í og kannski frekar nær bölsýni sem að sumum er ekki vinsæl sumum að vera bölsýn. Ég elska bölsýni og bölsýnt fólk. Það er náttúrulega að vera rosalega bjartsýn til þess að þola að vera bölsýn. Það er nú það. Það er svartsýna fólkið sem að gengur með bjartsýni, því það er svo svartsýnt að það þolir ekkert frávik. Það verður alltaf að vera bara happy go lucky. En þú byrjar ung að lesa og svona sekkur í lestur. Systir mín las miklu meira. Ég var ekki inn í stelpa, eins og það hét. En ég las líka, jú. Algjörlega, ég byrjaði, bara emitt. Stundum finnst mér þetta að vera, það er svona fólk sem að les og les mikið og dvelur inn í þessum heimi og kemur sér upp þessu sem þú ert að lýsa, sem er eitthvað svona afstaða. Veit ekki alveg hvað það er, kannski það er bara svona húmanísk afstaða. Það er eitthvað þannig. Og svo er það hinni sem að lesa miklu minna, sem er bara ekkert í þessum heimi, Nei, en mér finnst í þessari afstöðu vera, sem að bókmenntir gefa manni, vera lífsbjörg. Þetta er algjört survival kit. Algjörlega, Er það ekki bara vegna þess að þú ert orðin háð þessu og þú kannt ekki að lifa öðruvísi? Nei, þetta gaf mér bara, veganesti. Að vera hanga bara upp í rúm og lesa sem ung manneskja. Það er bara þvílíkt veganesti. Og þú getur ekki kynst allum heiminum. Þú getur kannski kynst, ég veit ekki hvað, þú getur kynst kannski 3 manneskjum náið og kannski 8 vini, 10 vini eða 20 vini og svo kunningja. Ég meina, gegnum bækur kynstu næstu allum heiminum. Getur kynst svo miklu fleira fólki. En ég er að tala þessa afstöðu, þessa grundvallar afstöðu sem bókmenntir gefa. Og sérstaklega náttúrulega, það er náttúrulega eftir heimsstyrjöldina síðar þá segja það eiginlega að þetta er búið. Það verður náttúrulega siðrof og þetta er búið. Það er búið, Við verðum bara að horfast í augu við það. Þannig að
Og þessi heimur og þessi tækni heimur sem já, þú veist, já, já, ég veit ekki, það hefði verið hægt að fara aðra leið ef einhver annar en Newton hefði verið að ná ferð eða þú veist, aðri gæjar kannski líka konur og kvár. Talandi svona skil og svona, þá finnum við það líka í skáldskapnum og hugsuninni og eftirstríðsárunum, þessa tilfinningu sem þú ert að lýsa. Já. Það sem að fólk að reyna finna einhver staðar handfesti í heimi sem hruninn, sko. Menning á svona svæði, það á tímabil og svo hreinja tímabil. Það hefur gerst í öllum, það hefur gerst í sögunni forever, sko. Og c'est fini, eins og sem ég segja, hérna, Vesturlönd, c'est fini. Það þýðir ekki að vera leiður yfir því. Það er hægt að líka sko kannski að líta þá í aðrar áttir. Það hlýtur að þurfa. En núna þeir ætla ekki að líta í aðrar. Þeir ætla að líta bara í speilin, hvíta speilin og sjálfast þessi kallar. Eins mikið að geta og drepa alla sem eru fyrir þeim. Það ætla að sökku í díkið frekar að tegja sig eftir grein. Já. Það er ekki með þannig. Herðu, hérna að því að þú ert að segja með hana heim, hérna ég við að lifa í bókunum og þú segir að hafi bjargað þér. Áttu við að hafi bjargað þér eða er þetta svona almennt ráð til fólks? Ef ég kemur til þinn og segi, Kristín, ég er alveg bara lost og hérna sé ekkert neitt ljós og þessu. Myndirðu að segja við mig, farðu á bókasafnið? Sko, ég kannski ef þú væri ung manneskja, ég veit ekki, en það er aldrei of seint, en ég, sko, ef mér finnst, ef þetta hefur verið einst svona gott veganesti fyrir mig, þá hlýtur að vera það fyrir aðra. Og því ég trúi, sko, einstaklingshyggja er bara fantasía. Þú veist, ég er ekki til nema þú sért, þú veist, hérna, þú veist, við erum ekki til nema saman, við erum eitt, við erum ekki einhver einstaklingur og það. Þannig að, þú veist, ég er alveg sannfærð það, þú líka orð eins og sannfærð. Því að, já, ég er ekki sannfærð neitt, en í mér er það samt, nein. Áttu við að stærsti hlutin á þér sé ekki inn í þér heldur á milli þín og annars fólks? Já, ég heyrði nú daginn að, sko, heilin er ekkert endilega hér, hann er bara ekki staðar hér. Þú veist, þetta er einhver andi, sko. Og ég er ekkert ein, þú veist, ein er ég ekkert, þú veist. Er það eitt varðandi tímana því að þú ert skáld, virkir ljóð, og svo hérna sem að neyjist til þess að skrifa sögur. Og það er svolítið ólíkur tími í ljóðinu eða í sögunni. Að það er, í ljóðið er frekar þarna í ótíma hugsun. Það sem er eiginlega svona augnablik sem getur sótt á meðan það á ekki alveg við söguna því hún er eiginlega svona söguþráður og línalúgu tími. Já. Er munur á þessu hvort þú ert að skrifa hugsa ljóð eða hugsa sögu? Tengist það svona þessum svona eins og tíma eða? Þess að innan úr hvaða þér þú ert að tala? Ég veit ekki, sko, mér ljóðum koma ljóðin vera allt önnur uppspretta eitthvað neinn. Og hérna, já, og sko prósin, já, minnst að vera mjög ólíkt form, sko, finnst mér, sko. Prósin er, já, það er meiri svona vefnar, þú veit, eins og að vefa, hérna, en mér ljóðin vera svona hálf heilagt fyrirbæri. En hérna, já, í sambandi við náttúrulega línulegan tíma, það er skipulagið á heiminum, það er línulegu tími, það er öll lögfræðin og allt þetta er allt, en sko náttúran þetta er tími náttúrulega, náttúrulegu tími er bara hringur og hringurinn kringur sólinn og allt þetta, allt er hringur. Þannig að þá erum við að beygja, þegar við erum bara einhvern veginn að, já, við erum að búa til tíma sem er línulegur, það er bara algjör fiksjón náttúrulega. En þess tíminn sem ekki líður, hann er náttúrulega eilífð og hann er til hérna einhvers staðar. Já. Já, þú voru að tala þetta við annan. Þetta sem, ég veist þetta er mjög spennandi, sko. Já. Hver er munurinn á Oddnýju? Það þarf Oddnýju og Hrafnhildi, nei, Oddnýju og Vigdísi til að hver er munurinn á Kristínu hérna og Oddnýju? Mjög mikill munur.
er munurinn sá að hérna, er það tíminn sem að þið voru upp á, þú á hérna seinni hluta 20. aldar og hún á 19. öld? Eða hver er munurinn á okkur? Ég veit ekki, ég er náttúrulega lánin helling, ekkert helling, sumt fær hún að láni og það er bara eitt atriði í þessari bók sem er beinlínis frá mér og systur minni, sko, en annað ekki, sko. En ég veit ekki, mér finnst þetta mjög erfið spurning, sko. Ég held að hún bara kannski er engin munur, en þú veist, ég þori ekki alveg að svara. En svona almennt, heldur að fólk svona lifði þessa tíma hafi verið á eitthvað svona hátt ólík okkur? Stundum með þú kannast við að vera að tala um að aldrei verið erfið að vera ungur og... Nei, ég held að það ekki verið ólíkt. Ég held að það alls ekki verið ólíkt. Við erum alltaf eins. Það er alltaf bara alltaf aðri möguleikar fyrir þetta deg sem að manneskjan er. Þú veist, hvernig hún bakar sig. Þú veist, ég náttúrulega hef, sko, stjarnfræðilega fleiri möguleika, en náttúrulega í ykkur svona efnislegu kannski, en náttúrulega líklega ekki, en ekki hugsuninni, sko, alveg sami, það er alveg sama vittin og vittinnar þar, held ég. Ég held að það sé mjög líkt. En Árni hafði ekki mikla möguleika. Ef við kemum með hana hingað og löpum með hana samfélagið og sýndum... Ég kannski hafði hún mikla, kannski er þetta bara ímyndin hjá mér og dramatísera þetta svona eitthvað neginn. Það er náttúrulega, hún hafði minni... En ég náttúrulega veit að móður minni og ömmu minni að ég meina það þú veist, hugur er að stóð til íms að hluta sem þær fengu alls ekki að, þú veist, alls ekki að gera. Þannig að það er, þú veist, bara takk tími, sko. Og ekki taka þetta frá okkur. Henda konunum aftur inn á heimilin. En ef við kæmum með hana hingað og löpum með hana samfélagið, heldur að gæti verið að hún myndi hugsa sér svo þetta fólk getur eiginlega gert allt sem það vill, en fæstir gera það. Það er einmitt það sem er svo merkilegt. Það sem þú ert að segja. Að við erum bara, gerum ekki það sem við viljum. Akkur heldur það sé? Akkur heldur þú að það sé? Ég veit ekki. Við erum först í svona vefnaði, sögunar. Við getum nefnilega ekki gert allt. Sögur sem hentar okkur ekki, sem einhver aðri byggur til og við erum bara Já, eru allstaðar þarna, þau eru að búa til eitthvað system sem að þau vilja, svona ríkjandi system, sem að bara... Ég veit ekki hver passar inn í þetta ríkjandi system, ekki þeir sem ég þekki. Þeir passa ekki í þessa system. Þess vegna fer maður bara heim til sín og er með þar sitt eigið system. Svo verður allir vitleysi, sko, ef á að rekja aðeins upp vefnaðinn og breyta honum eitthvað aðeins. Það verður allir... Já, ekki allir, bara þessi... Nei, háðasamir. Ég veit ekki... Mætti slaka aðeins á. Þessir allir sem þú talar um, þeir mætti nú aðeins slaka á. Það er ekki gaman að stjórna. Jesus, ég get ekki trúað því. Kristín, það er gaman að fá þig hérna í heimsókn. Má ég byrja að lesa eitthvað svona smá bút? Já. Það er finnur staðinn. Það ætla ég að kveðja áhorfendur og þakka þeim sem hafa verið að taka viðtöl hér í dag og Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafa verið að hlusta og horfa. Minni á að það sem að knýr samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gert áskrifundur. Ef þú vilt slást í þann hóp bakhjarlar samstöðunar og til hún hafa eitthvað gildi í samfélaginu, þá hveti ég til þess að fara inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónum. Þú mátt borga meira vilt og því sem er kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það er með alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þegar Kristín er búin að lesa þá slökkum við á vélunum, kveikjum aftur á þeim á morgun klukkan 16, þá er það sem við köllum vikuskamt, þá fáum við hérna góða gesti til þess að fara yfir fréttir vikunar. En Kristín, þú ætlar að lesa okkur í svefn. Já, ég ætla að lesa ykkur í svefn og þetta er algjörlega valið af handahófi, þannig að það er, þú veist, ekki skipulagt, algjörlega óskipulagt val. Eins og við viljum hafa. Kórar í fjallasal.
og ég les hérna niður þessa síðu hingað. Kórar í fjallasal. Systkini mín æða hagan lík boltum, grípa í haus á kind, dangla í afturenda, huska þeim í kví, jarm magnast, söngur fugla, fleira text á loft. Áltina kvaka, rossagaugurinn sífrar, tjaldur spænir yfir ána, spóavangir þyrlast yfir móa, hrafnapar flýgur hæst, Maríu Erla tístir. Lækurinn kjalar, kvellari og sprettharðari og hvítari en kvöld og nótt og leikur á steina. Herma fiðlur betur eftir fuglum en langspil. Hvers konar hljóðfæri leikur? Belgur með óteljandi spenum, orgel, hamrabjörg. Hvers konar hljóðfæra ílur eru mjólkubunurnar, flautur eru líka fuglasöngur. Væri það ekki gaman að breytast í læk? Væri ekki frumþörf á því og bráð nauðsyn? Ég tygg strá, tygg blóðberg, tygg meira blóðberg. Best að labba sér út úr pilsinu, hendast úr treyjunni, stinga hausnum í straumin og baða sig, heyra hvað lækurinn syngur, verða söngur hans. Kæra þakkir. Takk fyrir. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.